Үтүө күнүнэн күндү доҕоттору, ытыктабыллаах ыалдьааччылары, күрэс былдьаһааччылары уонна түһүлгэни төрүттээччилэри. Бүгүн сэтинньи 12 күнэ киэҥ нэлэмэн Россия судаарыстыбата бүгүн олохпут-дьаһахпыт туруктаах буоларын туһугар үлэлиин-хамсыыр баан үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиир. Ол кэмҥэ дьоллоох Дьокуускай куорат быйыл 390 сааһын туолбут киин куораппыт килбиэр киинигэр Томтойо саалыга турар спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары Баһылай аатынан Модун киэҥ уораҕайыгар саха төрүт оонньуута хапсаҕай улахан бырааһынньыга. Бу улахан бырааһынньыга биһиэхэ хоту дойду хоһууннара бэрхэйээн бэттэрэ эттэ бырааттыы аҕабыһына бириистэригэр успуорт маастар нуормалаах республика турнира бэлэхтиир. Дьааҥы улууһун Дулхалаах нэһилиэгэр Татьяна Михайловна, Василий Павлович Ноговицыннар 10 оҕоломмуттара. Сэттэ уол, үс кыыс. Инньэ гынан Татьяна Михайловна Герой ийэ үрдүк аатын ылбыта, оттон быйыл Аҕа сиригэр ийэ сыла бэлиэтэнэри. Уонна оттон быйыл доҕоттоор, төрөөбүт-үөскээбит Сахабыт сирэ төрүттэммитэ 100 сыла. Биһигини босхо үөрэппит Эбиэскэ Сойууспут төрүттэммитэ 100 сыла. Дьокуускай куораппыт төрүттэммитэ 390 сыла. Инньэ гынан бу хаманнык бэлиэ түгэннэргэ анаммыт бырааттыы аҕабыһына турнирдара хаҕаланара хобу тиийэн кэллэ. Бу улахан түһүлгэбитигэр ол хэттэ уолтан Иккис уол Михаил, Эбиэскэ Союз спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Дьааҥы улууһун Верхоянскай куоратын бочуоттаах гражданина, 74 сыллаахха Уфаҕа ыытыллыбыт Советскай Союз, 78 сыллаахха Минскайга ыытыллыбыт Советскай Союз чемпионаттарын боруонса призера, 75 сыллаахха Киевка ыытыллыбыт Советскай Союз норуоттарын алтыс патриотын боруонса призера, Алма Атаҕа ыытыллыбыт 78 сыллаах Советскай Союз Кубогын хаһаайына, 74 сыллаахха Болгарияҕа Дан Колап норуоттар координат турнирын үрүҥ көмүс призера, Советскай Союз студеннарын Буревестник обществотын сэттэ төгүллээх чөмпүйэнэ, Украина Республикатын сэттэ төгүллээх чөмпүйэнэ Михаил Васильевич Ноговицын бу сэттэ бырааттыылартан саамай инники күөҥҥэ ылдьыбыта. Кини быраата Моисей көҥүл тустууга Советскай Союз уонна Дьааҕылооһуттаны биир бастакынан хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастарын үрдүк аатын ылбыт Моисей Ноговицын Украина Республикатын 1983 84 сыллардаах чөмпүйэнэ, Советскай Союз сэбилээх күүстэрин икки төгүллээх призера, 84 сыллаахха Александр Медведь норуоттар координат турнирын үрүҥ көмүс призера, Хапсаҕайга бөҕөтөр аҕай 97 сыллаах республикатааҕы турнирын чемпиона, Ньурбаҕа Владимир Ефремов 98 сыллаах республикатааҕы турнирын чемпиона, бырааттын аҕабыһына Брисин 99 сыллааҕы чемпиона этэ. Онтон кэлэр Баһылай Наҕабыһын Россия уопсай өттү үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, көҥүл тустууга хотугу зона 82, 83, 84, 89, 90 сыллардаах алта төгүллээх чемпиона. Онтон кэлэр Валентин архитектор идиэлээх Украина үрдүк үөрэҕин заведениеларын устудьуоннарын түһүлгэтин хас да төгүллээх призера, хотугу норуоттар кыһыҥҥы спартакиаларын 88 сыллаах хаарга тустууга чөмпүйүөнэ, хотугу зона икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Онтон кэлэр уол Трофим, Саха Республикатын профсоюзун уобаластааҕы сэбиэтин 89 сыллаах бокска чемпиона, 88 сыллааҕы университет бокска чемпиона, 83 сылга Егорьевскай куоракка дзюдоҕа чемпион. Онтон кэлэр сэттэ уолтан саамай кыралара Уйбаан, Тымныы полюһа бүтүн республиката турнир боруонса призера, Верхоянскай куорат 97 сыллаах кубогын хаһаайына, Дьааҥы улууһун 92, 97 сыллаах чемпиона, 94, 95, 96, 97 сылларга мас тардыһыытыгар Дьааҥы улууһун чөмпүйүөнэ, Саха Республикатыгар хапсаҕайга 15 сыллаах боруонса призер, Баһылар Иванцев бирииһин боруонса призера, Ис дьыала министрин түһүлгэтин призера уонна бырааттын аҕабыһына бириистэрин чөмпүйүөнэ уонна призера. Маны таһынан кинилэри кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрэ, балыстара Лариса уонна Суоппуйа учуутал идэлээхтэр билигин дойдуларыгар дулҕалаахха үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон өссө биир балтылара Матрена үрдүк үөрэхтээх быраас Дьааҥы улууһун киин куоратыгар, киин сиригэр Баатаҕайга үлэлии-хамсыы сылдьар. Күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, Бу түһүлгэбитин һибилигин киэҥ нэлэмэн Саха сирин бары олохтоохторо көрөллөрүн курдук Мааман каналынан көрдөрө тураллар. Онтон күнүс 4 чаастан Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията эмиэ 100% көрдөрүөҕэ. Бу улахан түһүлгэбитигэр быйылгы республика уһаттыс турнирыгар барыта холбоон 305 бөҕөс 6 ыйааһыҥҥа тустар. Ол курдук 57 киилэҕэ 52, 65 киилэҕэ 84, 75 киилэҕэ 93, 85 киилэҕэ 47, 95 киилэҕэ 18 уонна 95 киилэни аһарык тыырыарахан ыйааһыннаахтарга 11 бөҕөс барыта эппитим курдук 305 бөҕөс киисиэҕэ. Асын бары ыйааһыннарга кыайыылаахтары быһааран баран 75 киилэҕэ диэри уонна 75 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга бырааттыын аҕабыыһыннар уонна балыстыын аҕабыыһыннар 11 төрөөбүт аҕабыыһыннар бириистэригэр бэйэлэрэ туруорбут сүүстүү тыһыынча хоккобайа туттарыллыахтара. Аар Дархаҥҥа икки ыйааһынынан иккис миэстэни ылбыт бөҕөстөр күндү күтүөттэр туруорбут биэстэстэр сааннан наҕараадаланыахтара. Ону таһынан ыйааһын кыайыылаахтара бука бары отуттуу, үрбэ биэстии, 15-тии тыһыынча хоккуобайдаах анал бириистэри тутуохтара. Ону таһынан түһүлгэ бастыҥ бөҕөһө, бастыҥ быраҕыылаах бөҕөс, Бэркайаан улууһуттан бастыҥ хапсаҕайдьыкка диэн анал бириистэри оонньонуохтара. Ону таһынан 305 бөҕөстөн хаамай эдэр кыттааччыга диэн анал бириис баар, түһүлгэ бастыҥ худьуйата диэн анал бириис баар уонна өссө бастыҥ быраҕыыһы диэн анал бириис баар. Күрэхтэһиибит кылаабынай худьуйатынан үлэлиир-хамсыыр Хаха аатырбыт бөҕөстөрүттэн биирдэстэрэ Советскай Союз Российскай Федерация спордун маастара, Саха Республикатын спордун хапсаҕайга бочуоттаах маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, норуоттары Карнакатилаах судья Дьааҥы улууһуттан тардыылаах Ньурба тустуук оскуолатын үлэлээччитэ, билигин Саха Республикатын хапсаҕайга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Петр Иннокентьевич Бурцев. Оттон 305 киһи ким-кимниин тустарын батын сааһылаан, кылаабына судьуйаннан, кылаабына секретарынан үлэлии-хамсыы сылдьар Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын толорооччу дириэктэрэ, республика категориялаах судьуйа Андриан Захаров. Билигин А көбүөргэ биэһин сэттэ, бу көбүөргэ 65 кило ыйааһыннаахтар тустуохтара. Ол кэнниттэн А көбүөргэ 75, бу көбүөргэ 85 килэлээхтэр. Онтон А көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаахтар, бу көбүөргэ 95 килэлээхтэр бастакы эргиирдэрэ түмүктэниэ. Түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы үс чаастан буолуоҕа. Бүгүн бары ыйааһыннарга үс эргиир толору ыытыллыа. Манна даҕаны эттэххэ, урукку түһүлгэлэргэ элбэх бырачыас киирэн ити кубиктары быраҕыы баар этэ. Быйылгы балаһыанньа быһыытынан кубик быраҕыытын иһин 5 мөһө хоккойу төлөөтөхтөрүнэ эрэ бырачыас көрүллэр. Инньэ гынан дьэ хамаанда представителлэрэ, тренердэр хаччылаах эрэ буоллахытына бырачыас түһэрэр бырааптааххыт. Инньэ диэн туран күндү доҕоттор, ытыктабыллаах ыалдьааччылар уонна телевизоры көрөөччүлэр 305 бөҕөс кыттыылаах хоту дойду хоһууннара сэттэ бырааттыы аҕыһына бириистэригэр успуорт маастар нуормалаах 18 турниры аҕалыырбытын көҥүллээн. Бастакыннан А көбүөр бөҕөстөрө такыахтара. Бу көбүөрү халайаныытыа норуоттары Карнакити улаахудьуйа хаха хапсаҕайа хаха сирин ааһан Россияны уордаан Азияҕа аан дойду таххарыгар тиийэ судьуйалаабыт Олег Дадаскинов. Бу көбүөрү халайыныытыаҕа улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин итилээччитэ, Советскай Союз спордун маастара, Российскай Федерация физика культураҕын спорка туйгуна Семен Акоемов. Биэһэн сэттэ килэ ыйааһыннаахтар А көбүөргэ тусталлар, кинилэр биэһэн иккилэр. Хотторбут бөҕөс бу бөлөххө түһэн боруонса медаль халгы иһин салгыы тустар, онтон бу бөлөххө түһэн кыайтарда даҕаны күрэхтэһииттэн туоруур. Биэһэн сэттэ килэҕэ А көбүөргэ бастакыннан ыҥырыллаллар Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Владислав Кириллин уонна Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Кузьмин, Сергей Көтүөхэп, Евгений Ефимов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар саамай элбэх 84 бөҕөстөөх 65 киилэҕэ Аскалон Федотов, Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институт уонна Российскай Федерация омук тустууга спордун маастара Василий Новгородов Нам улууһа бэлэмнэнэллэр Юрий Уваров, Дмитрий Васильев. А көбүөргэ түһүлгэ ортотугар үлэлиир республика категориялаах судья Саха сиригэр хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Айаал Николаев. Бу көбүөргэ түһүлгэ ортотугар Саха Республикатын спордун маастара, республика категориялаах судья, республика икки төгүллээх призера Клим Наумов Сунтаар улууһа. Бырааттын аҕаһына бириистэрэ быйыл уһаттыштыгылын ыытыллар. Бөҕөстөр аа көбүөр диэн хаһан баҕарар судьуйаттан хаҥас диэки, көрөөччүттэн уҥа диэки буолар. Ити көбүөрдэрин бутуйан киирбиттэр. Владислав Кириллин университет, Юрий Кузьмин Хаҥалас аа көбүөргэ туста сылдьаллар. Бу көбүөргэ 65 киилэҕэ 84 киһиттэн Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институттан Аскалон Федотов уонна Россия спордун маастара Намтан Василий Новгородов хапсыһаллар. 19 сылга бүтэһик төгүлүн 16 турнир ыытыллыбыта. Онно 57 киилэҕэ 61 киһи тустубутугар Кэбээйи уола Дьулустаан Дьяконов кыайан хотон спорт маастара буолбута. Үөһэ Бүлүүттэн Сандал Савинов иккис, Бүлүүттэн Кэскил Маисов үһүс миэстэҕэ тахсыбыттара. 305 бөҕөстөөх бырааттын аҕабыһыннар уоһаттыс турнирдарын бастакы кыайыылааҕынан буолла. Кыһыл муннуктаны Чурапчы сулуута Аскалон Федотов. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. 57 килэйаахтарга Кыһыл муннуктаны Владислав Кириллин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Сергей Көтүөхөп Үөһээ Бүлүү, Брест диэн спортивнай кулууп Дьокуускай уонна Мэҥэ Хаҥаластан Евгений Ефимов, Олимпий Васильев, Алексей Семенов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста 2021 кыһылга Саха Республикатын улахан дьонун 65 киилэҕэ 4 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Уваров, кинини утары киирэр Бэркайаан бэрдэ Дмитрий Васильев, Филипп Степанов, Айсен Алексеев бэлэмнэнэллэр. Дьэ гынан республика быйылгы Бурулуу сылдьар 65 киилэҕэ 47 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Уваров бу көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста. Ол кэмҥэ А көбүөргэ бастакы кыайыытын ситистэ, кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ билигин Дьокуускайга Брестлер диэн спортивнай кулуупка дьарыктанар Сергей Көтөөхөп. Аҕырыллаллары 2021 сылга Бэрдьигэстээх ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 121 ыспаттыгыйаанатын ыччаттарга боруонса призера Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү уонна Дьокуускай куорат Түргэн спортивнай кулуубуттан Алексей Семенов, Леонид Яковлев, Эльдар Ипнов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда республика сүүрбүт кыһыллаах улахан дьоҥҥо өрүн көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Уваров. Дмитрий Васильев Беркаян бу бөлөххө түһэн боруонса медалиһын салгыы тустуо. Аҥарыллаллар Филипп Степанов Аграрно-технологическай университет, Айсен Алексеев Дьокуускай, Николай Олесов, Максим Кононов бэлэмнэнэллэр. Дьэ көрөн кэбиһиҥ, А көбүөрү кыһыл муннуктан Манчаарыс патриархатыгар ыччаттарга боруонса медаллаах Кэбээйи Бугучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын бүтэрэн билигин Үөһээ Бүлүү техникумугар үөрэнэр Олимпий Васильев кыһыл муннуктан тустары. Утарсааччыта Түргэн спортивнай кулууптан Алексей Семенов. Түһүлгэ ортотугар Монголия Республикатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, быйыл Азия оҕолоро норуоттар иккардааҕы сэттис спортивнай оонньууларга алта ыйааһыҥҥа саха уолаттара биэс кыһыл көмүс, биир боруонса медали ылалларыгар тренеринэн, команда начальнигынан үлэлээбит Вячеслав Данилов. арбитр судьуйа. Быйыл сайын Владивостокка ытыллыбыт норуоттар иккардынааҕы Азия оҕолоро һэрдис спортивнай оонньууларга алты аантан саха уолаттара алта кыһыл көмүс, биэс кыһыл көмүс, биир боруонса медаль ылбыттара. Кыайыны итистэ аграрно-техническай университеттан Филипп Степанов 65 кило ыйааһын. Ыҥырыллаллар бу көбүөргэ көҥүл тустууга Россия, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, республика хапсаҕайга призера Николай Олесов Уус Алдан уонна Амма бөҕөһө Максим Кононов, Аркадий Григорьев, Яков Хабынов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, өр сыллаах тохтобул кэнниттэн бэтэрээннэргэ көһүө биир сыл иннинэ көҥүл тустуу маастара, хапсаҕайга республика маастара Николай Олесов Уус Алдантан бу көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыыны тистэ Манчаары Баһылай 21 спартакиаданы ыччаттарга призера Олимпий Васильев үөһэ бөлүм. Аҥарыллаллар Леонид Яковлев Томпо, Эльдар Иванов Дьокуускай, Николай Стручков, Уйбаан Шестаков бэлэмнэнэллэр. Аакавергэ Томпо Боотура Леонид Яковлев уонна Саха Республикатын уолаттарын сүүмэрдэммит хамаандатыгар бастакы нүөмэринэн сылдьыбыт бу Модун спортивнай комплекска дьарыктаммыт Эльдар Уйбанов күөх муннуктан киирсэр. Билигин Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище маҥнайгы кууруһун устудьуона. Эльдар Уйбанов аҕата аҕа аатырбыт хапсаҕайдьыт спорт маастара, республика күтүгэллээх чемпиона Айаал Уйбанов. Арбитры Айаал Николаев Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ А көбүөргэ, бу көбүөргэ Клим Наумов. Клим Наумов быйыл Владивостокка ыытыллыбыт норуоттар иккардынааҕы Азия оҕолоро сэттис спортивнай оонньууларга бастыҥ судьуйа үрдүк аатын ылбыта. Бу каверга кыһыл муннуктан Уус Алдан тустууга оскуолатын үлэһитэ, көҥүл тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕайга Саха Республикатыгар спорт маастара буолан тыһыынча нүөмэрдээх дастабырыанньаны уонна түөскэ кэтиллэр анал бэлиэни туппут Николай Олесов киирсэри кыһыл муннук. Утассааччыта Амма бөҕөһө Максим Кононов. 65 киилэҕэ саамай элбэх 84 бөҕөс тустар. 19 сыллааҕы бүтэһик 16 турнирга быйааһыҥҥа Өлөөнтөн Петр Сопронов чемпионнаан хеттон аҕыс киһиттэн бастаан турнир бастыҥ хапсаҕайдьыта буолбута. 30 тыһыынча хуомалаах анал бириис хаһаайына буолбута. Хаҥаластар икки тустуу маастара Владислав Ефимов иккис, уонна Үөһээ Бүлүүттэн хапсаҕай маастара Сахамин Степанов үһүс миэстэни ылбыттара. Ити 19 сыллааҕы 16 турнирга. Быйыл 17 турнир. Биэһэн сэттэ киилэҕэ биэһэн иккилэр аа көбүөр, 65 киилэҕэ хаамай элбэх 84 бөҕөс. Бу көбүөр Эппитим курдук, алты ыйааһыҥҥа 305 бөҕөс тустар. Бырааттыын аҕабыһына бириистэригэр хаһан даҕаны маннык элбэх бөҕөс тустубатаҕа. Ол кэмҥэ баай опыттаах Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Николай Олесов Уус Алдан бастакы кыайыытын этистэ. Аҕырыллаллар Аркадий Григорьев, Нам, Яков Савинов, Хотой спортивный клуб, Виталий Эспек, Сергей Катакинов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ биэһэн сэттэкилиилээхтэргэ бастакы кыытын итистэ Олимпийскай эрэллэри училище үөннэ сылдьар Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Эльдар Уйбанов. Аҥарыллаллары Бэрхэйээн бэрдэ Николай Стручков уонна Дьокуускайдаа Пет кэллиэстэн Уйбан Шестаков, Борис Илларионов, Владимир Петров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ 65 килийааһыннаахтарга хапсыыны кыайда Нам бөҕөһө Аркадий Григорьев. Аҥарыллаллар бу көбүөргэ 65 килэ көҥүл тустууга Россия спордун маастара Виталий Эспек Уус Алдан, Андрей Катакинов Дьокуускай, Сергей Гоголев, Көстөкүүн Корнилов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ бастакы кыайыытын 57 киилэҕэ ситистэ. Күөх муннуктаны Дьокуускайдаа Пет кэллиэскэ успуорт маастара Петр Максимовка дьарыктанар Уйбаан Шестаков. Аҥырыллаллар Борис Илларионов Үөһээ Бүлүү, Владимир Петров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Бэлэмнэнэллэр Андрей Канаев, Андрей Сивцев. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Уус Алдан бөҕөһө Виталий Шпига көрөн кэбиһиҥ. Көҥүл тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕайга 2019 сыллаахха Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр республика 23 чемпионатын 62 киилэҕэ 99 киһиттэн чемпиона доҕоттор. Көрөн кэбиһиҥ Виталий Эспиги. Кини утарсааччыта дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Андрей Катакинов. Виталий Эспек Россия спордун маастара республика 99 сыллаах 99 киһиттэн 19 сыллаах чемпиона. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда, 57 килийааһыннаахтарга күөх муннуктан университет бөҕөһө Владимир Петров. Аҥарыллаллар Андрей Канаев Өймөкөөн Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум уонна Россия спордун маастара Андрей Сивцев Чурапчы. Урсун Сопронов, Илья Яковлев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Виталий Эспек Уус Алдан бөҕөһө көҥүл тустууга Россия спордун маастара хапсаҕайга республика 99 киһиттэн чемпиона Дьэһиэй күөл хахата. Красноярскай кыраайтан кэлэн Уус Алдан оҕо спортивнай оскуолатыгар төрүттэрэ өспөхтөр дойдулара Уус Алдаҥҥа кэлэн үөрэнэн Эспиэк диэн араспаанньаланан туста ыдьар көрөн кэбиһиҥ. Уус Алдан сүүмэрдэмэ хамаандата биир саамай тарбахха баттыыр бөҕөһө Виталий Эспиэк. Утарсааччыта Андрей Катакинов Дьокуускай. А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Чурапчы чулуута Андрей Сивцев биһан сэттэкилийаһын. Урсун Сопронов Чурапчы, Ылдьаа Яковлев Түргэн спортивнай кулууп ыҥырыллаллар, Эдуард Тапыев Алгыс Черноградскай бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан Урсун Сопуруонап Чурапчы уонна Түргэн спортивнай кулуубу Аха бөҕө Россия Аха Республикатын спордун маастара аан дойду аччыгый судаарыстыбаларын чемпиона Россия чемпиона Прокопий Николаевич Петров халайар Түргэн спортивнай кулуубуга дьарыктанар Ылдьаа Яковлев кыһыл күөх муннуктан тустар. Хапсыһыыны кыайда Российскай Федерация спордун маастара, республика хапсаҕайга 99 киһиттэн чемпиона Виталий Эспек Уус Алдан улууһа 65 килояҕын. Аҥырыллалла Сергей Гоголев Модун, Константин Корнилов, Аграрно-техническай университет Айсен Амосов, Бүөтүр Попов бэлэмнэнэллэр. Бырааттыы эттэн аҕабыыһыннар быйылгы турнирдарыгар 305 бөҕөс тустар. Быйылгы турнир Аха сирэ төрүттэммитэ 100 сылыгар, Эвеско Союз төрүттэммитэ 100 сылыгар, Дьокуускай куорат 390 сааһыгар уонна бырааттыы аҕабыыһыннар ийэлэрэ Татьяна Михайловна Герой ийэ буолар быһыытынан ийэ сылыгар ананан ыытыллар. Күндү көрөөччүлэр, күрэхтэһии кыттыылаахтара бу түһүлгэбитин киэҥ нэлэмэн Саха сирин бары олохтоохторо Мааман ханаалынан көрө, истэ, эргийэ олороллор. Инньэ гынан бука бары биһини кытта биирдэр. Күндү доҕоттор, 305 бөҕөс кыттыылаах бырааттыы аҕабыһыннар улахан түһүлгэлэрин интириэһиргээн кэлэн көрөн олорор Аха аатырбыт бөҕөстөрүттэн биирдэстэрэ, Советскай Союз спордун үтүөлээх маастара, Аха Республикатын физика-культураҕа спортка үтүөлээх үлэһитэ, Аха Республикатын сүүрбэһис үйэҕэ успуортка лауреата, Россия Бочуот уордьанын кавалера, Россия биэс төгүллээх, Советскай Союз үс төгүллээх, Европа икки төгүллээх чемпиона, үтүө дьулуур аан бастакы оонньууларын кыайыылааҕа, аан дойду боруонса призера Василий Николаевич Гоголев көрөн кэбиһиҥ, аан дойду аамай бастыҥ техникалаах бөҕөһө диэн ааты ылбыт Василий Гоголев түһүлгэ бочуоттаах ыалдьыта. Сергей Гоголев Модун Көстөкүүн Корнилов аграрно-техническай университет бөҕөстөрө 65 килэҕэ көбүөргэ тустаһыйаллар. Түһүлгэни улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин киллээччитэ, Советскай Союз спордун маастара, Ленинград куорат үс төгүллээх чемпиона, Россия Динамо обществотын үрүҥ көмүс призера Семен Окоемов халайыныы толорор. О кэмҥэ биэһэн сэттэ ыйааһыннаахтарга кыайыны итистэ. А көбүөргэ Түргэн спортивнай кулууптан Ылдьаа Дьаакыбылап. Аҥырыллаллар Эдуард Тапыев Хаҥалас, Алгыс Ченоградскай Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума, Ян Прокопьев, Уйбаан Степанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайан истэ күөх муннуктан аграрно-техническай университет бөҕөһө Көстөкүүн Корнилов. Аҥырыллаллар Айсен Амосов, Уус Алдан, Бүөтүр Попов, Нам улууһа, Александр Ноговицын, Уруп Николаев бэлэмнэнэллэр. Күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр көрөн кэбиһиҥ бу эттэ бырааттын аҕабыыһыннар бу олороллор. Хаамай ортоколорун көрөн кэбиһиҥ бу бырааттарын үчүгэйгэ сирдээбит убайдаатар убайдара Байбал. Бэйэтин кэмигэр Өлүөхүмэтээҕи тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин бэлэмниир техникум бүтэрбитэ. Өлүөхүмэ улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыттан Мэҥэ Хаҥаласка буолбут Манчаары Баһылай Спартакиадан кыттыылааҕа уонна Саха Республикатын анал анал үөрэҕин заведениеларын универсиадатын призера этэ. Ини гынан Байбал Наҕабыыһыны алта бырааттара бары чөл олохтоох, успуорду өрө тутар бэртээхэй дьон буолалларыгар улахан убай быһыытынан хаамай олуһуурбут киһибит олус эрдэ олохтон бараҥаабыта. Оттон ол кытыыга аҕалаатар аҕалара аан ийэ дойдуга айан үөскэппит аар тойон ааккалара Баһылай Павлович Ноговицын Бүлүүтээҕи педучилище кэнниттэн дойдутугар дулҕалаах аҕыс кылаастаах оскуолатыгар өр сылларга математика учууталынан үлэлээн оҕо бөҕөнү үөрэппит бэртээхэй киһи. Кини Дьокуускайга ыытыллыбыт норуот тэрикатынааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньуулары Киһилээх хайаҕа уотун саҕалларыгар барытын алгыстаабыт, уоту уматыспыт, ытык кырдьаҕаспыт ол олорор. Эһиил баччаҕа баара буоллары Василий Павлович Ноговицын 100 сааһын туолуохтаах этэ. Ини гынан эһиилги 16 турниры Василий Павлович Ноговицын төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан өссө киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыа диэн эрэнэбит. Бу көбүөргэ 65 килилээхтэргэ бастакы кыайытын ситистэ. Каһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Айсен Амосов. Александр Ноговицын Бүлүү, Урук Николаев Чурапчытаа физкультурнай института ыҥырыллаллар. Андриан Никифоров, Гаврил Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайан итистэ күөх муннуктан Дьокуускайда тыа хаһаайыстыбатын тиэхиньикумуттан Алгыс Черноградскай. Ян Прокопьев Дьокуускайда эпиэт кэллиэс, Уйбаан Степанов Уус Алдан ыҥырыллаллары. Бэлэмнэнэллэр Архип Абакумов, Роман Тонской. Ян Прокопьев Дьокуускайда эпиэт кэллиэс, кинини республика чемпиона призера, спорт маастара, тренерэ Бүөтүр Максимов Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын тиллээччитэ арыаллаах киирэн олорор. Оттон Уус Алдан бөҕөһө Уйбаан Степанов хайыы-үйэ успуорт маастара буоларга икки бааллаах Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын чемпиона призера күөх муннуктан туста сылдьар көрөн кэбиһиҥ. Ол уонна ити киһитин бэрт үчүгэйдик Уус Алдан бөҕөһө Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын чемпиона призера Уйбаан Степанов кыайыыны ситистэ. Аҥырыллаллар Архип Абакумов аграрно-техническэй университет, Роман Донской Чурапчытаа физкультурнай институт, Ренат Гуляев, Дмитрий Иванов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Бүлүү улууһуттан Александр Ноговицын бырааттыы наҕабыыһыннар бириистэрэ кэлэ сылдьаллар, кэлэн тустар. Бүлүүгэ даҕаны наҕабыыһыннар бааллар. Уонна Чурапчытаа физкультурнай институт күөннэр Руф Николаев Кыайыны истэ Чурапчыга чочулла сылдьар физкультура учуутала уонна үрдүк категориялаах тренер идэтигэр үөрэнэ сылдьар Уруп Николаев кыайыны истэ. Аҥырыллаллар Андриан Никифоров, Алмаастаах Мирнэй, Гаврил Винокуров, Өймөкөөн Түргэн спортивный клуб, Александр Сыромятников, Ярослав Яковлев бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан алмаастаах миинэйтэн Андриан Никифоров таҕыста. Алмаастаах миинэй хапсаҕайгаан бастакы маастара Аркадий Никифоров кини аатыгар республика турнира быйыл бэһис төгүлүн алмаастаах миинэйгэ ахсынньы ортото ыытыллыаҕа. Дьэ онтон олонно тустуохтаах Андриан Никифоров кыһыл муннук уонна бастакы кыайыытын ситистэ алмаастаах миинэйтэн Андриан Никифоров. Алмаастаах миинэй. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ биэһэн сэттэ килэ ыйааһыннаахтарга аграрно-техническай университеттан кыайан этистэ Архип Абакумов. Ренат Гуляев тыа хаһаайыстыбатын техникума Дмитрий Уйбунов Кэбээйи ыҥырыллаллары Евгений Ноев Көстөкүүн Эбиристэп бэлэмнэнэллэр. Томпо боотурдара Эребей быһыытынан бастакы эргииргэ бу көбүөргэ 65 киилэҕэ тусталлар. 84 киһиттэн Эребей быһыытынан бэйэ-бэйэлэрин кытта түбэсиһэн аллылар. Кыһыл муннуктан Александр Сыромятников, күөх муннуктан Ярослав Яковлев, Алексей Парников, Егор Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан Дмитрий Иванов Кэбээйи ыҥырыллар. 57 килийааһын. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Дьокуускай куорат сүүмэрдэмэ хамаандаттан хапсаҕай федерациятын кубан хаһаайына Томпо Боотура Александр Сыромятников. Аҥырыллаллар бэрт быһаарылаах хапсыһыыга Намтан Алексей Парников, Чурапчыттан көҥүл тустууга Россия спортун маастара Егор Друзьянов, Анатолий Окоемов, Пантелеймон Габышев бэлэмнэнэллэр. Дьэ, тоҕо быһаарылаах хапсыһыыга диир буоллаххытына, ааспыт сайын Максим Амосов юбилейдээх ыһыаҕар Намҥа буолаттар Эҥсиэли хапсаҕайыгар утарсааччыларын барыларын охтоттоон финалга көссүбүттэригэр дьиэлээх киһи Алексей Парников чемпион үрдүк аатын ылбыта. Баан көбүөрэ бүтүн Россията турнир чемпиона буолан Россия спордун маастара Егор Друзьянов иккис миэстэ тахсыбыта. Дьонтон ыла түөрт ый ааспытын кэнниттэн кыайыны тистэ Россия спордун маастара Баан көбүөрэ бүтүн Россията турнир чемпиона Егор Друзьянов Чурапчы. Ол кэмҥэ кыайан этистэ Кыһыл муннуктан Ренат Гуляев Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума. Аҥырыллаллар Евгений Ноев Хаҥалас, Көстөкүүн Эбиристэп Мега Хаҥалас, Бэрхэйээн бэртэрэ Егор Находкин, Владимир Васильев А көбүөргэ бэлэмнэнин. Оттон бу көбүөргэ таххаллары 65 киилэҕэ Анатолий Окоемов Акату, Пантелеймон Габышев Үөһэ Бүлүү. Каһал муннуктан Анатолия Кайомов турар көрөн кэбиһиҥ. Ол ону Хемена Кайомов көбүөр хойуу халайаачытын быһыытынан халайан ыыта олорор. Утассаачыты үөһэ Бүлүү тустугас кофтилээччитэ билигин бриллиантовай сыырка жонглер артыыһа Пантелеймон Габышев. Пантелеймон Габышев Мамончонок диэн Циркалар норуоттар иккардынааҕы фестивалларын Гран-при премиятын хаһаайына көрөн кэбиһиҥ Пантелеймон Кабышев жонглер. Ити норуоттар иккардынааҕы Мамончонок фестиваль лауреата. 12 мээчиги аадьо хабар киһи. О кэмҥэ Дети, Аграрно-техническай университекка эчиллэ сылдьар Анатолий Окоемов артыыһы уһаппата, эккирэтиннэрэ түһэн баран кыайыны тистэ Анатолий Окоемов. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыны тистэ күөх муннуктан Бэгэ Хаҥалас бөҕөһө Көстөкүүн Эбиристэп. Аҥырыллаллар Егор Находкин уонна Владимир Васильев иккиэн бэрхайаан бэртэрэ. Бэлэмнэнэллэр Александр Горохов, Эрик Максимов. Ньургун Терентьев, Саха Республикатын успуордун маастара, Үөһэ Бүлүү уонна Россия спордун маастара Федор Постников Таатта ыҥырыллаллар. Ньургун Макаров, Алексей Рупов бэлэмнэнэллэр. Дьэ дьэ кытаанах хапсыһыы буолар буолла. Кыһыл муннуктан Үөһэ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ Үөһэ Бүлүүгэ тыллыбыт Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын ыччаттарга призера, Саха Республикатын спордун маастара билигин Чурапчыга чочулла сылдьан Ньургун Терентьев уонна Николай Тараска бирииһигэр республика чемпионатын улахан дьоҥҥо көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона Дмитрий Коркин бирииһигэр Дмитрий Роман Дмитриев бирииһигэр норуоттар иккардаа турнир чемпиона Федор Постников. Федор Постников оруобуна хапсаҕайга бырааттыы наҕаһыннар республикатааҕы турнирдарын 62 киилэҕэ чемпиона. Федор Постников Тааттаттан тардыылаах. Ньургун Макаров, Алексей Руфов бэлэмнэнэллэр. Оттон ол кэмҥэ доҕоттоор, Бэрхэйээн бэртэрэ А көбүөргэ тусталлара кыһыл муннуктан Егор Находкин Саха Республикатын улахан дьонун сүүрбүт кыһыллаах. Боруонса призера, аҕыйах хонуктааҕыта Вызов Южной Якутии диэн Бурятия уонна Тыва бөҕөстөөх кыттыылаах межрегиональнай турнир чемпиона Егор Находкин кыһыл муннуктан тустар. Утассааччыта биир дойдулааҕа Владимир Васильев. Верхоянскайтан хаамайы бастыҥ көрдөрүүлээх бөҕөскө диэн анал бириис бар. Икки бириис. Эдэр бөҕөс кыайан этистэ республика улахан дьонун сүүрбүт кыһыллаах боруонса призера Вызов Южной Якутии диэн регионнар иккардаларынааҕы быйылгы турнир чемпиона Егор Находкин кыайыны итистэ. Биэһэн сэттэ киилэбитигэр биэһэн икки киһи Александр Горохов Бүлүү, Эрик Максимов Мегаһаҥалас ыҥырыллаллар, Феликс Нестроев, Ян Барабанскай бэлэмнэнэллэр. Дьэ кэмҥэ Ньургун Терентьев Акаһыргар хапсаҕай уйатынан аатыран Үөһээ Бүлүү хапсаҕай госполлээччитэ Үөһээ Бүлүүтээҕи юбилейдаах Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриархатын ыччаттарга призера уонна Тааттаттан тардыылаах хоҥул тустуга Россия спордун маастара Николай Тарскай бириһигэр республика улахан дьонун икки төгүллээх чемпиона Роман Дмитриев норуотун кытта турнир чемпиона бырааттыы наҕабыһына бириистэригэр 62 килэҕэ чемпионнаан телевизор хаһаайына буола сылдьыбыт Федор Постников Таатта хапсыһаллар. Александр Горохов Бүлүү, Эрик Максимов Мега-Хаҥалас команда биристибиллилэрэ тренердэр успуорт маастара буолары буолуохтаах республикатааҕы турнир. Энньэ гынан форманы толору ирдэниллэр. Туох даҕаны хара таҥас эҥин көрүллүбэт. Кыһыл уонна халлаан күөҕэ формалаах буолуохтааххыт. Хапсыыны кыайда Российская Федерация спордун маастара, Таарыскай бирииһигэр Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона Федор Постников Таатта кыайыыны ситистэ. Ньоркун Макаров, Амма, Өлөксөй Рупов, Чурапчы ыҥырыллаллар. Дмитрий Тихонов, Роберт Федотов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ биэһэн сэттэ килэлээхтэр, биэһэн иккилэр, бу көбүөргэ алтыан биэс килэлээхтэр, аҕыһуон түөттэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Эрик Максимов биэһэн сэттэ киилэ ыйааһын. Аҥырылаллар Феликс Нестроев Түргэн спортивнай кулууп, Ян Барабанскай Чурапчы, Петр Слепцов, Кирилл Самойлов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Ньургун Макаров Амма, Алексей Рупов Чурапчы киирсэ сылдьаллар. Дьэ, аа көбүөрү кэлэн кэбиһин. Түргэн спортивнай кулууптан Феликс Нестороев уонна Чурапчыга чочулла сылдьар Хотугу Муустаах муора кытылыттан Усуйаана улууһуттан төрүттээх Ян Барабанскай. Ян Барабанскай бэйэтин кэмигэр Хары спортивнай лицейигэр үөрэнэ сылдьыбыта. Онтон Харбалаахтааҕы успутууга үөрэммитэ. Онтон Хотугу Муустаах муора Кыһыл знамялаах Тихай акыйаан старшина первой статьи, оҕолаата старший сержант званиялаах кэлбитэ. Инньэ гынан матрос старшина первой статьи Ян Барабанскай Чурапчы Усуйаана күөх мундуктан таҕыста. Эриэн түөстээх матрос эйиэхэ бэриллэр боппуруос кыайыаҥ дуу, уох дуу? Ян Барабаныскай Мэҥэ Хаҥаласка уонна Тааттаҕа үөрэнэ сылдьан Владимир Андросов республикатааҕы турнирын, турнирын уолаттарга кыайыылаах буола сылдьыбыта. Бөҕө Тарҕай бирииһигэр миэстэлэспитэ. Уонна Хара спортивнай лицейэ Россия көҕүл тустууга федерацията анаабыт көбүөрүн иһин хапсыһыыга хамаанда туһуттан тустубута. О! Хапсыһыыны кыайда, күөх муннуктан старшина первой статьи Чурапчыга чочулла сылдьар Усуйаанаттан Ян Барабанскай бастакы кыайыытын этистэ көрөн кэбиһиҥ. Аҥырыллар Петр Слепцов Усуйаана, Кирилл Самойлов тыа хаһаайыстыбатын техникума, Уйбаан Оконешников, Анастас Яковлев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Алексей Урупов Чурапчы. Аҥырыллаллары Дмитрий Тихонов Түргэн спортивный клуб, Роберт Федотов Мирнэй, Вилюян Иванов, Алексей Гаврильев бэлэмнэнэллэр. Каһал муннуктан Хотугу Муустаах муора кытылыттан Усуйаана уола Петр Слепцов уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумуттан Кирилл Самойлов таҕыстылар. Уйбаан Оконешников, Анастас Яковлев бэлэмнэнэллэр. Роберт Федотов Мирнэй. Роберт Федотов Мирнэй бу көбүөргэ күөх муннуктан ыҥырыллаҕын. Утассаачыта кэлбэтэҕинэн Дмитрий Тихонов Түргэн спортивнай кулууп быһа кыайыны этиһэр. Аҥырыллаллар Саха Республикатын спортун маастара Вилиян Уйбунов, Үөһээ Бүлүү Чурапчытаа физкультурнай институт спорт маастара Алексей Гаврильев, Кэбээйи Мукучута Чурапчытаа физкультурнай институт Николай Щеглов, Николай Монастырев бэлэмнэнэллэр. Аа көбүөргэ биэһэн сэттэкили ыйааһыннаахтарга бастакы кыайыы Хотугу муустаах муола кытылыттан Усуйаана бөҕөһө Бүөтүр Слепцов. Хаалаҕа сэргэхсийии. Аа көбүөрү көрөн кэбиһиҥ. Кыһыл муннуктан ыҥырыллар Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Российскай Федерация спордун маастара 2015 сыл атырдьах ыйыгар Босния уонна Герцеговина судаарыстыбатын Сараево куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду көҥүл тустууга уолаттарга 42 киилэҕэ чемпиона Уйбаан Оконешников таҕыста көрөн кэбиһиҥ доҕоттор. Инньэ гынан бырааттыы наҕылына бириистэригэр аан дойду уолаттарын чемпиона Уйбаан Оконешников Мэҥэ Хаҥалас Кыһыл Утассааччыт университеттан Анастас Яковлев, Никита Хлопков, Афанасий Прудецкай бэлэмнэнэллэр. Дьэнньэ гынан 2015 сыллаах Иван Оконешников аан дойдуга айбардыырыгар иккис миэстэҕэ Ирантан Амир Махаммат, үһүс миэстэҕэ Азербайджантан Шахин Мухтаров уонна Кыргызстантан Ирсаралбек Нурахмет таххыбыттара барыта ыйааһыннарыгар уоһэтте бөҕөс баар этэ. Олонтон чемпионнээбит Уйбаан Оконешников кыһыл муннук көрөн кэбиһиҥ доҕоттор. 2015 сыл атыдьаҕыйа Босния уонна Герцеговина судаарыстыбатын Сараево куоратыгарын. Эһи бары билэҕит Сараеваҕа хаһан эрэ кыһыҥҥы Олимпийскай оонньуу ыытылла сылдьыбыта. Инньэ гынан телевизорга көрбүт хаһыакка буолуохтааххыт Сараево туһунан. Ол кэмҥэ спорт маастара Вильям Уйбанов Үөһээ Бүлүү, Алексей Гаврильев Кэбээйи Мукучута, иккиэн Чурапчытаа физкультурнай институт үөрэнэллэр. Вильям Уйбанов быйыл бүтэрэр, Алексей Гаврильев иккис курс. Кэбээйи Мукучутугар Хакаһын төлөөх тренерэ Михаил Васильевич Уйбановка дьарыктаммыта. Модун Республика эдэрдэрин уонна уолаттарын Модун спортивнай бу киэҥ уораҕай кубогын икки төгүллээх хаһаайына Алексей Гаврильев күөх муннук уонна Вильян Уйбанов. Вильян Уйбанов хакаатырбы хапсаҕадьыта Буочугурас биир дойдулааҕа Үөһээ Бүлүү Мэйик нэһилиэгиттэн төрүттээх. Инньэ гынан Буочугураһы кытта биир күөл уутун иһэн улааппыт уол спорт маастара, республика призера Вильян Уйбанов кыһыл муннук. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Вильян Ойбонов, республика үрүҥ көмүс призера. 2021 сыллаахха сүүт балта киһиттэн. Аҥырыллалла Николай Щеглов Дьокуускай, Николай Монастырев Чурапчы, Алексей Васильев, Семен Федоров бэлэмнэнэллэр. Дьоо кэмҥэ аан дойду уолаттарын 15 сыллаах чемпиону Уйбаан Оконешников, Мэҥэ Хаҥалас күндү күтүөтэ Орто Халыма улууһа уонна университеттан Анастас Яковлев хапсыһа дьаллар А көбүөргэ. Николай Щеглов Дьокуускай уонна Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнирын чемпиона Эдикэнтик Халдеев республикатааҕы турнирын кыайыылааҕа Чурапчыттан Николай Монастырев күөх муннук киирсэллэр. 65 киилэҕэ 84 бөҕөс, 57 киилэҕэ 52 бөҕөс. Барыта алты ыйааһыҥҥа 305 бөҕөс кытта. Ок, өссө биир киһи биллибит дии доо. 306 буолбут. Бу тоҕо диэтэххэ, 85 киилэҕэ биир киһи биллэн 48 буолбуттар. Хапсыыны кыайда Манчаары Баһылай маҕанасынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан аан дойду уолаттарын 15 сыллаах чемпиона Уйбаан Оконешников. Аҥырыллаллар Никита Околовков, Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум, Афанасий Прудецкай, Верхоянскай, Валерий Семенов, Айхал Слепцов бэлэмнэнэллэр. 2001 кыһылга аҕаатырбыт бөҕөһө Эбиэскэ Союз сэбиллээх күүстэрин биэс төгүллээх чемпиона, Россия икки төгүллээх чемпиона Григорий Николаевич Христофоров 65 саҕаранаммыт Саха Республикатын анал анал ааттыы үөрэҕин заведениеларын устудьуоннара уон хамаанда 12 ыйааһыҥа хапсаҕайга кубогын иһин киирсиилэригэр Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум бөҕөстөрө маҥнайгы миэстэ таххыбыттара. Инньэ гынан промышленнай техникум тренерэ Саха Республикатын хапсаҕайга уонна остуол оонньуутугар маастара Андрей Захаров ол бөҕөһүн арыаллаан киирэн олорор көрөн кэбиһиҥ. Кыайын итистэ Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум бөҕөһө Никита Охлопков. Аҥырыллаллар Валерий Семенов, Бүлүү, Айха Хелипсиев, Берхаят, Эльдар Федоров, Уйусхан Жирков бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ хаамай элбэх 84 бөҕөстөөх 65 киилэҕэ Дьокуус 390 саастаах Дьокуускай куораттан Николай Щеглов уонна Чурапчыттан маастар буолар икки бааллаах ыдьары Николай Монастырев киирсэ сылдьаллар. Пройти попробуй. Кэллиэс Эбэн Хүөдэрэп Чурапчы. Сандал Савинов, Гаврил Щеркин бэлэмнэнэллэр. О хапсыһыы кэнниттэн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. Валерий Семенов Бүлүү, Айхал Слепцов Верхоянскай биэһэн сэттэ киилэҕэ биэһэн икки бөҕөс саҕалаабытыгар күһүлгэҕэ хапсыһа дьаллар. Арбитр Клим Наумов, республика спортун маастара, республика категориялаах судья. Алексей Васильев Дьокуускайда эпиэт кэллиэс уонна Семен Федоров Чурапчы киисэллэр. Хапсыгыны кыайда, бу көбүөргэ биэһэн сэттэ килэ яһаннаахтарга кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Валерий Семенов. Аҥырыллар Эльдар Федоров уонна Уйусхан Жирков иккиэн түргэн спортивнай кулууп бөҕөстөрө. Бу хапсыгы кэнниттэн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. 65 килийаһыннаахтарга бастакы кыайыытын ситистэ. Күөх муннуктаны Чурапчы чулуута Семен Федоров бүтэһик паарыҥырыллар. Былырыыҥҥы ыытыллыбыт бырааттын 19 сыллаах ыытыллыбыт бырааттын аҕабыһынан бириистэрин биэһэн сэттэ киилэҕэ 61 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Сандал Саайынап Үөһэ Бүлүү университет кыһыл муннуктан таххар. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Ойусхан Жирков Түргэн спортивный клуб. Бу көбүөргэ хапсыһыылар тохтууллар. Бары болҕомто бу көбүөргэ ууруллар. Күөх муннуктаны Дьокуускай дьоһуннааҕа Гаврил Шергин. Кыһыл муннуктан тустар 19 сыллааҕы 16 бырааттын аҕабына турнирдарын 57 килэ 61 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Сандал Савинов Боотулуу нэһилиэгиттэн төрүттээх Владимир Андросов уолаттарга кыайылааҕа. Уонна 16 турнирга Кэбээйи уола Дьулустан Дьяконов кэнниттэн иккис буолбута. Уонна Кэскил Маайысап Бүлүүттэн үһүс миэстэҕэ тахсыбыттара. Бу хапсыһыы кэнниттэн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы буолуоҕа. Сандал Савинов университет юридическай факультетын бүтэрэн баран билигин аны төрөөбүт ийэ тылын баһылаары аҕа тылын уонна литературатын факультетыгар үөрэнэр кыайыны тистэ бырааттын аҕабыһына бириистэрин 19 сыллаах 16 турнирдарыгар 57 килийааһыҥҥа 61 киһитэ кистээбит Сандал Савинов университет кыайыны тистэ. Түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыны саҕалыыбыт. Бырааттын аҕабыһыннары быйылгы Өрөспүүбүлүкэ төрүттэммитэ 100, Эбиэскэ Союз төрүттэммитэ 100, Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар уонна Татьяна Михайловна Мандрова диэн уон бырааттыы уонна балыстыы аҕабыһыннары төрөппүт герой ийэ сыттык аатыгар ийэ аһыллан ыытыллар уоһэттис турнирга барыта холбоон 305 бөҕөс мустубутугар түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыырбытын көҥүллээх. Эһигин дигитигэр ыҥырыллаллар. Саха Республикатын физика культураҕын спорка министрин солбуйааччы, Саха Республикатын физика культураҕын спорка туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириэтин туйгуна, Саха Республикатын эдэрдэр политикаларыгар туйгуна Гаврил Михайлович Махначевскай, Дьааҥы Үөһээ Дьааҥы улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын баһылыга ытыктабыллаах Владислав Михайлович Уйбанов, Аҥырыллар Манчаары Баһылай аатынан успуорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар республикатааҕы киин дириэктэрин бастакы солбуйааччы Барыыһап Уйбай Иванович, Үөһээ Дьааҥы улууһун депутаттарын мунньаҕын председателэ бырааттыы наҕабыыһыннартан Баһылай Наҕабыыһыны төрөппүт аҕата Екатерина Васильевна Наговицына, бырааттыы наҕабыыһыннартан саамай үрдүк чыпчаалга таххыбыт Эбиэскэ Союз спортун маастара, Эбиэскэ Союз чемпионатын үс боруонса медалин кавалера, Эбиэскэ Союз кубогын хаһайына Михаил Васильевич Наговицын уонна күрэхтэһии кылаабына судьуйата Советский Союз, Российская Федерация, Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын төлөөх тренерэ Петр Никитевич Бурцев. Аҕырыллаллары Верхоянскай куорат аҕа баһылыга Михаил Васильевич Садовников, Михаил Михайлович Садовников, Эҥэ нэһилиэгин дьаһалт Чөрөмчү нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Слепцов Вячеслав Петрович бу түһүлгэ ыытылларыгар сүрүн спонсордар. Дьөкөрөн кэбиһиҥ 305 бөҕөс кыттыылаах бырааттын аҕаһына бириистэригэр бу хаамайы ытыктабыллаах дьоммут кэлэн турдахтарына турниры арыйарга тылы биэрэбит. Саха Республикатын физкультураны спортка министрин солбуйааччы дириҥ ытыктабыллаах Гаврил Михайлович Махначевскайга. Раз, раз. Үтө күн буолуохтун, убаастабыллаах республиканскай А категориялаах Дьааҥыттан төрүттээх убайды быраатты Наҕыбыһына турнир кыттыылаахтара, бүгүҥҥү күрэхтэһии тэрийээччилэрэ, бүгүҥҥү турнир судьуйалара уонна саха төрүт көрүҥнэрин хапсаҕайдаан тустууну таптааччылар, спорт бэтэрээннэрэ, эһигини барыгытын Саха Республикатын физическэй культураны спорка министерствотын аатыттан итии-синник эҕэрдэлиибитин көҥүлэ. Көрөгө курдук бу 17 төгүлүн тыллар убайды быраатты наҕылыһыттар турнирдара хүрдэ албак кини мунньар, хүрдэ албак ыччат кэлэн манна Тустан улахан кыайыыга барбыттара диэн бары диэн бэккэ билэбит. Тоҕо диэтэр була бу турнир үрдээх тэрээһиннээх уонна бу спортивнай сезоҥҥа күһүҥҥү сылга дьылга бастакы турнир буолар. Өлүһүн үрдээх элбэх кэлэн кыттарын хаамы хөптөөх бириэмэтэ яһыныыбын уонна үрдээх элбэх дьону уонна бу спортсменнарбытын бөҕөстөрү түмсэр түмэр үрдээх үчүгэй турнир буоларын бадиэн бэккэ билэбит. Уонна бүгүҥҥү турнир эмиэ тэрээһиннээхтик уонна эдэр ыччат, эдэр бөҕөстөр убайдарын кытта илиилэрин атахтарын билэн тустан сайдалларыгар баҕарабыт. Уонна бүгүҥҥү турнирга ким бэлэмнээх, ким тулуурдаах, ким булугас өйдөөх, ким сымса, ол кыайдын. Махтал. Саха Республикатын физика культураҕа спорка министерствотын 2 тыһыынча сүүрбэ сыл муус устар 7 күнүнээҕи 1636 нүөмэрдээх бирикээһинэн хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100% толорбутунан Саха Республикатын спордун маастара диэн үрдүк аат иҥэриллэр. Республика 21 сыллаах 19 киһиттэн чемпиона. Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын 22 сыллаах 19 киһиттэн чемпиона. Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет бирииһин 22 сыллаах абсолютнай чемпиона, Российская Федерация спордун маастара Никита Нюргустанович Хабаровка Саха Республикатын спордун маастара диэн үрдүк аат. Саха төрүт спордун сайыннарар Сахаада спорт ассоциация президенэ, Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, юридическай наука доктора, профессор Александр Николаевич Ким Кимэн бирикээһинэн Саха Республикатын Сахаада спордун маастара диэн үрдүк аат иҥэриллэр. Саха Республикатын хапсаҕайга призера, бырааттыы Наҕабыһыннар республикатааҕы турнирдарын чемпиона, призера, Ис дьыала министрин түһүлгэтин призера, Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирин призера, Арман Сыпандин республикатааҕы турнирин призера, Эникетти Халдеев республикатааҕы турнирин призера, сэттэ бырааттыы Наҕабыһыннартан саамай кыралара Иван Васильевич Наговицыҥҥа Саха Республикатын спордун маастара диэн аат. Тыл бэриллэр Үөһээ Дьааҥы улууһун депутаттарын мунньаҕын председателэ бырааттыы Наҕабыыһыннар Хаамайы биир киэн туттар күһүлэрэ Василий Васильевич Ноговицын оҕото Екатерина Васильевна Ноговицынаҕа. Үммүт үтүө мааны дьоро күнүнэн убаастабыллаах Саха спордун сэҥээрээччилэрэ, спорт бэтэрээннэрэ бүгүҥҥү улахан добун түһүлгэҕэ анаан-минээн күрэхтэһэ, күөн көрсүһэ кэлбит биһиги Сахабыт сирин бастыҥ бөҕөстөрө, тэрийээччилэр. Бука барыгытын тус бэйэм уонна улуустааҕы дьокутааттар сэбиэттэрин ааттарыттан ис сүрэхпиттэн 17 төгүлүн ыытыллар убайдыы-бырааттыы Наҕабыһыннар ааттарынан Аһаҕас хапсаайга турнирын үөрүүлээх арыллыытын дьоро түһүлгэтинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Бүгүн бу дьоро күҥҥэ биһиэхэ хас биирдиибитигэр дьааҥы дьонугар олус долгутуулаах күн. Мин бүгүн махтаныахпын баҕарабын Саха Республикатын спордун министерствотыгар, Саха Республикатын хапсаҕай федерациятыгар, Саха Республикатын салалтатыгар бу 17 сыл эҥкилэ суох өйөөн, өйдөөн саха мындыр оонньуута хапсаҕай олоҥхоттон да олоҥхоҕо да этиллэринэн боотурдар үрүҥ айыы бухатырдара хапсаҕай албастарынан кыайыылары орто туруу бараан дойдуну көмүскээн кэлбиттэрэ. Онон бу хапсаҕай түһүлгэтин харыстаан биһиги аҕаларбыт ааттарын, убайдыы бырааттыы аҕабыһыннар хоту дьон аатын ааттаан, үрдүктүк тутан бу тэрээһин салҕана турарыттан олус диэн үөрэбит уонна долгуйабыт. Бүгүн махтаныахпын баҕарабын. Бу 17 сыл тухары өссө ол дэнниттэн Дьааҥы улууһугар бука бары ыытыллар тэрээһиннэргэ, спорт эйгэтигэр, тустууга үгүс ыччаты уһуйбут, үгүс көбүөртэн элбэх чөмпүйүөнү таһаарбыт Александр Васильевич Васильевка көрдүгэҥҥэ бу биһиги турнирдарбытын куруук кэлэн кини сырдатан, кэпсээн, бэйэтэ комментатордаан ыытарыттан Алексей Егорович Мастаховка дириҥ махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Махтаныахпытын баҕарабыт биһиги Саха Республикатын бу көрдөрөр иһитинэрэр Саха НВК компанияҕа бу биһиги аҕаларбыт турнирдарын хаһан баҕарар ханнык баҕар кэмҥэ Сахабыт сирин бары муннуктарыгар биһиги НВК нөҥүө бука бары көрө олорорбутуттан бу спорду хапсаҕайы суруйар бука бары суруналыыстарга уонна бу биһиги улууспут Аҕа баһылыгар Владислав Михайлович Ивановка, аҕа баһылыгы солбуйааччы Сергей Дабан Владимирович Котельниковка бу 17 төгүлүн ыытыллар турнир үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар бука бары бириистэри туруортаабыт биһиги нэһилиэктэрбит аҕа баһылыктарыгар, тэрилтэ халайааччыларыгар ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна бу 18 төгүлүн ыытыллар убайдыы бырааттыы Наҕабыыннар турнирдара Төһө даҕаны 17 төгүл ыытыллыбытын иһин, кини бэйэтин тэтимин, эрчимин сүтэрбэккэ, өссө даҕаны өр сылларга ыытылла турдун, өссө даҕаны үгүс эдэр ыччаты, саха ыччатын сиэр-майгы, өй-санаа өттүнэн иитэн, дойдуну дойдуга таптал, дойдунан киэн туттуу санаатын күүһүрдэ туруохтун диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Ким күүстээх, ол кыайдын. Үөһээ Дьааҥы олоһону Уоһэттэн нэһилиэгин бары олохтоохторун ааттарыттан күрэх бары кыттыылаахтарыгар күүскүтүөт күүсэбэн сүргэ көтөҕөнү ааһар уонна бу түһүлгэ бары ыалдьыттарын эҕэрдэлиир саха эстрадатын чаҕылхай хулуга Иннокентий Васильев Лэгэнтэй Дьааҥы хахата. Кылбар хамсаныылары үчүгэй хапсаҕай бу күннэргэ Дьокуускай куоракка сатараатын диибин хаҥа үчүгэй тустуктар таҕыстыннар ааттара бу түһүлгэттэн үрдэ улахан өр кэмҥэ өр сылларга сатараатын диэн этэн тураммын Дьааҥылар ааттарыттан, бырааттыылар, убайдыылар, наҕабыһыннар ааттарыттан Дьааҥылар диэн ырыаны Рустам Каженкин тылларыгар толорон аарбын көҥүллээҥ. Бары кыттыылаахтарга ис сүрэхтэн. Тустуктар. Модун кең санаа үрдүгэр, үрдүгэр. Сир күннээҕи кирэ сыстыбат. Дьааҥы киһитэ ол иһин үөһэ талаһыыта мөлтөөбөт, үөһэ талаһыыта мөлтөөбөт. Ааһар тыл хаһан да, хаһан да. Дьааҥы тастарын аймаабат. Дьааҥы дэнээччи ол иһин кыраны кыһалҕа гыммат, кыраны кыһалҕа гыммат. Дьааҥы оҥор оччоҕугар, оччоҕугар. Хотой күн өрө тиийэр. Ол да иһин дьааҥылары сыла сылдьааччы ылыммат, сыла сылдьааччы ылыммат. Дьааҥыбын дэнэр буоллаххына, маны барытын билиэхтээхтин. Олоҕуҥ омоон суолларын дьааҥылыы тутуохтааххын, дьааҥылыы тутуохтааххын. Дьааҥылыы тутуохтааххын. Махтал. Иннокентий Васильев Лэгэнтэй. Алҕан Сахам сирэ, махтал. Тыл бэриллэр сэттэ бырааттыы аҕабыһыннартан саамай үрдүк чыпчаалга тахсыбыт убайдаатар убайдара Советский Союз спортун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Дьааҥы улууһун Верхоянскай куоратын уонна Дулҕалаах нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Михаил Васильевич Ноговицыҥҥа. Убаастабыллаах Гаврил Михайлович уонна бу ыҥырыылаах бочуоттаах ыалдьыттар, спорт ветераннара уонна бу биһи бырааттыын аҕабыһыннар күрэхтэһиилэрэ кэлбит эдэр хапсаҕайдьыттары күрэхтэһии аҕаллыбытынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Онно түгэни туһанан бу биһи улууспут администрациятын уонна Дьааҥы нэһилиэктэрин главаларын уонна спонсордаабыт Дьааҥы туохтарын предпринимателлэрин барыларын уонна бу күрэхтэһиини үрдүк таһымнаахтык тэрийбит Модун коллективар махталбын тиэрдиэм этэ. Бу күрэхтэһиигэ ким күүстээх, ол кыайдын. Уонна бырааттыы аҕабыһыннар ааттарыттан 2009-16 сылларга Үөһээ Дьааҥы улууһун Дьокуускай куоракка анал бэрэстэбиитинэн үлэлиир кэмигэр бу улахан турнир үрдүк таһымнаахтык ыыталларыгар өрүү көмөлөспүт, иилээн-саҕалаан ыытыспыт ытыктабыллаах киһилэригэр Дмитрий Гаврильевич Павловы ыҥырабыт, пожалуйста. Саха Республикатын бочуоттаах ветерана Дмитрий Гаврильевич Павлов. Көрөн кэбиһиҥ, Дьааҥы улууһунтан Дьокуускайга олохтоох дьааҥылар түмсүүлэрин салайан, улуус дьаһалтатын анал представителин быһынан үлэлээн-хамсаан ааспытын бу тэрийсибитин иһин 10 тыһыынча солкуобайдаах сертификат. Дмитрий Гаврильевич Павловка туттарыллар. Тыл бэриллэр күрэхтэһии үрүн худьуйата, норуоттары коньяка тыллаах худьуйа, Советский Союз Россия спортун маастара, Саха Республикатын спортун бочуоттаах маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Дьааҥыттан тардыылаах Ньурба тустууга оскуолатын иилээччитэ, Саха Республикатын хапсаҕайга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Петр Иннокентьевич Бурцевка. Буоларын курдук, бырааттыын аҕабыаннар турнирдара эмиэ элбэх бөҕө элбэх бөҕөс кэлэн кытта сылдьар. Ол иһин бу күрэхтэһиибитин бүгүҥҥү күрэхтэһиини үстүү мүнүүтэ ыытабыт. Тоҕо диэтэххинэ бу телевизионнай формакка бириэмэтигэр хапсыахпытын наада. Хасын тоҕус чаастан хаҕылыыбыт, ону хойутаабакка кэлээриҥ. Ким кыахтаах, ким күүстээх кыайдын. Бүгүн үс куруук буолуоҕа бар барыларыгар. Үрүн худьуйаппытын курдук бүгүн үс эргиир толору ыытыллар барыйааһыннарга энньэ гынан хатыһылаах хапсыһыыларбытын бырааттын аҕабыһыннары үттүк ааттарыгар уоһаттис түгэн түһүлгэни халгыы ыытарбытын көҥүллээк. Аакаберга биэһан сэттэ килэ ыйааһыҥҥа биэһэн икки бөҕөс саҕалаабытыгар бастакы эргииргэ халгы ыҥырыллаллар Алишер Арасулов аграрно-техническай университет Айсен Никифоров Бүлүү бэлэмнэнэллэр Өлөксөй Ханаев Евгений Урдых Бу кэбиэргэ саамай элбэх 84 бөҕөс саҕалаабыт 65 килийааһыныгар ыҥырыллаллары Амматтан Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона Ньургун Давыдов уонна Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Гаврил Илларионов, Тимур Андреев, Петр Гуляев бэлэмнэнэллэр. Эппиттэрин курдук, бастакы эргиир, иккис эргиир үс түмүн ыытыллар. Биэһэн икки бөҕүстээх, биэһэн сэттэ киилэҕэ түһүлгэҕэ таҕыстылар Алишер Арысулов, Аграрно-техническай университет уонна Айсен Никифоров Бүлүү. Бу көбүөргэ Амматтан республика чемпиону спорт маастара Ньургун Давыдов, Каһыл Муннук уонна Үөһээ Бүлүү тустууга спорт иитиллээччитэ Покровскайга ыытыллыбыт Виктор Михайлов бирииһигэр республикатааҕы эдэрдэр түһүлгэлэрин бастыҥ бөҕөһө диэн үрдүк аатын ылбыт 2021 сылга Хаҥалас Хапсаҕай республикатааҕы турнирга ыйааһыныгар 34 киһиттэн боруонса мэдээллээх Гаврил Илларионов күөх муннук. Тимур Андреев, Петр Гуляев бэлэмнэнэллэр. Айсен Никифоров Бүлүү кыайбыт эбит. Аҥарыллаллар Алексей Канаев Дьокуускайдаа промышленнай техникум Өймөкөөн улууһа, Евгений Урудых университет. Бэлэмнэнэллэр Ростислав Степанов, Гаврил Бурнашов. Алексей Канаев Дьокуускайдаа промышленнай техникум ыҥырыллар. Биэһэн сэттэ килэҕэ биэһэн иккилэр, 65 килэҕэ саамай элбэх 84 бөҕөс. Бөҕөстөр түһүлгэҕэ секундааннаах толору формалаах тахаргытын умнумаҥ. Хапсыыны кыайда Арданалаах кытыллардаах сырдык ыраас улаах кыыс Амматтана Саха Республикатын спордун маастара Ньургун Давыдов. Аҥарыллаллар Тимур Андреев Түргэн спортивный клуб, Петр Гуляев Орто Халыма, Андриан Луковцев, Николай Струкин бэлэмнэнэллэр. Ассыны ыйааһыннарына кыайылаахтары быһааран баран, 75 киилэҕэ диэри уонна 75 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга Аар Дархан аатын былдьаһар хапсыһыылар ыытыллыахтара. Аар Дархаҥҥа 100 000, иккис миэстэлээххэ биэс тестер саа туттарыллыа. Петр Гуляев орто халымаҥырыллар. Каһыл мундуктана Алексей Канаев Дьокуускайдаах промышленнай техникум кыайда. Ростислав Степанов Верхоянскай, Гаврил Бурнашов Модун ыҥырыллаллар. Алексей Яковлев Алгыс Лебедкин бэлэмнэнэллэр. Арыслав Ростислав Степанов Дьааҥы улууһуттан төрүттээх спорт маастара буоларга икки баллаах сылдьар бөҕөс. Аҕа республика нэрэрдэрин Алексей Никифоров бирииһигэр республикатааҕы турнирын призера. Утарсааччыта Гаврил Бурнашов Модун спортивнай клубка дьарыктанар. Кыайын этистэ Бэрхэйээн бөҕөһө Ростислав Степанов. Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Күөх муннуктаны орто халыма бөҕөһө Петр Гуляев. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Чурапчы чулуута Алексей Яковлев уонна Үөһээ Бүлүү тустууга хапсаҕайга оскуолатын түлээччитэ Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум бөҕөһө Алгыс Лебедкин, Эрхан Пантилов, Арсен Сергеев бэлэмнэнэллэр. Оттон бу көбүөргэ Андриан Луковцев Чурапчы, Николай Струкин Бүлүү киирэллэр. Валерий Федоров, Начын Шайдак бэлэмнэнэллэр. Дьэ, аа көбүөрэ көрөн кэбиһиҥ, кыһыл муннуктан 21 сылга бэдьигэстээх ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 патриархын ыччаттарга биэһэн киилэҕэ уоһэтте уолтан чемпионнээбит Чурапчы чулуута Алексей Яковлев таҕыста. Манчаары 21 патриархын уолаттарга чемпиона. Утассаачыта Үөһээ Бүлүү Ороһотуттан төрүттээх Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникумтан Күүстээх Ылдьын бирииһин үс төгүллээх призера, Монголия Народнай Республикатын аһаҕас түһүлгэтин призера, Бычырдаан Бучгурас бириистэрин уолаттарга кыайыылааҕа Алгыс Лебедкин. Инньэ гынан эдэр да уолаттар буолаллар кыайыылара-хотуулара үрдүк. Биирдэстэрэ Манчаары чемпиона, биирдэстэрэ Монголия Республикатын призера. Оттон бу көбүөргэ Чурапчыттан Андриан Лукапсев, Бүлүүттэн Николай Уструкин хапсыһаллар. Хапсыыны кыайда Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуола титиллээччитэ Монголия Народнай Республикатын призера Алгыс Левяткин, Дьокуускайдааҕы автодорожный техникум. Аҥырыллаллар Эрхан Пантилов, аграрно-техническай университет, Арсен Сергеев тыа хаһаайыстыбатын техникума. Бэлэмнэнэллэр Хеттон 5 килияһыннаахтары Андрей Сапронов, Васлав Марков. Каһал муннуктан ыҥырыллар Эрхан Пантилов аграрно-техническэй университет бу хаҕаатырбыт бөҕөһө Арассыыйа спортун көҥүл тустууга норуот рекорднаах кылаастаах маастара Уйбаан Пантилов уола Эрхан Пантилов таҕыста. Аграрно-техническэй университет утарсааччыта Дьокуускайдаа тыа хаһаайыстыбатын техникумуттан Арсен Сергеев. Бэлэмнэнэллэр Хертон 5 килэҕэ А көбүөргэ Андрей Сапронов, Васлав Марков. Бу көбүөргэ 65 килэҕэ Андриан Лукапсев Чурапчы, Николай Струкин Бүлүү киирсэ сылдьаллар. Бу кэбиэргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Андриан Лукапсев. Аҥырыллаллар Валерий Федоров, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Начыын Шайдак Үөһэ Бүлүү, Айсен Поскачин, Николай Павлов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда, күөх муннуктан тыа хаһаайыстыбатын техникумун бөҕөһө Арсен Сергеев. А көбүөргэ бөҕөстөрбүт бөдөҥүллэр саамай элбэх 93 бөҕөс тустар 75 килийааһыныгар хапсыһыны саҕалыыллар Андрей Сапронов Модун, Васлав Марков Мега Хаҥалас, Михаил Захаров, Артем Оконешников бэлэмнэнэллэр. Валерий Федоров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Начыын Шайдак Үөһэ Бүлүү. Эһи бука бары Хахалар хаама чугас омуктара тувинецтары билэҕит. Кинилэр хаха хапсаҕайга майгынныыр олох үчүгэй тустуулаахтар Куриэс диэн дьолонно үүммүт Начыын Шайдаах Үөһэ Бүлүүттэн күөх муннуктан киирсэр. Танец Арала вокруг ковра көрүөхпүтүн сөп. Бу кэбиэргэ бастакы кыайытын ситистэ саамай элбэх 93 бөҕөстөөх 75 киилэҕэ Кыһыл муннуктаны модун бөҕөһө Андрей Сопронов. Аҥырыллаллар Михаил Захаров, Мега-Хаҥалас, Артем Оконешников, Орто Халыма, Айтал Дьячковскай, Станислав Дьячковскай бэлэмнэнэллэр. 75 килэҕэ 93 киһи. Бүтэһик лаҕабыһына бириистэрэ 19 сыллаах ыытыллыбытыгар 75 килэҕэ 59 бөҕөс тустубута. Өлүөхүмэттэн Николай Габышев чөмпүйэннээбитэ. Тааттаттан Вильям Үчүгэйэбиккис уонна Өймөкөөнтөн Рустам Машарипов үһүс миэстэни ылбыттара. Ол кэнниттэн Рустам Машарипов 30 киһиттэн абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыта. Рустам Машарипов билигин Украинаҕа ыытыллаһы турары анал операцияҕа ыарахан бааһырыыны ылан госпитальга эмтэнэ сытар. Бұл ааспыт турниры боруонса призера уонна абсолютнай чемпиона Рустам Машарипов. Ааспыт сайын Владивостокка ытыллыбыт норуоттар иккардынааҕы Азия оҕолоро сэттис спортивнай оонньууларга алта ыйааһыҥҥа саха уолаттара биэс кыһыл көмүс, биир боруонса мэтээли ыланнар ах эрэ иннин диэки ыһыгырыйарыгар саамай элбэх очукуону биэрбиттэрэ. О хамаанда хаппытаана Вячеслав Данилов арбитр судья. О кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан университет бөҕөһө Валерий Федоров. Аҥырыллары Айсен Поскачин, Чурапчытааҕы физкультурнай институт, Николай Павлов Ньурба, Анатолий Иванов Архан Тиитэп бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны ситистэ бу көбүөргэ күөх муннуктан Артем Оконешников ортоҕолума. Аҥырыллаллар Айтал Дьячковскай тыа хаһаайыстыбатын техникума, Станислав Дьячковскай Мэҥэ Хаҥалас, Валерий Новгородов, Егор Захаров бэлэмнэнэллэр. Бары болҕомто бу көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста. 2001 кыһылга 11 кылаас күөннэ сылдьан Саха Республикатын улахан дьонун 65 киилэҕэ 47 киһиттэн чемпиона Айсен Паскачин киирдэ. Ол кэмҥэ АКВК кыайыыны тистэ күөх муннуктан Станислав Дьячковскай Мэҥэ Хаҥалас. Валерий Новгородов Нам, Егор Захаров Таатта ыҥырыллаллар, Михаил Никитин, Сэмэн Слепсиэп бэлэмнэнэллэр. Бэрт түргэн кыайын истэ 62 киилэҕэ республика улахан дьонун чемпиона уонна үс сыл тухары Саха Республикатын саамай бастыҥ үөрэнээччилэргэ хапсаҕа дьиэтин үрдүк аатырбыт Айсен Паскачин Чурапчы бастакы курсун студена кыайын этистэ. Аҥырыллаллар бу көбүөргэ Анатолий Иванов Хаҥалас, Аркан Тиитэп университет, Роберт Тарабукин, Алгыс Семенов бэлэмнэнэллэр. Валерий Семенов намтаххан турар, Егор Захаров Тааттан ырыллар. Егор Захаров Hemen киһибит. Дьөгүөр Захаров 2021 сылга Ньурбаҕа ытыллыбыт республика чемпионатын 75 килиэҕэ диэри абсолютнай чемпиона. Аммаҕа ытыллыбыт республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона. Петр Еремеевич Алексеев биэригэр республика чемпионатын призера Таатта талыыта Егор Захаров күөх муннуктан таҕыста. Дьэ гынан Саха сирин сүүрбэ биир сыллаах абсолютная республика норуоттарын Аммаҕа ыытыллыбыт сэттис спортивнай оонньууларын абсолютная Егор Захаров Таатта талыыта күөх муннук. Утассаачыта кыһыл муннуктан Намтан Валерий Новгородов. Оттон бу көбүөргэ Хаҥаластан Анатолий Иванов, университеттан Архан Тиитэп хапсыһаллар. Кыайыны түстэ Саха Республикатын 21 сыллаах абсолютнай чемпиона, Аммаҕа республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона Егор Захаров Таатталуоһа. Аҥырыллаллар Михаил Никитин Бэрхайан, Семен Слепцов университет, Дмитрий Ушницкай, Уйбан Данилов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда 84 бөҕүстээх 65 килэҕэ Хаҥалас хапсаҕайдьыта Анатолий Иванов. Аҕырыллаллар Роберт Тарабукин Чурапчы, Алгыс Семенов Үөһэ Бүлүү, Семен Пермяков Чиргэл Ноговицыны бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда бу көбүөргэ Кыһыл муннуктаны Роберт Тарабукин Чурапчылууһа. Аҥырыллалла Семен Пермяков Дьокуускайда Петкаллес уонна Дьокуускайда промышленнай техникумтан Кэбээйи Мукучуһун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Чиргэл Ноговицын, Александр Тарасов, Владислав Васильев бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны А көбүөргэ ситистэ күөх муннуктаны Сэмэн Слепцев университет 75 килияҕын. Аҥырыллаллары Аха республиканы спортун маастара, республика абсолютнай чемпиона, аҕыйах хонуктааҕыта Вызов Южной Якутии диэн Бурятия Тыва бөҕөстөрө кыттыылаах улахан түһүлгэ абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай Бүлүү уонна Чурапчыттан Уйбаан Данилов, Рустам Прокопьев, Радомир Григорьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Хэмэн Пермяков Дьокуускайда эпиэт кэллиэс уонна Дьокуускайда промышленнай техникумтан Тихай акыйаан моторуоһунан сулууспалаан кэлбит Чиргэл Ноговицын Бучурас бирииһигэр республика улахан дьонун призера уонна Выбор Бакалыров республика турнирын улахан дьоҥҥо призера Чиргэл Ноговицын күөх муннук. Өрө күнүнэн күндү тустууну, хапсаҕайы, спорду таптааччылар, сэҥээрээччилэр Хапсаҕай сезона аһыллыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Биһини бүтэр бу Дмитрий Ушницкай кыайыыны оруобуна иһитистэ. Модун спорт комплексыгар бырааттыы наҕабыһыннар сыллата ыытыллар А категориялаах республиканскай турнирдара саҕаланна. Бастакы эргиир буола турар. Улахан биһи тугу да куоттарбатыбыт. 75 ыйааһыннаахтар туста сылдьаллар. Бу биһини А көбүөргэ, онтон Б көбүөргэ 65 киһилээхтэргэ 65 киһилээхтэргэ эмиэ хапсыылар буола тураллар. Дьэрэ үөрүүлээх аһыллыы буолла күрэхтэһиибит кэнэ. Үчүгэйдик тэрээһиннээхтик ааста. Уппа дьэ Рустам Прокопьев республика элбэх төгүллээх призера. Улахан маастар киирдэ кэлээт бэйэтин сөбүлээн туттар албаһын түргэн диэн хапсаҕай албаһынан дьэ күрэхтэһиибит биир бастыҥ түргэн кыайыытын ситистэ Рустам Прокопьев. Аты биири бэлиэтиэххэ сөп. Эдэр хапсаҕайдьыттар, саҥа ааттар элбэхтэр. Онон дьэ хорох-хорохторун көрөн да билбэппит диэн этиэххэ сөп. Эдэр студеннар хапсаҕайы тустууну ахтыбычча дьэ кэлэн суруттарбыттар аҕай үс сүүстэн тахса кыттааччы баар. Үс сүүстэн тахса. Ону тэҥэ бу биһиги көрө олорор 75 ыйааһыммытыгар дьэ 93 бөҕөс суруттарбыт. 93 бөҕөс диэн дьэ сэдэх көстүү буолар. Кэлин рекорд буотах сүүстэн тахса сылдьыбыттара аҕыйах республика чемпионаттарыгар онтон дьэ бу 93 киилэ диэн Аҥардас турнирга, республиканскай турнирга дьэ үчүгэй көрдөрүү буолар. Ааттаах-суоллаах бөҕөс бары кэлбиттэр. Оннуттан бу көбүөр тула көрдөххө, иһиттэххэ дьэ бары бааллар диэххэ сөп. Бары бааллар. Онон Асын финаллар буолуохтара, полуфиналлар буолуохтара. Бүгүн үс эргиири бүтэрэбит дииллэр. Тэрийэр бөлөх, Музейскай комитет үс эргиири бүтэрэбит дииллэр. Оннотон биир кыра оннотон кыра диэн буолуо да биир тоһоҕолоон этиэххэ наада, билиһиннэриэххэ наада. Хаптыһыылар үстүү мүнүүтэ барыахтара. Үстүү мүнүүтэ. Ол аныгы кэм ирдэбилинэн телевизионный формат диэҥҥэ дьэ өскөтүн дьэ түөрт мүнүүтэ эбит булана сорох-сорох тэҥ бөҕөстөр бэйэ-бэйэлэрин кытта манаһан кэтэһэн тустар эбит буоллахтарына дьэ бу үс мүнүүтэ иһигэр быһаарсыахтаахтар. Онон хапсыһыылар тэтимнээхтик барыахтара, үчүгэйдик барыахтара диэн дэ биһи бүк эрэллээх олоробут. Элбэх түгэни бэлиэтиэххэ сөп, ол курдук дьэ эдэр бөҕөстөр аҕыйах сыллааҕыта ити Эрчимэн Бэргэн диэн турнирга дьэ Манчаары Баһылай спартакиадатын оҕолорго турнирын геройдара, сулустара уже номнуо эр дьоҥҥо тахсаннар кылбар кыайыылары ситиһэ дьаллар. Ол курдугуттан дьэ Айсен Паспачин быйылгы 17 саастаах, 16 саастаах тыл Бурулу Худжар республика чемпиона. Улахан дьоҥҥо билин эмиэ бу аҕыйах Мүнүүтэн ырааттыыр, аҕыйах түгэнэн ырааттыыр, дьэ, ылбар кыайыыны иһитийэн иккис эргииргэ эрэллээхтик хардыылаабыта. Так, манна биһи кимнээҕи кэтэһэбитий? Артур Бережнев тинэһиттэн 5 килэҕэ кэтэһэбит. Герман Алексеев миннэттэн утарсааччытын дьэ бу кэтэһэн турар. Миннэдэр бааллар, таас үрэхтэр, сүлдьүкээрдэр. Кэлэн тустаһдаллар. Уопсайынан ити сүлдьүкээр, таас үрэх, миннэ эҥэр уолаттара дьэ кэлиҥҥи сылларга эмиэ күүскэ хомуллан, тэринэн анаан-минээн дьэ күрэхтэһиилэри кэрийэр буоллулар. Ол курдугуттан бу сайын Хаҥаласка Орто дойду сиригэр хапсаҕай ыһыаҕа диэн ыытыллыбыта. Онно дьэ таас үрэхтэр мииннэйдэр уолаттара сүнньүнэн дьэ кубогы илдьэ барбыттара уонна үөр убаһа бирииһи ылбыттара. Уонтан тахса убаһаны ылбыттара. Салгыы баран иһэбит дьэ биһини бүтэр Ян Алексеев Үөһээ Бүлүү ойуккалы эйиккэлии турар утарсааччыта Константин Скрыбыкин. Манна Ян Алексеевы төһө даҕаны аата суола киэҥник биллибэтэр, оттон Үөһээ Бүлүү диэн уже бренд Үөһээ Бүлүү диэн. Тимур Васильев, Айсен Свинобоев бэлэмнэнэллэр. Араас оттон тута өйдөнөр, оҕордааттан хапсаҕайдаабыт буолуохтаах диэн моонньуттан, төбөйүттэн буолбута куоһан баран дьэбилиин умса тардаһатыыр. Скрыбыкин көмүскэнэр. Оппо! Кыргыбай хамсаныы оҥордо. Манна хатылааһыны хайаан да көрүөхпүт. Ян Алексеев көрөн биэрэҕин эдэркээн Үөһээ Бүлүү оскуолатын хапсаҕайдьыта. Виктор Тимофеев таҕыста АГАТУ утарсааччыта Сандар Кривошапкин. Уолаттар өттөккен маастар бутактар, маастарга үлэлэһэ дьаллар, эдэр бөҕөстөр. 75 киллээх тэргэ бастакы эргиир бара турар. Бу ыйааһыҥҥа дьэ 93 бөҕөс күөн көрсүөҕэ. Сарсын бары ыйааһыннарынан финаллар кэннилэриттэн дьэ туох буолуоҕа. Аар Дархан аатын 75 килоҕа дылы уонна 75 киилэттэн үөһэ бөҕөстөр былдьаһыахтара. Икки эти абсолюткаҕа сүүстүү тыһыынча оонньоноро биллэн турар. Ону дьэ былдьаһыы кытаанах буолара буолуо. Билигин оттон аҕыйах мүнүүтэнэн үч чааска НВК-ҕа тахсыахпыт. Саха көрдөрөр иһитиннэр компания онно арыый элбэх дьэ киһи иһитини көрүөхтээх диэн ону кэтэһэ да олороочулар бааллара буолуо. Оттон маны хайдах эрэ режиссеру кытта сүбаатык сүбэлэһэммит оттон хайа өттүгэр, хайа көбүөрүгэр дьэ кытаанах сытыы хапсыһыылар бааллар даҕаны, чугаһаатылар даҕаны онно тута көһө сатыахпыт. Төһө кыалларынан диэн этэбин. Хайаан даҕаны дьэ бу биир көбүөрү тутан манаан олоруохпут суоҕа. Икки көбүөрүнэн көтүрэ сатыахпыт. Көһө сылдьан. Саҥа холбоммут көрөөччүлэргэ оттон өссө төгүл санатабыт. Хапсыһыылар үстүү мүнүүтэ барыахтара. Үстүү мүнүүтэ. Ол ататтан бу саҥа аныгы олох хаамыытынан дьэ телевизионный форматинга сыыйа-баайа күһүү буолара буолара дуу буолбата дуу оттон бу уопсайынан бу боробалааһын курдук барда. Оо, дьэ манна Кривошапкин туох баарына дьэ көмүскэнэ сатаатаҕына тахсааччыта Виктор Тимофеев. Кыайан Алексей Данилов алмаастаах биирдэй уонна Түргэн спортивнай кулууптан Саха педиатрай сүүрдэрин көмөһө Алексей Бессарашвили ылаллар. Владимир Иванович Дьөгүөр Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Кырата болҕомтотун сүтэрэн ылбыт, худья диэки көрөн ылбыт дьэ ол кэмҥэ тахсааччыта атахха киирэн кыайыыны ситистэ. Алексей Данилов диэн кыһыл муҥтан мииннэй уола тахсан эрэр. Бу уол баҕар билэргит буолуо, баҕар билбэккит буолуо. Көҥүл тустууга Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын капитанын Ньургун Сергин бииргэ төрөөбүт быраата буолар Алексей Данилов. Араспаанньалар аатын ол гынан батан хаан уру аймахтар бииргэ төрөөбүттэр. Убайа оттон Ньургун Сергин секунданны муннукка олорор эбит. Утарсааччы да дьэрэ Грузияттан сылдьар быһалаах төрүттээх Нерзесашвили диэн. Алексей Нерсезашвили спортивный клуб Түргэн. Түргэн спортивный клуб салайааччыта, уоннаттан тренера Прокопий Петров буолар. Россия көҥүл тустууга эр дьоҥҥо уонна бэтэрээннэргэ чемпиона Алексей Данилов оттон хапсаайга сөбүлээн тустар. Бу олорор Ньургун Сергин дьэ быраатыгар ыалдьа уонна сүбэлии олордоҕо дии. Алексей Нерзашвилини дьэ бастакыбын көрөбүн. Хапсаҕай күрэхтэригэр. Оттон дьэ бу манна протоколу көрдөххө дьэ бу Түргэн спортивнай клубтан үрдэ элбэхтэр. Саҥа хаҕалааччылар да элбэхтэр. Уоннаттан уонна туохтар эмэ бааллар буолта. Онон дьэ Прокопий Петров Дьэ үчүгэй саҕалааһыны үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар диэн бэлиэтиэххэ. Номнуо мүнүүтэни кыайбат хаалла. Алексей Данилов очкону баайа тутан иһэр. Көбүөр ортотугар кини. Ол гынан баран дьэ Нерсезашвили бэккэ тулуһа сылдьар. Баҕар оттон оҕо сылдьан тустууга. Оскуолаҕа уолу ити илии баайсыытыгар, онтон маннык балаһыанньалартан да ити переводтара диэн көрүнэрэ. Куһаҕан оҕотук. Утарса сылдьар. Сүрбэ 5 секунда хаалла. Ньургун Сергин секундан ыксаама диир. Кыһыл муннуктан тустар Алексей Даниловка. Уонна 5 секунда хаалла дьэрэ. Нерсашвили рискуйдан көрүн наада туох баарынан киирэ сатыыр даҕаны дьэ. Алексей Данилов истиэнэ курдук буолан биэрдэ. Тугу да оҥотторбото. Бэйэтэ даҕаны улахан эмиэ тугу да оҥорбото. Диэххайын. Бүгүн дьаһаамай түгэр күнүгэр сылдьар Алексей Данилов. Күөх мунтан ыҥырыллар Петр, Егор Петров Сунтаар уонна Кыһыл мунтан биһини битэр бу кэтэһэн олорор утарсааччытын Владимир Ананьев эмиэ Түргэн спортивнай клуб иитиллээччитэ. Үс сүүстэн тахса кыттааччы. Оппоо дьэ. Бэрт түргэн кыайыы буолла. Петр Егор Петров Сунтаар. Буол хапсаайдааччы. Ол кэмҥэ дьэ күөх муннуктан улахан маастар тахсан эрэр. Республика 2018 сыллааҕы Аар Дархана. Ачыржав Ачыржава Хаҥалас. Уонна кини турсааччыта Роман Николаев Бүлүү. Ачыржав Ачыржавов дьэ. Хаҥалас улууһуттан Хаартыка ыытыллыбыт республика чемпионатын Хеттон килэҕэ диэри абсолютно чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх призера. Быйылгы быысап Южная Якутия диэн Бурятия Тыва бөҕөстөрө кыттыылаах Үтүө күнүнэн, үтүө киһинэн күндү саха хапсаҕайын, саха спордун сэҥээрээччилэр, биһини битиэр бүгүн хассын сэттэ бырааттыы наҕабыһыннар биистэригэр Саха Республикатын спордун маастара нуормалаах республика хапсаҕайга 10 сэттис түһүлгэтэ ыытылла турар. Ол курдук хапсаҕай сезона бу күрэхтэһииттэн саҕаланар диэтэхпинэ сыыстарбатым буолуо. Онон дьоттон Модун спорт комплекска 300-тэн тахса 302 чопчулуур булаха бөҕөс кэлэн алта ыйааһыҥҥа күөн көрсө сылдьар. Дьэ бырааттыы наҕабыына турнирдарыгар быйыл бэтэрээннэр диэн оһохтор, оҕолор диэн оһохтор, эр эрэ дьоннор тусталлар. Үттэ элбэх кыттааччы биһиннибитэ дьэ бу 75 киилэ бөҕөстөрө бастакы эргиирдэрэ бара турар. Бу ыйааһыҥҥа муҥутуур элбэх кыттааччы баар. 93 бөҕөс дьэ. Кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс уонна боруонса медали болдьоһуохтара. Ыйааһын ахсын отуттуу тыһыынча кыайыылаахтарга баар буолуо. Ону таһынан иккис, үһүс миэстэ буолбуттарга эмиэ бириис баар. Онтон дьэ хаассын бары ыйааһыҥҥа кыайыылаахтар быһаарыллыбыттарын кэннэ 75-кэ дылы уонна 75-тэн үөһэ Аар Дархан иһин сытыы кытаанах хапсыһыылар буолуохтара. Онно сүрүн бириистэр сүүстүү тыһыынча оонньонуохтара. Дэрэ, биһини битереттон бу Роман Николаев Бүлүү Кыһыл Муннук кини утарсааччыта. Республика 2018 сыллааҕы Хаандыгаҕа ыытыллыбыт 70 киилэҕэ дылы Аар Дархана Хаҥаластан Ачыржап Ачыржапов туста сылдьар дьэ улахан маастар буолар. Хапсаҕайдаан күрэхтэһиилэри олох көтүппэт кэлиҥҥи сылларга. Дьэ мүнүүтүнэ кыайбах хаалла, билиҥҥи туругунан Николаев кыайан иһэр. Ачыржап Ачыржапов дьэ билин өссө биир баллы биэрэх курдук буолла, онон дьэ ахсаан 2-0-га Сергей Николаев дьэрэ. Роман Николаев бырастыынын дьэ ол түгэҥҥэ дьэ хана Опа, манна дьэ балайны устугурда 33 секунда хаалбытын кэннэ хайдах эрэ Ачыжапов кыайыыны сиэбэр уктан баран дьэ хайдах эрэ лох кыл мүччү тутан бистэ. Балайныта устугурда. Хахайрын Саайда маастара дьэ бастакы эргииргэ көтөр кутталанаары гынна, сүрбэ үгүттэ хаалла. Үлэлээн көрөр. Ачыжапов дьэ ол кэмҥэ дьэ Роман Николаев көмүскэнэр. Күүскэ. Опа! Дьэ. Кибертэгэ таарта икки. Иккигэ буолла манна челлендж диэн бырахтылар. Ол ата челленджтара ол гынан манна эрдэ иһитиннэрбиттэрэ. Харчылаах диэннэр. Харчылаах. Аразы. Хаччыны бирэҕин, оччоҕуна биирдэрэ көрөллөр. Оннук оннук балаһыанньа эмиэ. Көрдөххүнэ үчүгэй. Тоҕо диэтэр оттон күрэхтэһиибит тэтимнээхтик барыа, түргэнник барыа, оннуттан дьэ араастаан быраҕааччылар баар буолааччылар дьэ бырахпыт эрэ киһи диэн ол гынан баран ол гынан баран манна бүлүүлэр Чыны булун диэн этэллэр. Быраттыы наҕабыыннар диэн. Быраттан наҕабыыннар уопсайа сэттэлэр, сэттэ туруйа уолаттар уонна үс кыталык кыргыттар бииргэ төрөөбүттэр. Кинилэр оттон аҕалара Василий Павлович Наговицын, күн күбэй ийэлэрэ Татьяна Михайловна Мантарова дьэ Уон оҕону төрөтөннөр, уонна дьэ ол уолаттара дьэ бары эмиэтин көмүс тустууга, хапсаҕайга маастардар, биллэр көстөр бөҕөстөр сыллата күрэхтэһии ыыталлар. Оп, манна дьэ Роман Николаевка кыайыыны биэрдилэр. Иннеттон кыдьык отон кистэл буолбатах. Ачыжапа Чижапов хаҥас атаҕа бастакы көбүөртэн тахсыбыта. Аҥар атаҕа быраабыла диэн быраабыла. Онон балаһыанньа оннук. Өссө төгүл тоһоҕолоон уонна хатылаан көрүөххэйин. Бу бастакы түгэн этэ. Онтон дьэ манна бу Ачыжапа Чижапов дьэ дьах кыһылаахтык кыйдым диэн баран ол гынан баран дьэ Роман Николаевичне тирэхтээх буолан биэрбитэ. Онтон дьубаһаамы быһаарла. Ити, көрөҕүт? Чыржапа-чыржапа уҥа атаҕа эбит. Уҥа атаҕа урутаан таҕыста. Салгыы баран иһэбит. Бастакы эргиир 75 килоҕа дьа. Петр Парников Нам уонна Тааттаттан Иван Собакин таҕыстылар. Буоттан эккин эмиэ республика улахан күрэхтэрин көтүппэт бөҕөстөр. Иван Собакин дьэ үрдээх ураты Истииллээх диэххэ дии. Хапсаҕайдьыт баттаҕын дьэ уларыта сылдьан эмиэ прическэтэ быһырга. Хвостиктаан иһин тустааччы, тахсааччы. Собакин. Дьэ, оттон бу кини республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа мед быраата буолар. Онтон дьэ эппиэттээх үлэҕэ сылдьар киһи. Онтон бу дьаба үлэтин быыһыгар быыс булан дьэ хапсаҕайдыы сылдьар. Петр Парников Нам сүүмэрдэмэ хамаандатын аатыттан быйыл тустан былырыын тустан дьэ Кубок Федерациятын хаһайына буола сылдьыбыта. Хамаандатын наадалаах очколары аҕалтаабыта. Үстүү мүнүүтэ тусталлар эр дьон. Урут оттон бу эр дьоҥҥо хапсаҕай быраабылатынан төртүү мүнүүтэ тустар эбит буоллахтарына, бу ырыыга үстүү мүнүүтэ тусталлар. Бэтэрээннэр курдук. Онтон эмиэ ол көрөөччүлэргэ Сүүлэх диэн этиэххэ сөп. Ол курдугуттан хапсыһыыларбыт тэтимнээхтик барыахтара. Ну, Иван Собакин дьэ бириэмэтин көрөн ылар. Кыайан иһэр, мүнүүтэни кыайбат хаалла. Үс сүүстэн тахса кыттааччы баар өссө төгүл хатылыыбыт. Эрэ турар турбат бөҕөс ааттаах-суоллаах уолаттарбыт бары кэлбиттэр, суруттарбыттар. Онон дьэ бу бүгүн харсан саха көтөр иһитиннэрэр компания уонна Маман каналга дьэ сытыы хапсыылары көрүөхпүт. Өрөбүл күннэргэ дьэ саха оттон дьэ хапсаҕайын таптааччылара оппоо дьэ Уйбаан Табаакын дьэ бэйэтин таптыыр албаһынан дьэ икки тахха ыстанан киирэн бириэмэни төһө да кыайын кыайын истэр сүрбэ үс секунда хаалбытын кэннэ дьэ атаакалыахха диэн кыайыыны ситистэ. Уйбаан Собакин дьэ А бөлөххө иккис эргииргэ барда. Дьэ эрэ билин дьэ үчүгэй сытыы хапсыһыылаах уолу тахсарын көрүөхпүт. Уйбаан Собакин кыһыл муунтан Уйбаан Сэмэнэп кыһыл муунтан тахсан эрэр. Кэбээйи мастааҕыттан төрүттээх республика элбэх турнирдарын муҥутуур аардархана 75 килоҕа дылы тарсааччыбыт. Айхал Крылатов Үөһээ Бүлүү эмиэ эмиэ маастар. Икки маастардар дьэ бу бастакы эргииргэ көрсөр бастакы түгэннэрэ. 75 килоҕа Айхал Крылатов күөх муннуктан уонна Уйбаан Сэмэнэп. Пан Сэмэнэп аатын дьэ бу кэлиҥҥи сылларга дьэ биир бастыҥ хапсаҕай сулуһа диэн диэххэ сөп. Хапсаҕай дириҥ үрдэ сөбүлүүр. Онтон кини Чурапчыга Чевкиискэ Эрчиллэр. Быйыл сыыспа хоммотом бэһис курс буолуохтаах. Айаал Павлов соҕолтатынан дьэ манна Чурапчыга элбэхтэр, уолаттар. Ол курдук Ильян Иванов даҕаны бааллар. Төрүбүл аайы дьэ уолаттар оҥостон айанныыллар күрэхтэһиилэргэ хапсаҕай сезонун эккирэтэ сылдьаннар дьэ батыһаллар. Бириистээх миэстэттэн пьедесталтан түспэт үгэстээхтэр. Оттон улаханнык быһа саҥарымыаххайын, көрүөххэйин, икки маастар хапсаҕайдыырын. Уйбаа Хэмээнэп хапсаҕай маастара тоҕус сыллаах төрүөх. Икки тыһыынча иһиккэ уһук республикаҕа сүүрбэҕэс киһиттэн боруонсалаах. Республика кэккэтин Алексей Никитин бирииһин 31 киһитэ чөмпүйүөнэ. Халкылаатыттан үөн маастар. Маастар отон маһынан олбоккун. Хапсаҕай маастар диэнтэн үрдээх сыранан кэлэр дьыала. Бэркэ билэллэр икки нолга буолла. Аҥар атаҕа тахса сырытта дьэ бу тренер Айаал Павла. Итилээчитин үрдээх болҕомтолоохтук көрө олорор. Икки нолга буолла, икки нол диэн оттон ыарахан счет. Ол бу ахсаан дьэ Уйбаан Сэмэнэ буккуйуон эмиэ сөп. Атаакалаан үс үһүс баалбын ылабын дуо диэн эбэтэр харыстыыбын дуо баалбын диэн эмиэ киһи тактикалаан дьэ буккуллан ылыан сөп. Онтон Уйбаан Сэмэнэ уопуттаах бөҕөс бэйэтэ оннуттан былааннаах тахсыбыта буолуо. Үөһээ Бүлүүгэ бу күннэргэ бүгүн ахсын эмиэ оттон Александр Кузнецов кэриэһигэр мас тардыһыга эмиэ А категориялаах күрэхтэһии. О, тобуктаан бистэ дьэ ыксаан, ыксаан, ыксаан баран көбүөр таһыгар таһараары ыксаан хаалла Уйбаан Сэмэнэп. Кыайыыны ситистэ, Айхал Крылатов Б бөлөххө түстэ уонна кини боруонса мэтээл иһин кыаҕы ылла. Көрөҕүт? Мөкөр суох. Таһарааддьыбыта. Онтон манна ити уҥа атаҕынан үчүгэй баатык көмөлөһүннэ эбит эбит көрүн эрэ үчүгэй баатык дьэ туора оҕуста атаҕынан Никита Ком Юн Чун диэн Томпо Илларион Слепцов Мэҥэ Хаҥалас бу уолаттарыттан эмиэ киэҥ эйгэ саҥа көстөллөр, саҥа туста сылдьаллар. Улахан турнирга. Оппа, дьэ, Томпо бөҕөһө бастакы баалын сурунна. Ком Юн Чун Никита диэн. Саҥаат. Манна күрэхтэһии. Географиятын этэр буоллахха, улуус оройуонтан республика бары муннуктан бааллар баһылаах диэн бүк эрэллээх олоробун. Ол кэмҥэ дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Илларион Слепцов икки атахха ыстанан киирэн дьэ утарсааччытын өрө баһан тахар эрэллээх оҕустук кыайда. Эрэллээхтик кыайда. Бэйэтэ баады. Алла оннуттан. Үйдэ-үйдэ маан. Астанам истэ. Түгэнин тапта. Атахха киирээһинин. Саха муннуктаны Ярослав Егоров АКВ-га киирэн алмаастаах биирдэй күөх муннуктан таҕыста. 75-тер салгыы баран иһэллэр. Ярослав Егоров Мииринэй, Сергей Каратаев СВФУ Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет бөҕөһө. Бу Мииринэйдэр хамаандалара турунан кэлбиттэр. Манна оттон таас үрэхтэн да бааллар, Сүрдүкээртэн да бааллар, Мииринэйтэн бэйэтиттэн да бааллар. Уонтан тахсалар, отур-отуруттан тахсаллар. Ол, ол кэмҥэ дьэ Сергей Каратаев Түргэн диэн приемна кыайда Сергей Каратаевтан билбэт диэн аҕыйаҕа буолуо. Кини 2016 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт Азия оҕолорун күрэхтэһиитигэр саха сүүмэрдэммит хамаандаттан соҕотох чемпиоммут буолар Сергей Каратаев. Онтон ыла алта сыл ааһа оҕуста Сергей Каратаев дьэ оҕолорго тустубат. Кини эр дьоҥҥо былырыыҥҥыттан таҕыста. Онтон куһаҕаны оҥорбут тустар оҕолорго чаҕылхай этэ. Улахан дьоҥҥо эмиэ дьон бу көрдүбүт. Үрдээх ылбар кырыһыбай кыайыыны ситистэ. Ярослав Шестаков уонна Ньургун Стручков Шестаков спортивный клуб Врестлер диэн Ол аатыттан Врестлер диэн спортивный клуб баар. Быйылгыттан үлэлии сылдьар тренердэрэ Ньургун Мээрин, Ньургун Бугулов буолар. Чааһынай клуб курдук. Уусана клубная система диэн эмиэ хайдах сыыйа-баайа киирэн эрэ курдук система буолуо да, уустан клубнай секциялар диэххэ дии. Эдэр тренердэр уолаттар дьэ хамсаан-имсээн Зал арендалааннар уолаттары эчэйэллэр. Ол футболтан биир бастыҥ клубунан буолар Түргэн диэн Прокопий Петров салалтатынан клуб бар. Олор эмиэ манна күрэхтэһиибитигэр элбэхтэр. Саҥа хаалааччылар да бааллар, опыттаах бөҕөстөр да бааллар. Ол бииргэ Ньургун Стручков ака кыайан иһэр. Саҥа холбоммут көрөөччүлэргэ тоһоҕолоон биллэрэбит, иһитиннэрэбит. Хапсыһыылар үстүү мүнүүтэ бараллар. Үстүү мүнүүтэ. Онон улахан кэтэһии манаһыы суох. Арай өйдөөн көрбүтүн уже мүнүүтэ кыайбат хаалбыт буолар. Сытыы хапсыһыы элбэх буолуо диэн хайдах эрэ эрэнэбит. Оннук даҕаны бу бастакы эргиир киирсиилэринэн Бигэргэтэбит. А Б көбүөргэ 65 килэлэр бастакы эргиирдэрин этэҥҥэ түмүктээтилэр уонна 85 килэлээхтэр тахсаллар. Онтон ол кэмҥэ биһиги бу 75 килэҕэ хаалыаххайын диэн хайдах эрэ Эһиттэн көҥүл көрдөһөбүт. 15 килэҕэ манна сотору дьэ оҥотойдоох хапсыһыылар биһигини күтэллэр. Бу эргиири баҕар бүтэрэн да биһиэхпитин сөп. Өссө төгүл санатабыт 75 килэҕэ 93 кыттааччы күөн көрсө сылдьар. Онон дьэ 93 киһиттэн бастаабытын диэн кэпсииргэ да үчүгэй буолуохтаах. Кэлин. Оп, оп, Мана Вячеслав Данилов Худья. свистоктаабыта. Онто бириэмэ да бүппүтэ дии. Бириэмэ бүппүтэ. Онон онон кыын этистэ. Күөх муннуктан тустар Ньургун Осучков. Уйбаан Болтонов буурҕалаах силлиэлээх буур таба көлөлөөх булуҥ төрүттээх бөҕөс кыһыллыбыттары гыраллар. Утассааччыта Чурапчы чулуута, Аха Республикатын спордун маастара, Бириэмэ олорбутун эрэр этэ. Хаамай бастыҥ хапсаҕай түмүк аатырбыт Анатолий Сивцев киирдэ. Артур Аксиев Өрө, биһи иннибитигэр бу бырааттыы сэттэ аҕалыннар бары портретара бар. Билбэт диэн оттон аҕыйах буолуохтаах улахан уоллара Байбал диэн хомойуох иһин кини биһи кэккэбитигэр суох. Иккис уол Михаил Ноговицына бары бэркэ билэҕит. Үһүс уол Василий, төрдүс уол Моисей диэн, бэһис уол Валентин, алтыс уол Трофим, сэттис уол Уйбан. Сэттис уоллары уол Уйбан бу күрэхтэһии үөрүүлээх аһылытыгар Сахаада маастарын бэлиэтин туттарбыттара. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга. Ол кэмҥэ дьэ күөх мунуттан Сэмэн Тимофеев диэн республика Саха сирин спордун маастара, улахан маастара диэн диэххэ сөп. Республика Аар Дархана республика элбэх тыллаах кыайыылааҕа Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Горнайтан Горнайтан Серафим Ефремова экзаменныаҕа. Республика көтөҕөллөөх чөмпүйүөнэ, республика көтөҕөллөөх үрүҥ көмүс призера, Баһылай Мэлдьэп билиһин абсолютнай чөмпүйүөнэ Эмэн Тимэппэев таҕыста доҕоттор. Ойусхан Пахомов, Эмэн Тимэппэев Максимилиан Куаров бэлэмнэнэллэр. Албаһа элбэх. Сатаабата диэн суох, хапсаҕайга билбэтэ диэн суох. Манна бастакы баалын биэрдэҕинэ даҕаны улаханнык киһи айманара Ити бастакы баалын Ходин да биэрбит буолун сөп Семен Тимофеев ыктарар курдук. Бэс килера бастакы кэлин министр Саха Республикатын спордун маастара Хапсаҕай республикатааҕы ыһыаҕын чөмпүйүөнэ Аҕа кытта суох буолбут Азия Судаарыстыбаннай комитет быйылгы түһүлгэтин бастыҥ хапсаҕайдьыта Анатолий Былытын Сивцев. Саванов Семен Тимофеев муннугар олорор. Былытын Саванов салалтатынан быйыл саха эдэр хапсаҕайдьыттара Владивосток куоракка Азия оҕолоругар күрэхтэһиитигэр 5 кыһыл көмүс медали ыланнар дьэ Саха эрэ сүүмэрдэммит хамаандатыгар наадалаах очколары алтаабыттара. Улатын сааман онон дьэ бастыҥ хапсаҕайдьытар буолбакка, сүрдээх талааннаах тренер буоларын биллэрбитэ. Семен Тимофеев хотторон иһэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла дьэ. Атаакатын саҕалыах курдук буолла. Хоннох аннын көрдүүр гаман биэрэн бистэ. Дьэ, Серафим Ефремов куталаахтык тутан маһдьар. Манна дьэ өссө биир баалы биэрдэ. Серафим Ефремов ахсааны 2-0-га оҕордо. Ол гаман былаты саҕана хайдах эрэ холку курдук Семен Тимофеевке эрэлэ баар. Мүнүүтэ сүрбэ хаалла. Кыра кыралаан Семен Тимофеев. Александр Иванов университет Аркадий Колосов Ленскэй Дьэ доҕоттор, хапсаҕай улахан маастара уйатыгар уу киирэн эрэр. Төрдүн сөкүндэ хаалла. Ахсан 0-2-ге. 2-0-га булла ди. Серафим Ефремов бастакы сенсацияны оҥорон баҕарар. Мүнүүтэ аҥарын кыйбах хаалла. Оппо! Өссө Серафим атаакалаан көрөр. Дьэ тугун эрэбитий? Маннык түгэҥҥэ түгэнтэн элбэх элбэхтэ тахса сылдьыбыт буолтаах Тимофеев ол гынан баран дьэ балаһыанньата уустугур да Бэйэтин тэбиилэрин оҥортоон көрдүүр. 5 секунда хаалла. Ана да Серафим Ефремов манна биир баалы хоруйан биэрдэ. Уонна бириэмэ бүттэ, доҕоттор. Бириэмэ бүттэ. Уоннаттан дьэ икки биир ахсаанынан Серафим Ефремов Горнай хапсаҕайдьыта биир күрэхтэһии. Тарбахха баттанар ыйааһын лидерин кыайда. Хайдах баал ылбытын көрөбүт. Сүй бада хонуттан уонна илиитин контроллаан баран дьэ баалын ылбыта. Аҕырыллаллары бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээн, Саха Республикатын спордун маастара, эдэрдэри эксээмэнниир Михаил Дедюкин. Икки эдэр бөҕөстөр таҕыстылар. Уйусхан Пахомов Нам уонна Максимилиан Уаров Модун Максимилиан Уаров Арый тоҕус буолар. Дьэ чөдө атахха ыстанан киирдэ. Биир атаҕын хостоон баран дьэ манна хайыр эбитий посадка диэн албаһынан посадка диэн албаһынан түргэн кыйын тистэ 14 секунда иһигэр Сааччытын охтордо. Максимилиан Модун Максимилиан диэн ааты билэҕит? Сахалыы нууччалыы тылбааһа Максимилиан диэн потомок величайшего диэн. Все бары киирэн дьэ. Илин атаҕар. Манна бу көбүөр таһыгар көрүөхтүн сөп. Уолаттар көрө тураллар. Олор быыстарыгар дьэ биллэр-көстөр. Спортсменнар, боотурдар бааллар. Николай Обоев быйылгы Дыгын оонньууларын кыттааччыта да баар. Вячеслав Дьяконов 85 килэ тустабын диэн этэр эттэ. Многоборецтар ити боотурдар. Саха многоборетін бөҕөстөрө эмиэ кэлэннэр хапсаҕай албастарыгар скилларын көтөҕөлөрүн көтөҕөллөр диэхэ да омуктуу эттэххэ. Ньургун Тобонов Ньурба Кыһыл муннук уонна Уус Алдантан Андрей Румянцев күөх муннук тусталлар. Александр Ботуев кэнниттэн өрөк көмүс миллиона республика Ньурбаҕа чемпионатын ветераннарга кыайыылаах Маастар норматын эрчимнээх эдэр сааһыгар оҥорбута. Кыайыытыттэ баай опыттааһыгара спорт маастара Михаил Делюгин Таатолуга. Аҕырыллаллар Айсен Алексеев Алмаастаах Миирнэй, Уйбаан Лебедев Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума, Ариан Бакинов, Артур Моисеев бэлэмнэнэллэр. Нол бииргэ Румянцев туһатыгар Ари көхтөөхтүк тустарын иһин судьуйа Вячеслав Данилов биир баалынан наҕараадалаабыта. Үстүү мүнүүтэ барара эмиэ хайдах эрэ табыгастаах эбит. Биир бэйэм сөбүлүү истибитим. Оннуттан бу астына да олоробун. Уһун, киэҥ хапсыһыылар уохтар, кэтэһии маныһы суох. Үс мүнүүтэ иһигэр барыта быһаарыллар. Кэлин баҕар бу быраабыла бигэргэниэ. Мүнүүтэ хаалла. Эдэр уолаттар дьэ киирэн тустан иһиэхтэрин наада. Кэтэһэ маны халдьыбакка. Ньургун Тобоноп. Ньурба. Пока очконан сабылыйтаран иһэр. Саҕай улуустара бары кэриэтэ кэлбиттэр. Дьокуускай куоракка. Приготовится Артур Сердюк, Якутск, Филипп Амосов приготовится Глаз Быраатты наҕылыыннар түүнүлэрэ оп манна дьэ ахсан 0-2 буолла. Румянцев төһө да кыайан истэр өссө эрэллээхтик ахсаан оҥордо. Уонна дьэ билим манна төһө баар куотан куотан ньуһудьан сөп. Биир баалы биэрэн да сөп. Уонна 2-1 ахсаанан дьэ Андрей Румянцев Уус Алдан ыччата иккис эргиргэ хаамта. Салгыы баран иһэбит, салгыы баран иһэбит дьэ. Отуру манна интэриэһинэй хапсыһыылар биһи иннибитигэр буолуохтара. Григорий Никифоров Ньурба, Сахамин Гаврильев Үөһэ Бүлүү таҕыстылар. А көбүөргэ Бу көбүөргэ Уйбаан Лебедев Григорий Никифоров өссө биир Ньурба бөҕөһө кыһыл муунтан тахсан туста сылдьар. Утарсааччыта Сахамин Гаврила. Гаврильев Үөһээ Бүлүү. Оттон дьэ Бүлүү бөлөх улуустарын бөҕөстөрө күөн көрсүүлэрэ. Эдэр бөҕөстөр элбэхтэр, сорохтор ааттара сырдык сулустара дьаба ол күрэхтэһиигэ баҕар тыгыа диэн саныаххайын хас биирдии күрэх, хас биирдии турнир саҥа ааттары аһар үгэстээх. Онон бу биһи эмиэ бырааттыы наҕылыһыннар турнир бу этэ. Саҥа уолаттары арыйталыыра буоллар диэн бэт буолуо этэ. Сорохтор эдээччилэр оттон дьэ хапсаҕай күрэхтэһиилэригэр мэлдьи биир дьоннор бириистэри үллэстэллэр диэн онно кэмигэр баар гынан оттон дьэһин биир биирдилээн иккилээн да буоллун саҥа аата ааттанааччылар Туон биэстэр сүрдэ элбэхтэр, аҥардара хаҥа бүтэн эрэр. Аҕуһун биэстэр хастары исчэ сэттэлэр эмиэ баһаам дии ээ. Аҕуһун биэс килэҕэ да төрдөн үс бөҕөс кытта сылдьар. Мүнүүтүн ыгыйба хаалла, дьэ бу бүтэһик үһүс хапсыһыыбыт хайдах эрэ уота көйөҕө бараарынна уолаттар очконан быһаарсыахтарын баҕараллар. Онуттан дьэ хайдах эрэ күүкэтэн биэрэр киһи бэрт буолуо этэ. Бу көбүөргэ 85 ыйааһыннаахтарга Чурапчыттан Валентин Ноев уонна Һуктааттан ытыктабыллаах Бөҕөстөр наһаа манаһыыга бараары гыннылар. Сине ол кэннигэр көрөөччүлэр быыстарыгар дьэ Артем Дьяконов диэн Кэбээйи мастааҕын биир чаҕылхай ыччата көрө турар. Ааспыт нэдиэлэҕэ саха ноҕуруоттарыгар республика ыччаттарга күрэҕэр үһүс миэстэни ылбыта Вячеслав Дьяконов уонна Алексей Соколов кинилэриттэн хапсаҕайга иккис миэстэ буолбута онно. Бириэмэ бүттэ. Эрэ уолаттар кытаатын эрэ. Бырахсыахха наада. Оттон кыйын этистэ Ньурба. Ньургуна. Григорий Никифоров Манчаары оҕолорго призера эбит. Артур Сердюк тахсан эрэр. Артур Сердюк диэн эмиэ Үрдээх активнай спорт көрүҥэр барытыгар дьэ дэгиттэр талааннаах уол. Хапсайдан да тустар, мас тардыытыгар да бэрт хапсыһыылары оҥорор. Хара баттыытыгар республика абсолютнай чемпиона Буролу сылдьар. Артур Сердюк. Онно манна бу түһүгэр Хоруктаах татуировка только бог не судья диэн. Онон дьэ көбүөр арбитрыгар улаханнык кыһаллыбата буолуо, ну хайдах дуу. Элбэх албаһы сатыыр. Артур Сердюк кроссфикка да кыттар. Саайга кыттар, мастардыһыыга, арабаттаһыытыгар. Опа, онно дьэ хапсаҕай биир бастак албаһынан түргэн диэнинэн дьэ Артур Сердюк кырыһыбай кыйыны тистээ доҕор. Көрөн биһибит иккис эргииргэ эргээттик барда. 75 килоҕа кардыр түһэрэбин диэбитэ. Көрүҥэ быһыыта таһаатамааны. Бу кэмҥэ таҕыстылары 85 киилэҕэ Владислав Араманов университет Ити оруобуна атаҕын үктэнэн истэҕинэ онно түбэһиннэрдэ. Баһылай Сергин. Саҕайы баһылаабыт доҕоттор. Бэлэмнэнэллэр Семен Кычкин. Салгыы баран иһэбит. Николай Эдэр уолаттар Обоев. таҕыстылар. Степан Павлов Дьокуускай, Артем Немарицын Таатта. Артем Немарицын эмиэ дьэ түһүгэ Владислав Романов отой университет. уруйдах эбит. Көрөбүт Бу аныгы оттон дьон сиэринэн Артем Немарицын. Киһи онуттан туохта диэбэт. Бэйэтин этин хаанын бэйэтэ билэр. Владимир Афанасьев, Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Кырыабай кыйыны этистэ Артем Немарицын Таатта талах курдаах ыччата. Бу кабинетка университеттан Владислав Романов уонна Саха Республикатын Эрэ биһини Кэбээйиттэн Николай Архипов тахсан турар. Тарсааччыта Василий Сергеев буолуоҕа. Хотугу Илиҥҥи федеральный университет бөҕөһө тахсарын кэтэһэбит. Бу Баһылай Сергеев диэн уолу үчүгдүк эрэйин көрдөрүөххэ бу Микс Файт Панкратион диэҥҥэ Россия маастара толорбута аҕыйах хонуктааҕыта Кемерово куоракка баран охсуһук уол Чурапчыттан төрүттээх. Онон дьэ бу уолаттар хапсаҕайдыыллара Эмиэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Соторутааҕыттан тон бу Б көбүөргэ Николай Струкин диэн Бүлүүттэн эмиэ охсуһууга ММА курдук көрүҥҥэ сүрдээх ситиилээхтик киирсэр уол көбүөргэ тахсан сылдьыбыта, хотторбута. Ол гынан оттон дьэ главное не победа, а участие диэн этэллэр. Маннаттан уолаттар баай опыт ылаллар, көбүөрү билэллэр-көрөллөр, чувствуютуллар диэххайын. Василий Архи Сергеев хаптаҕайдырын көрө иликпин. Рингэҕэ оннуттан аҕыс мунуктаах клеткаҕа охсуорун элбэхтик көрөн турардаахпын. Оппа, үрдэ дьэ переводунан атахха киирэ сатаата даҕаны. Тарсааччыта киллэрбэтэ Николай Архипов. Дьэ, бу кэннэ үчүгэй хапсыһыылар биһини өссө да күтэллэр. Тардаһатаата. Николай Архипов эмиэ кэбэһэй диэн буолла даҕаны хайдаҕара киһи улахан үчүгэй хапсыһыыны көрдүүр, ииттиир буолан хаалла кэлиҥҥи бириэмэҕэ. Үөһээ Бүлүү диэн эмиэ Үөһээ Бүлүү оскуолата күүстээх, күүстээх. Онуттан кэлин бириэмэҕэ дьэ Кэбээйилэр оскуолалара биллэ, тубуста. Оҕолорго буоллун, улахан дьоҥҥо даҕаны буоллун. Кырыһыбай. Оппо, дьэрэ, Николай Архипов атахтаан ылла. Онно оттон кыайыыны ситиһэрэ буолуо посадкалыан баҕарар, посадка барда. Олордон бистэ утарсааччытын тас өттүгэр онно дьэ. Ровно Кэбээйи тустуута хапсаҕайын оскуолатын кэпсии олордохпутуна Николай Архипов атахтаан кыайда. Аҥарыллаллар Владимир Афанасьев Чурапчы, Александр Винокуров Түргэн спортивный клуб кыайыыны тистэ Россия спортун маастара Семен Кычкин Дьокуускай. Аҥарыллаллар Россия уонна Саха Республикатын спортун маастара Балатын Саалар Үөһээ Бүлүү Анатолий Верховцев Мэҥэ Хаҥалас Дөрө, Кыһыл муннуктан Владимир Афанасьев Чурапчы. Спорт маастара, утарсааччыта Александр Винокуров Түргэн спортивный клуб иитиллээччитэ. Акция саҕаланна, томанна фаворит Владимир Афанасьев республика элбэх төгүллээх призера буолар. Финалга да туста сылдьыбыттаах республикаҕа. Онтон эмиэ биир ыйааһын лидерэ буоллаҕа дии. Опыттаах бөҕөс. Үрдээши переводтаата. Команда. Араас этээһинэн барытын атаакалаан көрдө. Уларыта сылдьан. Бу кэлиэккэ ыһыл муннуктан саха аатыппыт хапсаҕайдьыта Россия спортун маастара Былатыан Савва, бырааттыы маҕаһыына бириистэрин 11, Оппа, үрдээх 15, хаттаҕара 16 сылларга үс сэрэнэн, төгүллээх боруонса, сэгэтэн үөһэ бырахта да. 25 Владимир Афанасьев уоннатан уочараттаах кыйыт иһитистэ бастакы эргииргэ. Кыайыы өрөспүүбүлүкэ уонна Манчаары спартакиадатын призера Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона, икки тустуу маастара Владимир Афанасьев Чурапчы кыайда. Аҕыраллаллар Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Уккуудя икки хапсаҕай маастара тахсар буолла. Биһиннибитигэр биир сытыы хапсыһыы буолан эрэр. Кыһыл мунуктан Уйбаан Сергеев, Үөһээ Бүлүү. Уонна Чурапчыттан Александр Неустроев. Неустроевтан төһө даҕаны маастар буола илигин иһин маастарын толорон баһыдьар. Пока значогун корочкатын эрэ ыла илик буолуохтаах. Элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, эпизодтара. Онтон Уйбаан Сергееви бары бэркэ билэҕит дьэ. Быйыл Олоҥхо ыһыаҕар абсолютнайга абсолютнайга дьэ үттээх кыраһыбайдык тустубута. Элбэх улахан маастардары, улахан ыйааһыннаах маастардары кыйталаан дьэ пьедесталга тахса сылдьыбыта. Быйыл Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕар дьэ ибигэс интэриэһинэй хапсыныылардаах бөҕөс буолар. Александр Неустроев даҕаны бэйэтэ эмиэ туспа буочардаах, истииллээх бөҕөс буллаҕа дии. Уолаттар онтон элбэх хапсаҕай таптааччылар сэҥээрилэрин ылар буолуохтаахтар. Хапсыһыы. Ахсан нол бииргэ. Оппо, дьэрэ, эргийэ батахтаата. Хайыр эбитий? Хайыр эбитий? Бэккэ тутан баһыдьар дьэ. Оппа, уна посадканан ылла. Биир. Хеттон 5 киле. Бастакы эргиирин киин хапсыытыгар теннисистэ Уйбаан Сергеев. Дьэ, маннык биэрбэтэ даҕаны курдук. Аҕуун бэстэр ол кэмҥэ туста сылдьаллар, сотору онно көһүөхпүт. Онтон билин биһин бүтэр эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Ол курдук Эрэл Сипсеп Уус Алдан тахсан турар бу. Эрэл Сипсеби Биһиги саха многоборьетыгар күрэхтэһиилэри кыттарын көрөөччүбүт. Оттон Семен Владимиров Саха эрин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын биир чилиэнэ. Республика хапсаайга иккис миэстэ буола сылдьыбыта. 21 сыллаахха Семен Владимиров хапсаҕай дириҥ сөбүлүүр. Эмиэ биир ытыктабыллаах ветераннар эр дьоннор экзаменнир алмаастаах миилээх хамаандатын илдьэ кэлэн баран эдэрдэри экзаменнээн спорт маастара, республика призера Аркадий Дмитриев бирииһин абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар чемпиона призера, Кытаанах хапсыһыыны көтөнөрөллөр дьэ. Университет миинэйдээн аалын физкультураҕа Сытыы атаакалар буоллулар. Эргичиннээннэр. Онтон Семен Владимировичка бастакы баалы Ол кэмҥэ Утуйа Эрэл Сиипсэ Уус Алдан биэрдэ. уонна саха аатырбыт бөҕөһө Россия спордун маастара Хапсаҕайга Манчаары сиргэ биирис патриотын призера Владимир Андросов уонна Оппа! Эрэл Сиипсэп призера түһэтэлээн атакалаан көрбүтүн дьахаттах эрэ утары хамсанан ылла Владимиров. Семен Владимиров Таатта Чернаята булар. Павел Павлов Өймөкөөн Вадим Апакумов, Айаал Павлов бэлэмнэнэллэр. Саалаҕа иһэргэхсийии кыһал оннуттан таххан иһэрэ 2019 сыллааҕы бырааттыы Көҥүл тустуутугар даҕаны Хэмэн Владимиров инни хардара хамсаннара баар буолааччы. Оппа, оны бу Кыһыл мунуттан тахсан эрэр Петр Сапронов диэн Өлөөн бөҕөһө спорт маастара. Бу түһүлгэ бу түһүлгэ кини 2019 сыллааҕы Аар Дархана буолар. Петр Сафронов. Эһох, бырастыы гынан күрэхтэһии бастыҥ бөҕөһө бөҕөһүн аатын ыла сылдьыбыта. Петр Сапронов 95 килэҕэ Өлөөнтөн. Петр Сапронов күрэхтэһиилэри олох эккирэтэ кэриэһэ диэн кыттыбат, хайдах эрэ маннык диэн тала сылдьан кыттар диэххэ. Уонна тоҕо кыттыбыт күрэхтэһиитигэр хайдах эрэ пьедестал олорооччу. Бу да аһарыыга хайаарын көрүөхпүт. 93 кыттааччы бар бу ыйааһыҥҥа. Утарсааччыта Павел Павлов Өймөкөөн. Күөх муннук. Ытыктабыллаах ветеран уонна эрчимнээх эдэр саас устудьуон Айсен Афанасьев бу көбүөргэ көрсөллөр. Балтараа мүнүүтэни курдук хаалла. 1-0 Петр Сапронов. Хапсыһыны көйдө баай опыттаах ветеран республика призера спорт маастара Юрий Константинов алмаастаах биирнэй. Аҕырымналлар эмиэ алмаастаах биирнэйтэн Сааскылаах Данилов, Аркадий Никифоров республикатааҕы турнир мэдээллэрин толору кавалера, утарсааччыта Таатта бөҕөһө Архан Петр Сапронов Максимов. кыайан иһэр Саба курдук кэбиэр ортотугар сылдьар дьэрэ билии манна Павел Павлов тугура. Опа! Бириэмэни кэтэһэн түмүктэнэр кэтэһэн баҕарбата онон дьэ кыратык ыганыган баран дьэ үчүгэй кимии оҥорон атахтаан кыайда. Утары атах тыһы курдук балаһыанньа буолан ылла. Үчүгэй быраҕыы буолла. Уксинэ дьэ күөх мунута Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчыттан кэлин сылларга тустар Чурапчыга Чурапчылар күндү күтүөттэрэ онно үлэлии ханна сылдьар Айал Павлов атаҕаста Аха эрэн дьэ элбэх төгүллээх кыайыылааҕа буолар биир оттон бастыҥ хапсаанчыппыт буолар буолла дии. Утарсааччыта Вадим Абакумов диэн биир дойдулааҕа Үөһээ Бүлүү эдэр бөҕөс. Оо, Айал Павлов дьэ. Бэйэтэ сөбүлээн туттар албаһынан дьэ Айал Павловка илигин утары ууннун эрэ умса барыан эрэ кэрэх. Бэйэтин өттө короннайга. Короннайа да элбэх Айал. Үчүгэй баар этэ. Бу тардан ылла. Манна кыайыы албаста Айаал Павловка элбэх кыайыыны хотуну аҕалбыта. Эрэ кыһыл муннуктан Владислав Кировошапкин таҕыста. Кини утары Насим Иванов Кэбээйи. Кэбээйи Мукучута. Кэбээйи Мукучута диэн дьэ оттон эмиэ эрэхтээх буолуон сөп Владислав Кирбашапкиҥҥа. Кирбашапкин хайдах көҥүл тустарын бары бэркэ билэбит. Олус өйдүк тустар. Быйыл оттон бу Коркин да турнира буоллун, Александр Крылов турнира буоллун, онно таһыылаахтык туста турардаах. Крылов турнирыгар иккис миэстэлээх. Дьөгүөр Григорьев, Уйбаан Григорьев бэлэмнэнэллэр. Кожапин Мегафонамас. Уонна кумахха тустууга аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа Григорий Николаевич Христофоров 60 сааһыгар республика аналог кубогын призера Насим Иванов. Насим Иванов. Күөх муннук Кэбээйи Мукучута. Киров Шапкин күүстээх эчилигэ сылдьар киһи буоланаттан дьахайдаары күүс уох өттүнэн баһайа тутар курдук. Ахсаана 2-0-га оҕордо. Хапсыһыны күөх муннуктан Мэҥэ-Хаҥаластан Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына призера Уйбаан Барыһов. Аҕыраллаллары Киргиэлийэптэр, Дьөгүөр Григорьев Амма уонна Уйбаан Григорьев ытыктабыллаах ветеран Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара. Бэлэмнэнэллэр Көстөкүүн Кулаасап, Юрий Заболоцкай. 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла дьэ. Владислав Киров-Шаркин бартын контролу сылдьар курдук. Онно ханан ылбыт. Онно билин үһүс балын да ылын сөп. Оччоҕуна очконан кыйы. Онон дьэ Насим Иванов билин тугу эрэ пан или пропал диэн баран дьэ барахсан көрүн наада. Сүтэрэрэ ох. Ох баарына дьэ үллэн көрөр даҕаны. Владислав Кировожакин биэрбэтэ. Биэрбэтэ. Сопрон Сопронов секунданны олорор. Мен хаҥаласа дьэ биир эмиэ. 15, 15 киллэргэ биир сүрүн оҕостөрө болар. Александр Васильев, Николай Иванов бэлэмнэнэллэр. Артемий Иванов Түргэн спортивный клуб уонна Сандал Старостин Үөһээ Дьааҥы. Үөһээ Дьааҥылар элбэхтэр, оттон бу биир дойдулаахтарын наҕабыһыннар турнирдарыгар таптаан кытталлар, онтон күһэйэр да буолуохтарын сөп. О, утара атахтыы буолла уонна дьэ Сандал Старостин бэрт түргэн оннотон үчүгэй кырыһыбай кыайыыны ситистэ. Үчүгэй бата уолаттар уун утары атахтастылар. Өссө төгүл хатылааһыҥҥа көрүөхпүт. Манна дьэ Александр Васильев Уус Алдан уонна ытыктабыллаах ветеран Оо, сүүстэринэн харсыспыттар эбит дьэ. Итаана харсыһыабыт. Оппа, дьэ билигин үчүгэй киирсии буолар. Күөх мунутан биһини битэр дьэ Николай Иванов Таатта спорт бочуоттаах бэтэрээнэ, хапсаҕай улахан маастара. Төһө даҕаны оттон төрдүнэн лаппа аастар, кини оттон бу эдэрдэри кытта туста тахсааччы. Уонна бу күрэхтэһиигэ дьэ бэтэрээннэр диэн хуохтарын үрдүнэн кини ыччат эдэрдэргэ киирэн дьэ эр дьоҥҥо киирэн туста сылдьар, бэйэтин холонон эрэр хапсаҕайдыырын сүрдээх ахтыбыт буолуохтаах, күрэхтэһиини кэтэспит буолуохтаах. Онон дьэттэн билин хайдах тустарын көрүөхпүт. Утарсааччыта Александр Васильев диэн Уус Алдан эдэркээн ыччата. Николай Иванов 2 тыһыынча сыллаахха 2 тыһыынча сыллаахха сыл бастыҥ спортсмена ааты ылаһылдыбыттаах. Дьэ, доҕоттор, манна илиитин Александр Васильев таарыйбыта диэн кыра мөккүөрдээх түгэн тахса сырытта. Көрөбүт. Биһиэхэ көстөр. Бу балаһыанньа сүрдүк. О, таарыйбатах дии. Таарыйбатах курдук. Ол гынан баран Российская Федерация спортун маастара Константин Буласов Мегафонов. Челлендж барған көрөллөр. Челлендж барғалар. Алгы таман челленджтер хатчылах. Хатчылах улахана кисен көрөкөн сөп. Өссө төгүл хатлаһаны көрөкөйүн. Бастыкы балыһаньаҕа тохтоһоох киһи көрөбүт илиитэ тиийбэтэх курдук дии. Тиийбэтэх, тиийбэтэх, тиийбэтэх. Иккис момент көрүөх. Онно хайдах курдук көрүөххэ эрэ. Иккис момент көрөбүт. О. О. Тари Барах. Александр Васильев. Көтөх потоматтан Тари Батах. Ари смазаны хоста боллар. Өстө төгүл көрүөххайын, маннаттан видеода көрөллөр. Нөрө салгыы тустар буоллар, уолаттар Харибатах диэн буолла. Николай Иванов, Александр Васильев дьэ салгыы тусталлар. Онтон туох барыта хаһан бары чиэһинэйдик барара ордук ордук бөҕө дии. Омос көрдөххө татаарыйбыт курдук, ол гыммыта хатлааһында хаста даҕаны дэммитэ. Көрбүппүтүгэр көбүөрү таарыйбатах курдук. Ону умнан бэйэбит, оннуттан салҕыы кисилэр. Биир нолга. Аны туран Александр Васильев туһатыгар. Александр Васильев Кусалта, Николай Иванов Николай Иванов үппэ сыллаахы өскөтүн сыл бастыҥ спортсмена буолбут эбит буоллаҕына, 2019 сыл түмүгүнэн дьэ сыл бастыҥ хамсаҕайдьыта аатын ылбыта. Ити 19 сүүрбэ сыллаах сыллаахтарга дьэ Николай Иванов күрэхтии үбэтин кэриэн олох пьедесталтан түспэт этэ. Үрдүкү үктэлиттэн чуолаан бириис бэтин хомуйан, мэтээл бэтин хомуйан дьэ кэрийэ сылдьан, ону Николай Иванов аттан бэйэтэ өссө микроавтобус массыыналаах, онон дьэтэн доҕотторун, табаарыстарын, биир дойдулаахтарын таатталары тиийэ сылдьан, оо, дьэ бэйэтин албаһыгар тэбиитигэр олан иһэн Ари, ыксаата дуу, сыстарда дуу, бириэмэ да бүтэн эрэр этэ. Онон Александр Васильев дьэ ытыктабылаах бэтэрээни ааста. Улахан маастар ааста. Өссө төгүл хатылаан көрөбүт. Манна дьэ бээтин тэбиитэ коронная буолар этэ. Ону дьэ оу тилэҕиттэн туттара сылдьыбыт эбит. Тилэҕиттэн туттара сылдьыбыт эбит. Бу хапсыһыны өссө көрүөххэйин. Ол кэннэ 85-кэ көһүппүттэ. Дьэ манна Артем Дьяконов диэн күөх муннуттан Кэбээйи Мастааҕыттан эмиэ биир чаҕылхай эркээн уол туста сылдьар. Артем Дьяконов дьэ эбиллэннээн борулланан дьэ киирэн тахсан уол оҕото. Дээдэр уол. Китинчэ түөрт сыллаах. Тахсааччыта Сергей Белолюбскай Мэҥэ Хаҥалас. Оппа, дьэ. Хана, дьэ, хана, икки нолга охотторон иһэр. Таран иһэрэ. Хайдах боларын көрөхпү билин. Уолаттар иккиэн даҕаны дьэ. Харса эбит. Утарта тахтыһы буолла. Дьяконов. Айыр битин мантан дьэ өрө баһан таһаарда онно оппо дьэ кыйытта баһылаах. Күөх муннукка. Кыйыны бердилер. Белорусский даҕаны дьэ контр атаката. Эмиэ Үлэлии сыста. Дьэ доҕоттор, 15 киилээхтэргэ көстүбүт Б бөлөх. Б көбүөр. Бырастыгынан Б көбүөргэ көһөбүт. 15 киилээх уолаттар манна дьэ бу тустубуттар иһин ыраатта. Михаил Степанов уонна Константин Осипов туста сылдьаллар дьэ манна атахтаһыы буолла. Үөһээ Бүлүүттэн сылдьар Осипов. Мүччү тутан мистер Гамай сиһин тутан баһан дьэргэ о хана шөйдүк куотта дьэ шөйдүк куотта. Константин Осипов ЕПК хамаандатын тан туста сылдьар эбит. Бэйэтиттэн баҕа Өлүөхүмэттэн төрүттээх буолуон сөп эти форматыгар көстө сылдьар. Бу ыйааһыҥҥа аҕыйах хапсыһыы хаалла. Ол гынан дьэ бииртэн биир бииртэн биир үчүгэй уолаттар бааллар. Ол курдук дьэ Олег Чернов та тустарын көрүөхпүт. Иван Ефремов та тустарын көрүөхпүт. Ларион Андреев та тустарын көрүөхпүт. Соторунан оппа дьэ эмиэ атахтаата. Эмиэ атахтаата. Уонна бу ыһырыга дьэ кыйда баһылаах. Бу ыһырыга Ана манна дьэ бириэмэ бүттэ диэн эттилэр дуу хайдах дуу билин көрүөхпүт. Бириэмэ бүттэ балаах бириэмэ бүттэ. Онон дьэ Константин Осипов төһө даҕаны охтубутун иһин кыайыыны кини ситистэ. Салгыы айаннатан иһэбит. Бастакы эргиир 85 киилэҕэ түмүктэнэрэ чугаһаата. Аҕыйах 1, 2, 3, 4, 5 хапсыһыы хаалла. Олег Чернов кыһыл муунтан таҕыста. Республика хапсаайга уонна көҥүл тустууга чемпиона, спорт маастара, Хотой спортивный клуб Томпо. Утарсааччыта спортивный клуб Түргэн Павел Эскрябин. Мэ Хаҥалас. Олег Чернов дьэ хапсаҕай эмиэ биир бу ыйааһыҥҥаттан 15 киилэҕэ медаль иһин үлэлии сылдьар бөҕөс буолар. Олег Черноваттан көрдөххө хайдара төһө даҕаны Көбүөр ортото сылдьыбатар, барытын суоттуу учуттуу сылдьар буолуохтаах, ирдээх маннык тактический грамотнай бөҕөс буолар. Ол чааһыгар биир бастыҥнара диэтэхпинэ улахан сыыспаппын. Хапсыгын үрдээх контроллуур, чувствуйдуур. Бастакы баалы ити курдук Скрябиҥҥэ биэрдилэр. Байбал Скрябиҥҥэ. Ону улаханнык онно кыһаллыбата Олег Чернов. Тоҕо диэн тобу хапсыһыы мин сэрэйэрбинэн Чернов. Сценарийынан баран иһэр буолуохтаах. Петр Прокопьев университет, Онтааттан төрүттээх Баатыр Потапов аграрно-техническай университет, Петр Самакин, Максим Федоров бэлэмнэнэллэр. Мүнүүтэ үрдэ хаалла. Таба арый хойутаан кытыспыт көрөөччүлэрбитигэр тоһоҕолоон этиэххэ сөп. Хаапсыһыылар арый атын быраабыланан бара тураллар. Үстүү мүнүүтэ тусталлар эр дьоннор. Бу хапсаҕай быраабылатынан түөртүү мүнүүтэ эбит буоллаҕына, бу күрэхтэһии эр дьоҥҥо дьэ үстүү мүнүүтэ бэриллэр. Туолу мин саныахпар хаддара табыгастаах курдук көрөргө интириэһинэй. Кэтэһии маны суох. Улахан суох диэххэ. Таһын бааллар бээ буолла дии. Ол гынан баран Бириэмэ улаханы бараммат. 30 секунда хаалла дьэ Чернов атаакатын көрөбүт. Манна түгэни хайдах эрэ кыайыы диэн саныыбын. Байбал Кэрэбин ыарахан саташа турар билин. Чернов сүрбэ күндэ хаалла. Дьэрэ хаайан эрэр, мунуктара хаайан эрэр. Опа, оны охтордо. Эти бар. Эпипи курдук. Секундана Андрей Аронов улаханнык долгуйбатах эбит. Онон онтон дьэ аҕыйах секунда хаалбыта кэннэ Олег Чернов көбүөрүн чувствуйдаата баалаах диэн диэххэ сөп. Салгыы барабыт. Алексей Степанов университет уонна Айсен Малышов Үөһээ Бүлүү. Айсен Малышов Үөһээ Бүлүү. Табы бөҕөстөрү үчүгэйдик билбэт эбиппин. Этэр бөҕөстөрүттэн спортсмены кыттааччылар үрдэ элбэхтэ диэн эмиэ бэлиэтээбиппит. Хапсаҕай оттон сезона арылынна диэн официально этиэххэ сөп. Балаҕан ыйын бүтэһик чыһылаларыгар алтынньы саҕалатыгар этэ дуо? Нерюнгрига вызов Южной Якутии диэн күрэх буолан турардаах маастар нормалаах эмиэ категория А этэ. Онно Тыва, Бурятия бөҕөстөрө кэлиннэр кыттыбыттара. Ол эмиэ хапсаҕай бастакы эмиэ күрэхтэһиитэ курдук этэ. Кубок Федерации хамаанданы быйыл 10 хамаанда күн көрсүөхтээх. Былырыын аҕыс эбит буоллаҕына быйыл дьэ 10 ынадылы элбэппиттэр диэн баар. Сурах хоту иһиттэххэ, Мэҥэ Хаҥаласка ытылыах курдук аллара бэстэххэ. Эрэ буолаттар тустан сайтаан тутуһан иһиэхтэрин наада. Эрэ хамсаны халанна, систиһи барда. Илиитин холбуон наада. Бүтэн бистэ. Эйни балаһынтан тустууга школаах уолаттар дьэ. Ити утурата тутуһуттан үрдэ үрдүк. Прием бөҕөтө баар интэн. Маастар нормалаах күрэхтэһии бу. Наҕабыаннар турнирдара А категориялаах диэн. Манна оттон бастаабыттар, миэстэлэспиттэр очко уруналлар. Ким эрэ биир очкота тиийбэккэ сылдьар буолуон сөп. Онно дьэ бу манна өскөтүн ситиһиилээхтик кыттар түгэнигэр кини маастар норматын толоруоҕа. Дьэ бу Степанов уонна Малышов. Оо, хана дьатахтаата Степанов уонна туран мистэ. Охтордо. Чубатахтата. Эдэр бөҕөстөр. Ол кэмҥэ дьэ Горнайтан тустар. Уйбан Ефремов тахсан эрэр. Көрбөтөх араатта дьэ Уйбан Ефремовы. Уонна утарсааччыта Родион Дьяконов Чурапчы. Уйбан Ефремов дьэ бу көҥүл тустууга аҕайах сыллааҕыта дьэ хахайын сүүмэрдэммит хамаандатыгар кыттан таһаарыылаахтык тустар этэ. О, киирдэ киирээдэ Ефремов. О, тоҕо үһүрэй бу. Уйбан Ефремов күрэхтэһии биир хаама түргэн кыайыытын ситистэ. Олох подъемный кран курдук киирдэ киирээдэ. Улаханы кэтэһэ манаһа барбакка, улаханы тириппэккэ да хаалла буолаах. Көрүһүн да таххабата. Бастакы үкүндүлэргэ дьэ. Шуба перевод оҥорон баран өрө баһан таһааран Анаахты бырахта. Ох, сіне дьэ, Алларион Андреев күөх мунунтан таҕыста. Мииринэй. Утарсааччыта Юрий Васильев Таатта. Эмиэ үчүгэйдик хапсаайдыыр. Маастарыгар чугатан маадьар бөҕөс буолар. Таатта Харбалааҕа. Ларион Андреев Мииринэй буолар. Сүлтүкэр. Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы Аар Дархана элбэх күрэхтэһиилэргэ Аар Дарханарга кыттан уопсайынан дьэ кэлиҥҥи хапсыһыыларга, кэлиҥҥи күрэхтэһиилэргэ биир бастыҥ лидер буолар. 75 киилэҕэ тустар этэ, кэлин, кэлин хайдах эрэ 15-кэ тахсан туста сылдьар. Онтон ММА диэн охсуһуу көрүҥэр дьэ Ситиһиилээхтик киирсэ сылдьар. Уонна уочараттаах кыайыытын ситистэ. Икки сэргииргэ эрэллээхтик хаамта. Ларион Андреев. Быраата эмиэ баар. Быраата 75 ыйааһыҥҥа тустуохтаах. Ньургун. Быраата Ньургун Хаҥалас хапсаҕайын эмиэ аар дархана буолар. Атахтаабыт. Владислав Сафронов Кэбээйи Кыһыл муннук утарсааччыта Дьулустаан Калачев Чурапчы. Ок, кини тахсы буолла. Ук. Хата, прогибтаабата диэн этиэхпитин сөп. Дьулустаан Калачев прогибтаабыта буоллар дьэ хайдах эрэ ыарыылаах оҕустук түһүөн сөп этэ. Ол иһин дьэ харыстаан ойоҕостуу ууран бистэ. Онон дьэ бу 85 килиэхтэр бастакы эргиирдэрэ манан түмүктэннэ. Манан түмүктэннэ. Салгыы 95 киилээхтэр барыахтара. 15 киилээхтэр эмиэ. Дэрэ Кыһыл Мунтан Намтан Республика быйылгы Аар Дархана Сергей Сэмэнэп Нам Талах курдах уола дьэ Сергей Семенов кэлиҥҥи кэмҥэ олох хапсаҕайга табыллан туста сылдьар. Кыттыбыт күрэхтэһиитигэр эмиэ барытыгар дьэ бириистээх миэстэ тиксэн дьиэтигэр, дьонугар уотугар дьэ илии тутурдаах тиийэр буолуохтаах. Сергей Семенов 95 килэ дьэ хоруол буола сылдьар кэлин. Былырыын Тааттаҕа ыытыллыбыт Федерация Кубогар финалга Таатталар кытта хапсыһыыга дьэ эргэ эбэнэх биир биир хааман наадалаах кыайыыны аҕалбыта Александр Халыевы кыайан дьэ ахсаан онно 5-5-кэ буолбута. Ол кэннэ Кузьма Сивцев баарлаах кииситигэр кими кыайбыта дии. Леонид Попову кыайбыта. Аттан 95-тер уопсайа 17-лэр. 17 бөҕөс күн күрэс былдьаһыга ол кудуоттан ари биллэр көстөр ааттаах уолаттар этэ буолаха Ньукулай Ньукулаев да бар, манна Сопрон Сопронов бар, Евгений Аронов тенедеркен ол бар, Владимир Федоров Ньурба биллэр Боотурбут баар, Павел Николаев Кэбээйи тэһин бааллар. Ол кудуосуттан биир болҕомтону ылыан сөп. Морот Баппаҕай диэн эти Үөһээ Бүлүүттэн Эрчим Баппаҕай уонна Харысхал Баппаҕай бииргэ төрөөбүт бырааттара баар эбит. Биһи 75 киилээхтэргэ аа-дьуо көһүөхпүт. Бу хапсыһыы кэннэ хайдах эрэ тоҕо диэтэргэ то манна Манна, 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 дьэ, үчүгэй киисилэр булуохтара, сотору. Ол курдук, ол курдук, ол курдук, дьэ. Алексей Уваровский Дыгын чемпион ыйын баар эбит 75-кэ, ону хайда эрэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт эһиэхэ. Онон тому 95 киилэлэр баһаасабыттарын кэннэ, онно хайаатар да көһүөхпүт. Сергей Семенов маннык баалынан, очконан кыайыыта элбэх буолааччы. Сергей Семенов кыайда. Ол кэмҥэ дьэ 75 көһөбүт манна саллах балаһыанньа бэйэтэ буолбут дьэ олох тутуу да тутуу бүтэһик секүндэлэр бара тураллар зацептан көрө да табыллыбат оп ону бэйэтэ баран түстэ сүннэн түстэ арыы Ырлаах устата буоллар оттон онон дьэ Игорь Сандулин Намтан кыайан тистэ. Игорь Сандулин. 15 киирилээхтэрбит дьэ 93 бөҕө саҕалаабытыттан бастакы эргиирдэрэ түмүктэнэн эрэр эбит. Билигин дьэ көбөргө ыҥыраллар. Мииринэйтэн Ньургун Андреев уонна Хаҥаластан Дмитрий Эспек. Ньургун Андреев дьэ оттон Хаҥаластан тустар этэ бу бүтэһик биир-икки сылга онно дьэ туста сылдьан Хаҥалас хапсаҕайын курдук улахан турнирга Аар Дарханын ыла сылдьыбыттаах Виталий Дмитрий Аспек эмиэ хаҥаластар биир мааны күтөттөрө буолар хапсаҕай маастара. Бырааттыы наҕылыһына турнирдары эмиэ этэ дуу? Ханна этэ дуу? Дмитрий Спек 75 кирэҕилэ эмиэ Аар Дархан аатын ыла сылдьыбыттааҕа. Онон дьэ түбүргэ икки. Тахаллах туста. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин да үчүгэй билсэллэр, оттон иккиэн биир кэмҥэ Хаҥаластан туста сылдьаннар дьэ бу биир ыйааһыҥҥа биир миэстэни былдьаһан элбэхтэ турардаах буолуохтаахтар. 75 киилэҕэ сборнайга киирэр иһин. Дмитрий Эспиэ көрөн кэбиһин. 95 килиэлэрдэ быһаарсан аҕай эрэллэр. Үрдээх Сергей Семенов аттах эрэ очконан кыйсыбытыгар 95-тэрбит арый бытаан оҥостук хаамыһылар быһылаах тиһэн аабыппыт дэ. Көрөн бэтэрээттигэр икки хапсыһыы бүтэ охсубут. Ол гамма биһини бүтэ бу эмиэ сытыы киси буола турар. Ис иһигэр киирдэххэ дьэ кытаанах хапсыһыы. Ньургун Андреев Миирнэй. Миирнэйде өтө манна протоколу көрдөх үрдээбэхтэр. Олох дьэ убайдара Юрий Константинов бырааттарын дьэ тэрийэн аҕалбыт. Анаан-минээн дьэ кэлбиттэр. Оп! Оо, дьэ, манна эрэллээх кыайыыны тистэ. Ньургун Андреев. Инник кыйыта. Икки атахха ыстанан кыйыта элбэх буолааччы. Хаҥалас хапсаҕайыҥҥа абсолютнай чөмпүйүөнэ Дмитрий Эспиэги тохтотто. Икки улахан ат бөҕөс хапсыһыыларыгар Икки атахха сылдьа үчүгдүк ыстанан киирдэ. Александр Алексеев тоҕугар аҕасыллаахтыгар атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара, баһаардаах хараана байыаһа, республика эрдэрин Алексей Никифоров бирииһин 19 сыллаах үрүҥ көмүс призера, Баһылар Эмээхсин бирииһин 101 сыллаах боруонса призера, Иван Терентьев быйылгы түһүлгэлэрин боруонса призера уонна быйыл Вызов Южной Якутии диэн улахан түһүлгэ боруонса призера Александр Алексеев. Дьулустан Николаев Чурапчыгыраллар. Дьулустан Николаев 45 килэ кыһыл аак ылар. Нөрө доҕоттор, бу пока кыра кэтэһии маныһыт кэмигэр биһи Б көбөргө көһөрбүт дуу. Оннуттан 95 киилээхтэрбит Бастакы эргиирдэрэ бара турар. Маннаттан быһалыы кыайан итистэ. Александр Гермогенов Амма. Нөрө Дмитрий Петров Бүлүү. Бу уолутун бары бэккэ билэр буолтаахыт быйыл Дыгын оонньууларыгар кыттан турардаах сайын Туймаада ыһыаҕар үс хатыҥ түһүлгэтигэр Дмитрий Петров кыттыбыта. Утарсааччыта Николай Николаев. Дьэ, Николай Николаев республика чемпиона, республика Аар Дархана аатын ыла сылдьыбыт, республика элбэх турнирдарын Аар Дархана абсолютнайдарын кыайыылаахтара. Чифкист үөрэнэ сылдьар эбит. Оннуттан манна бу протоколга Николай Николаев Чифкис Үөһэ Бүлүү диэн суруктаах. Икки Бүлүү хапсаҕайын оскуолатын иитиллээччилэрэ диэххэ сөп. Диэхтээхпит да буолла дии. Оннук. Манна протоколга Николай Николаев, Дмитрий Петров. Дмитрий Петров дьэ алты таас көтөҕүүтэ да буоллун, кумах иччитэ да буоллун, Дьулустаан Ноговицын кэннэ дьэ Тэннээҕэ суох. Кини иннигэр Дьулустаан Ноговицын эрэ баар Таас Боотур. Николай Николаев дьэ хапсаҕай эмиэ сүрдээҕин сөбүлээн тустар. Күрэхтэһиилэри көтүппэт, күрэхтэһиилэри кэрии сылдьан, дьэ ыһыахтары кэрии сылдьан тустааччы. Ыга сылдьар. Ыга сылдьар. Олору дьэ улахан ыйааһыннаахтар тахсыахтара. Мүнүүтүнэ кыайбат хаалла. Николай Николаев ханна да ыксаабат. Манна дьэтэн наоборот. Дмитрий Петров тугу эрэ гыныан наада. Аар Дархан аатын болдьаһыы сарсын эмиэ буолуоҕа. 75 кило адлы уонна 75 килиттэн үһэ икки аһаҥҥа дьэ 100 тыһыынча, сүүстүү тыһыынча онньунуоҕа. Онно хардара бука хэрэйдэхэ элбэх дьэ баҕалаах баар буолара буолуо. 75 килоҕа аҥардас 93 киһи кытта сылдьар эбит буоллаҕына дьэ ити дьон бары киирэллэрэ буолуо 65-тэн үһэ тахсан тустуохтара. Онтон дьэ 75-тэн үһэ Аардархан оо коно манна дьэ куттаан ыла дьэ ыксы ыһырытта Николай Николаев онтон бириэмэ бүттэ дьэ аасан биир нолга дьэ Николай Николаев уочараттаах иһитин тистэ уонна салгыы тустар быраабылар кыһыл көмүс медаль иһин Нэрэ билин биир сытыы хапсыһыы болар биһи 95 кирэҕэ дылы Быда. 15 кирэҕэ дылы сытыы хапсыһыы күүтэр. Икки спорт маастардар тахсан эрэллэр. Ол курдук кыһыл муннуктан дьэ Ариан Гоголев, Нам уонна Сопрон Сопронов Мэҥэ Хаҥалас. Сопрон Сопронов эмиэ дьэ бу ыйааһыҥҥа кыһыл көмүс мэдээлгэ суоттанар сылдьар биир бөҕөс диэтэхпин сыыспаппын. Ариан Гоголевы манна Ари баһыйа тутар буолуон сөп диэн сыаналыыбын. Кини Ари эдэр, онтон хайдах эрэ бу кэлиҥҥи ситиһиилэринэн сылтатаха Софрон Софронов ордук буолуон сөп. Сопрон Сопронов арба икки неделя анараа өттүгэр Дмитрий Петрович Коркин аатынан аан дойдутааҕы таһымнаах турнирга тустан турардаах. Онно дьэ кини Владислав Валиев диэн Европа чемпионун, аан дойду призерун, Россия чемпионун кытта тустубуттаах. Онно дьэ киирдэ киирээт киһитин утарсааччытын ааттаах-суоллаах дьэ бөҕөһү киирэн алтайдаах 5 баллаах хачыргааҕа баран турардаах дьэ түгэн этэ 5 баллга түһэрбитэ Владислав Валиевы. Владислав Валиев ол күнүттэн турнирга бытыыр бастаабыта. Артур Найфоновы кыайан. Онон оннук. Аа, күбүргэ. Ыарахан ыйааһыннаахтар. Саҕалаабыттар. 95 килэтэн үһэ. Биһин нибдиэр 95 килэ аадыла. Бөҕөстөр. Сопрон Сопронов пока билин. Но ол биир асаана кыйын иһэр. 30 секунда хаалла. 30 секунда иһигэр дьэ Ариан Гоголев хайыыр эбитий? Мин көрүөххэйин. Онно дьэ сүдүк көмүскэнэр буолуохтаах. Сопрон Сопронов көмүскэнэри хатыыр. 15 секунда хаалла. Дьэрэ Ариан түүтэлээн эрэр. Аха. Туох баарынан кимэн киирэн эрэр да, аҕыйах секунда хаалла, бириэмэ бүттэ. Софрон Софронов салгыы барда. Уксана Евгений Аронов диэн бу эдэркээн бөҕөс Миирнэй уола эмиэ ити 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 Андрей Аронов бииргэ төрөөбүт быраата. Оннотон күрэхтэһибит комментатора, солбуллубут комментатора дьэ Александр Васильевич Көрдүгэн Евгений Ароновы кытта буккун улла Андрей диэн ааттаата, онтон дьэ өйдөөн көрбүтэ арай эдэркээн Евгений турар эбит. Онон оннук мин да буккуллан ылбытым. Бастаан протоколу көрөн баран. Онон дьэ бу эдэркээн бөҕөс хапсаайга мин көрдөхпүттэн саҥа холоно сылдьар буолтаах уонна да үрдээх кыргыбай кыйын иһитистэ умса тардан хайдах эрэ эмиэ хапсаҕай албаһын туһунан кыйда дуу. Аркадий Никифоров бирииһигэр алмаастаах биирдээччи көмүскээбитэ бөҕөс. Агрономнар Павел Николаев Кэбээйи Боҕочотун оҕус спортивнай оскуолатын Бу атах оонньуутугар тренерэ, атах оонньуутугар саха республикатын спордун үөрэппиттэр маастара баһылаах уонна саха бухатыыра мас тардыһыыга албастарга. хапсаҕайга саха бюрократиятыгар спорт маастара Владимир Федоров Уу дьэ Ньурба. сытыы кытаанах хапсыһыы буолар буолла билигин. Ол курдук Кэбээйиттэн Павел Николаев спорт маастара хапсаҕайга уонна Владимир Федоров эмиэ спорт маастара. Владимир Федоров дьэ ньурбалар биир эмиэттэн хаамай тарбаха баттанар чулуу буоллара буолар. Саха многоборьетыгар спорт маастара, маастардыытыгар спорт маастара этэ дуу, хуох этэ дуу. Чугаһан баран сылдьар буолтах, атах ойутур куобахха маастар. Онон дьэ хас да көрүҥҥэ спорт маастара буолар. Саха многоборьетын 2021 сыллаах республика чемпиона буолар. Былырыын оттон кыл мүччү Дыгын Уйзор отборга кыттыбакка хаалбыта, травмалаах этэ. Павел Николаев атах ойутар эмиэ маастар. Иккиэн куобахчыттар, куобах маастардара киирсэ сылдьаллар бу. Онон оннук бэлиэтээн этэр эбит буолахха. Сарыал Антонов аҕату бэргиҥҥэ Бэлэмнэнэллэр 65 киилэҕэ иккис эргиири хаҥныы дьоллоннубут доҕоттор. Бастакы эргииргэ кыайтарыылаахтар бу бэлэх тоҕустара Василий Новгородов, Дмитрий Васильев бэлэмнэник. Иккис эргииргэ 65 киилэ ыйаахтаахтарга. Биир нолга. Павел Николаев туһутар, доҕоттор. Владимир Федоровы кытта тутуһан көрөр үрдэ ыарахан буолта күүс-уох бөҕөтө диэччилэр, боотурдар. Тимир курдук кытаанах киһи. Агрономнар Александр Андреев, Ньурба, Иван Тимофеев Үөһээ Э, Владимир Федоров атаакалаан көрөр, умсан ылан атахха киириэн баҕарар. Александр Андреев, Ньурба уонна Ахаадырта хапсаҕайдьыта бырааттыы аҕыйыга туристарын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Аҕырыскыытын абсолютнай чемпиона, Манчаары Баһылай бэһис патриархын абсолютнай чемпиона Умар Тимофеев киирдэ. Эрэ Федоров күүскэ кииртэлээн эрэр, кииртэлээн эрэр, 30 күндэ хаалла. Онтон бу 30 күндэ хаалбытын кэннэ улаханнык быстыбатах буоллаҕына дьэ, абытайдаах хамсаныылары көрдөрүөхтээх, туох баарынан киирэ атыахтаах. Онтон Павел Николаев хадааччыта дьэ, онну онтон көмүскэнии. Нурахан дьэ икки өттүттэн сорук турар. 15 күндэ хаалла бириэмэтин көрөр Федоров. Оппа, дьэ, ити үчүгэй түгэн баар этэ. Утары тахтаата дьэ. Мантан туох буолар эбитий Павел Николаев дьэ бириэмэтин оппа уонна дьэ икки нол саанан да диэххэ сөп, араастык да диэххэ сөп дьэ. Тактически ынырык сөптөөхтүк туһанан дьэ туһунна. Ити уонча күндэ хаалбытын кэннэ дьэ киһитэ утарсааччыта аһыллыбытыгар дьэ. Үрдэ сүрдүк утара тахтаан Павел Николаев үчүгэй кыайыыны ситистэ. Бу ыйааһыҥа уһантис нөмерин сылдьар Сарыл Антонов сынньанар эбит. Сынньанар эбит. Онон дьэ бу 95 киллээхтэр түмүктээтилэр. Эргиирдэрин түмүктээтилэр. Онон 65 киллээхтэргэ Б бөлөхтөр таҕыстылар. Б бөлөхтөр диэн олото биирдии хотторулаах уолаттар. Дмитрий Васильев Хайаныскай эмилигин биир кыайтарбыт рекорд олохтуур. Бырааттыы аҕалыһыннар 2 тыһыынча кыаллаах юбилейдаах уһаттыс түһүлгэлэригэр 305 тоҕус тустубутугар аан бастакыннан күрэхтэһиитэ туораабытым диэн. Дөрө 65 кэллэхтэргэ бу бөлөхтөр уолата биирдии хотуруулаах уолаттар Василий Новгородов атахтаан кыайда. Дмитрий Васильев Верхоянскай күрэхтэһииттэн тураата икки хотуруулаах буолан оннук. Бүгүн уопсайыттан үс эргиир тустуохтара бүтэриэхпит диэн эрэннэрэллэр тэрийээччилэр уонна судейскай коллегия хайдах буоларын көрүөхпүт. Оттон биһи бу Саха көтөр иһитинэр компания алта чааска дылы эфирдаахпыт. Ол кэннэ күндү хапсаҕайы тустууну таптааччылар Мамон каналга көһүөххүн сөп. Өскөтүн Мамон канал чугас суох буоллаҕына телефоҥҥутугар НВК онлайн диэни приложениены хачайдаан баран астына дуһуйа онно быһа эфири көрүөххүтүн сөп доҕоттор. ВКонтакте диэн эмиэ ити социальнай сетькэ ситимҥэ быһа эфир эмиэ баар буолуоҕа. Онтон дьэ манна көрдөрөллөрүй прямой эфири диэн наһаа элбэхтэ ыйыппакка өссө төгүл хатылыбыт Маман каналга салгыы алта чаас кэннэ көстүөҕэ. ВКонтакте социальнай ситимҥэ көстүөҕэ уонна телефоҥҥутугар көрүөххүтүн баара буоллаххытына НВК диэни приложениены хачайдыгыт уоннаттан астына дуоһуйа күрэхтэһиини көрөҕүт. Ол приложение хааллаҕына кэлин оттон бу атын даҕаны күрэхтэһиилэри онон эмиэ көрүөххэ сөп буолуоҕа. Ол кэмҥэ дьэ Максим Кононов Амма бөҕөһө кытта эрэллээхтик атахтаан сууларда. 65 киһилэр хайдах эрэ бу бөлөхтөрө дьэ сэргэхтик баран эрэллэр тэтимнээхтик. Онно үһүс хапсыһыыны биһи кэтэһээри олоробут. 65 килоҕа үрдэ элбэхтэр этэ 84 бөҕөс саҕалаабыта аҥардара биһини битэ туста сылдьаллар иккис аҥардара олототтон кыаттары туһуохтар балар кэннэ киириэхтэрэ. Яков Савинов Хотой спортивный клуб уонна Андрей Катакинов Дьокуускай. Ол кэмҥэ Атомерга ыарахан артиллериялар Хаҥаластан Аҕырыстыгар спортун маастара Манчаары Баһылайыстан өрүккэ бистибитиора, республика көтөҕүлээхтибитиора, Амманы Хайда быдап билиһин абсолютнай чемпиона Ыстапаан Абылдыев уонна Дьокуускайтан Алиан Павлов киисэһэллары Уйбаан Алексеев, Балаттыын Моруохап бэлэмнэнэллэр. Яков Савинов, Андрей Катакинов. Икки сэргиир алтон биэстэргэ дылы саҥа холбоммуттарга тоһоҕолоон этэбит. Бу бу бөлөхтөр олото биирдии хотуруулаах уолаттар. Биир кыайтарбыттара күрэхтэһииттэн туоруур. Уопсайа бу бырааттыы наҕаһыыннар түһүлгэлэригэр 302 бөҕөс кытта сылдьар. Баһаам дии 302 диэн аа. Бу күрэхтэһиибит 17 төгүлүн ыытыллар. Бастакы күрэхтэһии 98 сыллаахха ытыллыбыт эбит. сыллаахха Верхоянскай куоратыгар. Онтон дьэ Дьокуускай куоракка 2007 сылтан пропискатын көһөрбүтэ. Ол бэһис турнир этэ. 2007 сылтан дьэ сыллата ыытылла турар. Бүтэһигин 19 сыллаах ыытыллыбыта. Итинчэ хүлбэ хүлбэ, уонна хүлбэ биир сыллаахтарга коронавирус диэн абааһы хамсык кэлэн барыбытын эрийдээн ылбыттаах аан дойдуну барытын ол кэннэ дьэттэн арый ырыы намыраан дьэ спортивный олох салҕана сылдьар диэн этиэххэ сөп. Биэһинчи күндэ хаалла уолаттар. Тугун оҥорсубаттар. Тэҥ баайылаах оҕустар. Оппо, дьэ. Кырыһыбай. Хамсаныы буолла. Онон дьэ Яков Асавинов Хотой спортивный клуб иитиллээччитэ кыайыыны ситистэ. Хотой спортивный клубуттан бары билэргит курдук Прокопий Петров онно иилээн саҕалаан эрчийэр. Солгубар нэһэбит. Эргий Гоголев ыҥырыллар. Яков Савинов Хотой спортивный клубка Аҕырылларга Сергей Гоголев Модун, Петр Попов Нам, Александр Ноговицын, Гаврил Винокуров бэлэмнэнэллэр. Эдэркээн уолаттар туста сылдьаллар. Сергей Гоголев Модун уонна Петр Попов Нам. Кыракый тохтобул буолла. Тугары баһарыстылар. Онно хапсыһыыбыт салҕанар. Көбүргэ Худия Степан Константинов. Уолаттар улахан тугу да оҥорботтор. Кэтэһии маныһыы. Бу көбүөр салайааччыта Аркадий Улановы көрөн кэбиһин. Кинигэ илин кэмигэр үс революция биһигэ буолбут Герой куорат Ленинградка түспүтүнэн институту бүтэрбитэ. Ол институт түгэннэригэр Россия эстрадатын чаҕылхай ууһа Валерий Леонтьевы кытта биир кууруска үөрэммиттэрэ. Валерий Леонтьев гимнастикаттан гимнастика халаатын бүтэрбитэ. Ини гынан телевизорга көрөр буолуохтааххыт Валерий Леонтьев ыллыырга хайдах курдук чэпчэкитик үҥкүүлүүрүн кини үрдүк үөрэхтээх гимнаст. Уйбаан Алексеев Бүлүү, Валентин Горохов Томпо, Уйбаан Алексеев Бүлүү бөҕөһө Тустуу халҕанар. Республика призера. Өссө биир баалы Гоголев сурунар. Икки нолга буолла. Хайдара Петр Попов. Бүтэрэрэ хо билин дьэ. Хараҕын быһайыман иннин диэки атаакалыан наада. 3-0 Оксана хотторор абакката бэт болу оо дьэ чобуллун. Аныскыга диэн буолу. Аныскыга Мари. Сөдү кисер. Атынны кисер диэххэйин. Александр Винокуров Бүлүү уонна Роберт Гаврил Винокуров Өймөкөөн спортивный клуб Түргэн уолаттара таҕыстылар. Оо, утурта тахтыы буолла дьэ. Оо, үһэ таһарамман дьэ. Александр Ноговицын Өлбөр түргэн, сэргэх, кыргыбай теннисистэ. Хаттаҕар эһириэн көтөхө кытар бу куду туттар дьиҥэ түбүрүххэ баар этэ. Утарта тахтаһыы. Ол гынан арыы-арыы урутаабыт дии. Оны өрө баһан таһаан дьэ бэркэ түһэрдэ. 65 киилэҕэ бу Б бөлөхтөр Алексей Парников таҕыста. Күөх мунуктан утарсааччыта Ярослав Яковлев Томпо. Алексей Парников бастакы эргииргэ кимиэхэ хотторбута? Иван Друзьяновка. Егор Друзьяновка хотторбута. Парников Петр Нам сүүмэрдэмэх хамаандатыгар кыттыбыт араатта. Бастаан федерация кубогар оҕолорго кыттар этэ, онтон кэлин дьэ улахан дьон хамаандатыгар киирэн ситиһиилээхтик кыттан дьэ Кубок федерациятын хаһаайынан буолан турардаах. Ярослав Яковлев Томпо Варанаҕа уолуттан хапсаҕай федерациятын кубогын 101 сыллаах хаһаайына. Олимпиада призера, быйылгы Сиэрэ хапсаҕай республикаҕа турнирын чөмпүйүөнэ, Чакыр таас хапсаҕай республикаҕа турнирын кыайыылааҕа Алексей Парников Наколуһан киирсэн Яхонтоттан утарсааччыта Томпо боотура Ярослав Яковлев. Биир кыайтарбыт көрөөччүгэ көһүөҕэ. Ол кэннэ аан кэлиэххэ хапсыһыыны кыайда күөх куттуктан Томпо боотура Леонид Яковлев. Б. Бөлөхтөр бу. Биирдии хотуруулаахтар. Онон дьоттон бу үрдэ элбэхтэр бу бөлөххө. Ол уолаттартан бары биир эрэ киһи үһүс миэстэ буолар. Ону ханаан көрүн. Үрдэ ыарахан буолар, хаһан баҕарар дьэ үһүс миэстэни ылбыт киһини үсүһү эрэ ылбыт диэн сэнии көрүмүөххэ наада дьэ үсүһү хапсаҕайга нууччалыы эттэххэ завоевывают тиксибэттэр үрдэ элбэх эргиир ааһаллар дьэ бастакы өскөтүн эргииргэ эн көтөн хаалбыт буоллаххына дьэ онтон салгыы үһүс миэстэни ыларга үрдэ ыарахан ону дьэ ону туораабыт уолаттар эмиэ баар буолааччылар. Ук! Атахтаата. Көтөҕөн баарар. Бэккэ көмүскэнэ Петр Парников. Онно куотта. Ярослав Яковлев Томпо, Алексей Парников Эҥсиэлэ Кочетов. Күрэхтэһиигэ туорабакка Татарстана хапсыһыылара өйдөбүл Бу 84 көмүстээх 85 киилэйэҕин. Оттон Аах-Өлүөнкэ 52 көмүстээх 57 киилэҕэ Дьаамыт Үөһээ Дьаамыттан Николай Стручков, Үөһээ Бүлүүттэн Борис Атааттан харбата хаста дьэ. Ярослав Яковлев. Миллиметр. Оу, Петр Парников хайдар эти. Эти бэйэтэ бэлэмнээтэ буолаах. Кыһыл зонаҕа чугаһаан, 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 чугаһаан баран дьэ. Оп, ханаманы линзата түһэн хаалла. Хараҕаттан. Билин тахсан кэтиэҕэ. Буолааччы. Кыһыл зона тиийэн баран дьэ. 5 секунда хаалбыт эбит, аны туран. Хапсыһыы бүтэрэ. Биир интэриэһинэй эмиэ хапсыһыы таҕыста. Пантелеймон Габышев биһини битэр кыһыл мунуктан кини бэйэтэ клоун буолар. Клоун диэн кини ити үөҕэн дуу, хайаан дуу ааттаһан буотах бэйэтэ клоун артыыс. Клоун диэн кини туга буолар? Үлэтэ. Саха бриллиантовай циркатыгар үллүүр ити көрөргө курдук кини эргиэр, хайыыр. Утартааччыта Ньургун Терентьев дьэ эмиэ биир биллэр көстөр бөҕөс Пантелеймон Габышев оттон хапсаҕайдааччы көтүппэккэ тустааччы оттон наһаа да оттон бастаабатар бириистээх миэстэҕэ биирдэ эмэтэ тиксээччи уонна бу ити эргичинниир оннотон кини көрөөччүлөрү үрдээх сэргэхситээччи сэргэхситэ да сылдьар билигин биһиннибитигэр бастакы эргиигэ хомуйаҕыйан хотторбута онтон дьэ манна Ньургун Терентьевы тахайыр эбитий пока ахсаан нол бииргэ буолуохтаах нол бииргэ буолан эрэр Ньургун Терентьев хадара кыратык кыйаханыах курдук буолар Мен отор эргийэн сөп. Оо, де эргийэри киирэн биэрэхтэтэ. Оо, де. Инне роун эргийэри умыта эмиэ. Ньургун Терентьев үөрэр күлэр. Дьэ, икки эргиир баран хаалла. Биир хаамыттан бэһиэлэй кыттааччыбыт Пантелеймон Габышев. Хатылаан көрүөххэ. Ити эргийэр умута оҥкота. Оонньообута оҕус буолла. Ини тэллэрэ буолуо. Иккиэн онтон Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччилэрэ буолаллар. Андрей Канаев, Дьэ, салгыы кимнээх тахсалларый? Ньургун Макаров, Амма уонна Алексей Гаврильев Чевкис. Так. Чевкис устудьуонун кэтэһэбит, кэлбэтэ. Онон суох, бырастыы гынан Ньургун Макаров тахсыбатаҕынан сибээстээн Алексей Гаврильев Чевкис салгыы тустар буолла. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ Николай Щеглов Дьокуускай таҕыста эмиэ эдэркээн хапсаҕайдьыт кини утарсааччыта Алексей Васильев ЯПК. Эдуард Татуев Хаҥалас, Ян Прокопьев Щеглов кыайда, тайынан бистэ. Тайынан бистэ, ЕПК остуйана Алексей Васильев. Щеглов диэн эбит. Гаврил Щепкин Дьокуускай, Гаврил Илларионов үөһэ билиҥҥаллар. Тимур Андреев, Николай Струкин бэлэмнэнэллэр. Хайдах буолбутун көрөбүт. Ук, тайынан бистэ. Салгыы Гаврил Шергин Дьокуускай, Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү. Шергин диэн кыһыл муннуктан туста сылдьар Дьокуускай, Үөһээ Бүлүүтэ Гаврил Илларионов күөх муннуктан. Икки Гаврил Өссө төгүл санатабыт бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатын биэриитэ 6 18. Чааска дылы буолуоҕа. Бүгүн аҕыйах мүнүүтэнэн эфир Мамон каналга көһүөҕэ. Онтон дьэ өссө салгыы көрөн баҕарааччыларга ВКонтакте диэн НВК сыһыарытыгар уонна телефоҥҥутугар эмиэ приложение баар, ону хачайдыаххытын сөп. НВК диэн хоруйдуута тахсан кэлиэҕэ. Асы финаллары эмиэ НВК каналыгар көстүөҕэ. Хапсыырыгайда күөх хоннуктан Хаҥалас хапсаҕайа республикаҕа турнирын Борбакса призера Виктор Михайлович иһин бастык хапсаҕайдьыта Гаврил Илларионов Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү кыайда. Салгыы туста бара булда. Ол приложениеҕа сыһыарыыга телефоҥҥутугар хачайдаабыккытын кэннэ киирдэххитинэ Мамон диэн онно туохтар бааллар вкладка диэн бааллар оттон киһи түгэни булар. Дэ судургу. Онно повтордаах буолар, хатылааһыннаах, титрдаах, графикалаах барытыттан буолуохтааҕын курдук көстүөхтээх. Көстүөҕэ. Николай Устурукин Бүлүү ыҥырыллар. Бу көбүөргэ 65 киилэ. Николай Устурукин Николай Устурукины кэтэһэбит. Бар туһуохтуу. Көрөөччү эмиэ түһүтэ элбэх. Кыттааччылар да бааллар. Көрөөччүлэр миэстэлэригэр Инньэ тустуу хапсаҕай бырааһынньыга буола турар. Начин Шайдак диэн Үөһээ Бүлүүттэн туста сылдьар дьэ. Начин Шайдак диэн Үөһээ Бүлүүттэн хамаатан тустар, оттон бэйэтэ омугунан тыыба буолар. Утарсааччыта Николай Павлов, Ньурба. Хапсыһыытын кыайда, күөх муннуктан Кэбээйи тустууга суол этиллээччитэ Дмитрий Иванов. Уонна боруонса медали иһин 57 киилэҕэ салгыы тустуоҕа. Евгений Ноев, Хаҥалас, Владимир Васильев, Өрө атахтааһын буолла, маны биир баалы Канада. Александр Горохов, Биир баалын сорунна Николай Павлов. Кыһыры сылдьар курдук көрүмэн, ити бэйэтин туохтаах төбөтүгэр баастаах шрам курдук. Дьэ, биир баалынан кыайан иһэр Николай Павлов. Ньурба. Хапсаҕайдьыта. Баалын үлэлээн ылла. Аатыры Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары спартакиадатын призера, бырааттыы Акуйна бириистэрин уон сыллаах 15 турнирын эр дьоннор ааппыны киилэҕэ 45 киһитэ бүгүн көмүс призера Михаил Макаров салайар олорор. Бу көбүөрү Улуу Кириэгэ Дмитрий Петрович Коркин иитээччитэ, Советский Союз, Россия Саха спордун маастара, Саха Республикатын физкультуратын спордун Аркадий Улахов салайар. Биир бииргэ ахсаан биирдии буолла. Начин Шайдак Ахсаан этэннээтэ Начин диэн оттон аат тугуннарга эриэккэс буолбатах. Күндү доҕоттор, 305 бөҕөс тустубут быйылгы түһүлгэҕэ киилэҕэ икки кииринэн бастыылын түмүктэниэ. Ини гынан икки киири тустуур бөҕөстөр ассыата тоҕус чааска диэри сынньанаҕыт. Ассыата күрэхтэһии тоҕус чаастан саҕаланыа, икки киири тустубуттары дьиэҕитигэр тиийэн аһаан-сиэн утуйан сынньаныҥ. 30 секунда хаалла, дьэрэ. Ким кыайар эбитий, ким кыайар эбитий. Билиҥҥи туругунан Шайдак Начин бүтэһик баллаах буолан кыайан иһэр. Александр Горохов Бүлүү Биэрбис 5 секунда хаалла. спортивнай кулуупка кыталлар Кирилл Самойлов, Анастасия Акулев бэлэмнэнэллэр. Икки киири тустубуттар Ассыата тоҕус чааска диэри сынньанаҕыт. Бүтэһик секундалар. Да, Шайдак кыйда. Икки биир ахсаанынан. Да, онната күндү саха көдөрү иһитинэр компанияты уонна тустууну саха хапсаҕайын таптааччылар иһитиннэрии биэрэбит. Салгыы күрэхтэһии манан тохтообот. Салгыы бу күрэхтэһиини дьэ бырааттыы наҕамыһыннар күрэхтэһиилэрин эһиги Маман каналга көрүөххүтүн сөп эбэтэр ВКонтакте социальнай ситимҥэ эбэтэр НВК диэн сыһыарыны холбоноҥҥут дьэ хассын көрсүөххэ дылы. Кирилл Самойлов, Дьокуускайга тыа техникума, Анастасия Акулев университет ыҥырыллаллар. Афанасий Бурдецкай, Айхал Слепцов бэлэмнэнэллэр. Иккэргири тустубуттар хасыарда тоҕус чааска диэри сынньанаҕыт. Асын ыйааһыннарынан кыайыылаахтары быһааран баран, һэттуон биэс киилэҕэ диэри уон бииргэ төрөөбүт наҕабыыһыннар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан 75 киилэҕэ диэри 75-тэн үөһэ ыйааһыннаахтарга 100 тыһыынча холкуобай туттарыллыа. Оттон абсолютно иккис миэстэни ылбыт бөҕөстөргө бырааттыы наҕабыыһыннар күндү күтүөттэрэ биэстэстэр сааны туттарыахтара. Иккис миэстэҕэ, икки ыйааһыҥҥа. Күндү доҕоттор, бу бүгүҥҥү турнирбытын киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирэ бары олохтоохтору көрө олороллор. Телевизор Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр компанията барыгытын уста олорор. Инньэ гынан сэргэ хоҕустук туттан, үөгүлээн хаһыытаан, бу мин киһим, бу кини киһитэ диэбэххэ барыларыгар тэҥҥэ ыалдьаргытыгар ыҥырабыт. Хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылла Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын тиллээччитэ Алгыс Семенов 65 киилэ ыйааһын. Аҕырыллаллар Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын тиллээччитэ билигин Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум устудьуона спорт маастара буоларга икки бааллаах Чиргэл Ноговицын уонна Горнай улууһуттан Александр Тарасов ыҥырыллаллар. Көстөкүүн Михайлов, Данил Самойлов бэлэмнэнэллэр. Чиргэл наҕабыыһын Кэбээйи Мукучутугар хакын төлөөх тренерэ Михаил Васильевич Уйгунуопка чиллибитэ. Кыһыл знамята, знамя, Кыһыл знамялаах Тихай акыйаан мотуруоһа улууспалаан кэлбитэ. Үөһэ Бүлүүгэ Буучугурас республикатааҕы турнирын призера. Бүлүү тоҕуһугар Быыбар Быкылыырап республикатааҕы турнирын улахан дьоҥҥо призера Чиргэл Ноговицын кыһыл муннук. Утассааччыта Горнайтан Александр Тарасов биир кыайтарбыт күрэхтэһииттэн туоруур. Аха көрдөрүү иһитиннэрэр компания Маман ханаалыгар көстө олоробут доҕоттор. Уонна оттон айаннаан иһэр суоппаттар, дьиэлэригэр үлэлии хамсыы сылдьар хаһаайкалар бука бары бу түһүлгэни көрөллөр. Дьааҥы Долкалааҕыттан төрүттээх сэттэ бырааттыы, үс аҕыс балыстыы наҕабыыһыннар бириистэригэр республика маастар нуормалаах уһаттис турнирыгар 305 бөҕөс тустар. Татьяна Михайловна Мандрова уон оҕо күн күбэй ийэтэ герой ийэ. Ол иһин ийэ сылынан киниэхэ анаммыт улахан түһүлгэ. Кыайын этистэ күөх муннуктан университет бөҕөһө Анастас Яковлев уонна боруонса медалиһин салгы тустар быраабы ылла. Афанасий Прудецкай Дьааҥы, Айхал Слепцов Дьааҥы ыҥырыллаллары Эльдар Федоров, Алишер Арасулов бэлэмнэнэллэр. Бырааттын аҕабыһыннар биир дойдулаахтара Бэрхайаан уолаттара Афанасий Прудецкай, Айхал Слепцов күрэхтэһииттэн туораабат иһин кытаанах хапсыһыылара А-көбүөргэ бара турар. Бу манна кыттар 305 бөҕөстөн Дьааҥы хаамай бастыҥ көрдөрүүлээх бөҕөһүгэр диэн икки анал бириис баар. Дьонно киирсэр туһугар кытаанах хапсыһыы Дьааҥы уолаттарын оттотугар эмиэ барар. Кыайын этистэ Буочугурас уонна Быыбар Быкылыырап республикатааҕы турнирдарын призера Чиркэл Ноговицын Кэбээйи Букучута Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум. Көстөкүүн Михайлов индустриально-педагогическай колледж Данил Самоев тыа хаһаайыстыбатын техникума ыҥырыллаллар. Александр Иванов, Айсен Сиванобоев бэлэмнэнэллэр. Афанасий Прудецкай Дьааҥы, Айхал Слепцов Дьааҥы хапсыһа дьаллар. Аакабергэ эһигиннигитигэр Дьааҥы оҕус спортивнай оскуолатын директорынан үлэлээбит Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Петр Васильевич Портнян кэлэн түһүлгэни көрөн олорор улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин үлэлээччитэ, Российскай Федерация физическэй культура уонна спорка туйгуна, Дьааҥы улууһун Дьааҥы куоратын бочуоттаах гражданина, Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Петр Васильевич Портнягин. Дьэ, гынан Дьааҥы Оҕо спортивнай оскуолатыгар үөрэммит уолаттар бу түһүлгэни киэргэтэллэр. Көстөкүүн Михайлов, Данил Самойлов бу көбүөргэ тусталлар 65 киилэҕэ. А көбүөргэ хапсыһыны кыайда, күөх муннуктан бэркайаан бэрдэ Айхал Слепцов уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Эльдар Федоров Түркэн спортивный клуб, Алишей Арасулов аграрно-техническай университет ыҥырыллаллар. Евгений Урдык, Гаврил Бурнашов бэлэмнэнэллэр. Эльдар Федоров Түргэн спортивный клуб аан дойду аччыгы судаарыстыбаларын чемпиона, Россия чемпиона, Россия кубогын хаһаайына, Саха Республикатын абсолютнай чемпиона, икки тустуу маастара Прокофий Петров халайар Түргэн спортивный клубуттан Эльдар Федоров кыһыл муннук. О кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны тистэ Дьокуускайдааҕы индустриальнай-педагогическай кэллиэстэн Көстөкүүн Михайлов уонна боруонса медалиһын салгыы тустуоҕа. Аак көбүөргэ кыайыыны систэ күөх муннуктан аграрно-техническай университеттан Алишер Арасулов. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Евгений Урудык университет, Гаврил Бурнашов Модун, Алексей Яковлев, Эрхан Пантилов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Александр Иванов, Уус Алдан, Айсен Сивинобоев, Дьокуускайдааҕы индустриальнай-педагогическай кэллиэс, Айтал Прокопьев, Валерий Александров бэлэмнэнэллэр. Кыайын итистэ күөх муннуктан Дьокуускайдаан индустриальнай педагогическай кэллиэс бөҕөһө Айсен Сибинобоев 16-15 киилэҕэ боруонса мэдээлиһин салгы тустуоҕа. Аҥырыллаллар Айтал Прокопьев, Уус Алдан, Валерий Александров, Дьокуускайдаа Пет кэллиэс, Николай Артемьев, Айастан Кэрээкин бэлэмнэнэллэр. Дьокуускайдаа Пет кэллиэс диэн бары билэҕит. Аҕа иһэригэр Первый, иккис, үһүс, төрдүс кылаастарын начальник класс учууталларын бэлэмниир, физкультура учууталларын бэлэмниир бэттээхэй кэллиэспитигэр үөннэр Валерий Александров күөх мундуктан таҕыста. Тренерэ, республика чемпиона, призера, спорт маастара Петр Максимов. Кыайын итистэ кыһыл мундуктан Уус Алдан бөҕөһө Айтал Прокопьев уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Аҕырыллаллар Николай Артемьев, Нам, Айастаан Кэрээкин, Хаҥалас. Ньургун Тарааһап, Хэмиэн Уоһукап бэлэмнэнэллэр. Бу 65 киилэҕэ 84 киһиттэн бастакы эргиигэ кыайтарбыттар бу бөлөх бөҕөстөрө хотторбут көрөөччү кэккэтин хаҥатар кыайбыт боруонса мэдээлиһин салгыы тустар. Эмиэ хоннук балаһыанньаҕа 57 киилэлээхтэр А көбүөргэ киирсэ сылдьаллар. Кинилэр 52 буола хаҕалаабыттара. Түһүлгэҕэ университеттан Евгений Урдых, Модунтан Гаврил Бурнашов киирсэлэрэ кыайыны тистэ. Максим Кирович Амосов аатынан норуоттар доҕордуулара уордьаннаах Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бөҕөһө Евгений Урдых. Аҥырыллаллар Алексей Яковлев Чурапчы, Эрхан Пантилов аграрно-техническай университет. Бэлэмнэнэллэр биһан сэттэкилэҕэ кыайылаахтар А бөлөхтөрө. Владислав Кириллин, Сергей Көтүөхөп. Хассын күрэхтэһии тоҕус чаастан хааланар. Ыйааһыннарынан кыайыылаахтары быһааран баран бырааттыы уонна аҕыс баластыы Даҕабыһына бириистэригэр сүүстүү тыһыынча холкуобай иһин 75 килэдери, 75 килэттэн үөһэ ыйааһыннарга кытаанах хапсыһыылар ааттар ханаатын иһин киирсиэхтэрэ. Олонно иккис миэстэни ылбыттар күндү күтүөттэр туруорбут биэстэ эстэр сааннан наҕарааланыахтара икки ыйааһыҥҥа. Бүгүн икки эргиири тустубуттар тоҕус чааска диэри сынньаныаххыт. Алексей Яковлев Чурапчы уонна аграрно-техническай университеттан Эрхан Пантилов Уус-Алдан Россия спордун норуоттарын кытына кылаастаах маастара Иван Пантилов уола күөх муннуктан туста сылдьар. Аа көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Алексей Яковлев уонна биэһэникки бөҕөс саҕалаабыт биэһэн сэттэ килийааһыныгар боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Түһүлгэ ыҥырыллаллары 57 киилэҕэ 52 бөҕөс саҕалаабытыгар бастакы эргииргэ кыайыылаахтар А бөлөхтөрө. Кыайбыттары түөттүү очукуолананнар ыйааһын лиидэрдэрэ буолан А бөлөххө хаалыахтара, хотторбуттар бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин тустуохтара. Владислав Кириллин университет, Сергей Көтөөхөп Үөһээ Бүлүү Брестлер спортивный клуб киирдилэр. Олимпий Васильев, Эльдар Уйгунов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда. Эҥсиэли хочотуттан Нам бөҕөһө Николай Артемьев уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын килээччитэ Сергей Көтүөхөп. Түһүлгэ таҕыстылар Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ билигин Үөһээ Бүлүү техникумун студена Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын уолаттарга боруонса призера Олимпий Васильев уонна Дьокуускайтан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище үөннэр Эльдар Иванов киирдилэр. О кэмҥэ бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Ньургун Тарасов, Дьокуускайдаа Пет Кэллиэс, Семен Осипов, Нам улууһа. Бэлэмнэнэллэр Айгылан Афанасьев, Сергей Хабрылыев. А көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Уйбаан Шестаков, Владимир Петров. Олимпий Васильев Эльдар Иванов бэйэлэрин кэмнэригэр республикалаттарын күүстээх хапсаҕайдьыттара буолан бу калит ыалыы туран кыайан буолбатах Азия оҕолоро эрдэ спортивнай оонньууларга сүүмэрдэммит хамаандаҕа чилиэнинэн киирэ сылдьыбыттара. Онтон ол оонньуубут ыытыллыбакка хаалан баран хайы-үйэ хаастара ааһан быйыл Владивостокка эрдэ спортивнай оонньуу ыытыллыбытыгар кинилэр бырааттара баран тустубуттара. Олимпий Васильев Манчаары боруонса призера Эльдар Иванов билигин Саха сирин бастыҥ оҕолоруттан сүүмэрдэнэн Олимпийскай солбугу бэлэмниир училище иитиллээччитэ. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктаны Ньургун Тарасов Дьокуускайдааҕы Пиэркэллиэс Биэслэр спортивный клуб Айгылаан Афанасьев Түргэн спортивнай кулууп, Эргэ Хабырылыйап Мэҥэ Хаҥалас ыҥырыллаллар. Аграрно-техническай университеттан Алдан Сивцев кынньанар, бэлэмнэнэллэр 65 килэ кыайыылаахтар А бөлөхтөрө Аскалон Федотов, Юрий Уваров. Олимпий Васильев Үөһэ Эльдар Иванов Дьокуускай Былатыан Саабынап уонна Вячеслав Данилов халалталарынан Азия оҕолоругар улаханнык бэлэмнэммиттэрэ. Кыайыыны тистэ Кэбээйи булкучутун хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ Манчаары Баһылай 21 патриархын ыччаттарга боруонса призера Олимпий Васильев Үөһэ Бүлүү техникума Кэбээйи букучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Уйбаан Шестаков Дьокуускайдаа биэр кэллиэс Треслер спортивнай кулууп Владимир Петров университет ыҥырыллаллар. Андрей Сивцев, Илья Яковлев бэлэмнэнэллэр. Айгылан Афанасьев, Сергей Гаврильев күрэхтэһииттэн туораабат иһин киирсиилэрэ бу көбүөргэ бара турар 65 килийааһын. Бэлэмнэнэллэр Аскалон Федотов, Юрий Уваров. 57 киилэҕэ 52 буола хаҕалаабыттара. А көбүөргэ маҥнайгы эргииргэ кыайыылаах иккилии очколаах ыйааһын лидердэрэ киирсэ сылдьаллар. Кыайбыт түөрт очколанан олоҕо инники таххар, хотторбут бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин салгыы тустар. Хапсыһыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылла Түргэн спортивнай кулууптан Айгылаан Афанасьев. Бэргииргэ Алдан Сиипсиэп сынньанна. Ыҥырыллаллары 84 бөҕөс саҕалаабыт 65 кило ыйааһыныгар ыйааһын лиидэрдэрэ Кыайыла А бөлөх бөҕөстөрө Аскалон Федотов Чурапчытааҕы физкультурнай институт уонна Юрий Уваров Хаҥалас, Филипп Степанов, Николай Олесов бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан туста киирбит Хаҥалас бөҕөһө Юрий Уваровы көрөн кэбиһиҥ. Кини быйыл улахан дьоҥҥо республика Петр Ильич Алексеев бирииһэ чемпионатыгар 65 килэҕэ 47 киһиттэн иккис миэстэлээх. Ити гынан республика буруолуу сылдьары үрүҥ көмүс призера Юрий Уваров күөх муннук Хаҥалас. Утарсааччыта Чурапчыга чочулла сылдьар Аскалон Федотов. А көбүөргэ хапсыыны кыайда уонна түөрт очколанан ыйааһын лидердэрэ холбосто. Университет бөҕөһө Владимир Петров. Уйбаан Шестаков бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин салгыы тустуо. Андрей Сивцев көҥүл тустууга Россия спордун маастара Чурапчы, Илья Яковлев Түргэн спортивный клуб ыҥырыллаллар. Алгыс Черноградскай Уйбаан Степанов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Чурапчытааҕы физкультурнай институт сылдьар Аскалон Федотов. Кини республика быйыл күнүн көмүс призера Юрий Уваровы бу бөлөххө көһөрдө. Ыҥырыллаллар Филипп Степанов аграрно-техническай университет уонна Россия спортун маастара Николай Олесов Уус Алдан, Аркадий Григорьев, Виталий Шпек бэлэмнэнэллэр. Андрей Сивцев, Чурапчы, Илья Яковлев, Түргэн спортивный клуб Аакыберге киирсэллэр, биһан килияһын. Алгыс Черноградскай Уйбаан Степанов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда Чурапчы чулуута Андрей Сивцев уонна икки кыайыллыбат ыйааһын лидердэригэр холбосто. Алгыс Черноградскай тыа хаһаайыстыбатын техникума Уйбаан Степанов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Архыып Аввакумов, Ренат Гуляев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ иккис кыайыытын ситистэ Россия уонна Саха спордун маастара Николай Олесов Уус Алдан улууһа. Аркадий Григорьев Нам, Виталий Эспек Уус Алдан ыҥырыллаллар. Көстөкүүн Корнилов, Айсен Осов бэлэмнэнэллэр. Аркадий Григорьев бэйэтин кэмигэр Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище үөрэммитэ. Аҕата Ньурба улууһуттан төрүттээх Нам олохтооҕо ветеринарнай быраас, спорт маастара Аркадий Григорьев. Аркадий Григорьев көҥүл тустууга Россия үөрэнээччилэрин спартакиадатын призера. Оттон Виталий Эспек көҥүл тустууга Россия спордун маастара 18 сылга Аҕа Республикатын 99 киһиттэн чемпиона хапсаҕайга. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ күөх муннуктан Иван Степанов Алдан улууһа. Архип Абакумов АГАТУ, Ренат Гуляев тыа хаһаайыстыбатын техникума ыҥырыллаллар, Көстөкүүн Эбиристэп, Егор Находкин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда көҥүл тустууга Россия спордун маастара, республика 19 сыллаах 19 киһитэ чемпиона Виталий Эспек Уус Алдан улууһа. Көстөкүүн Корнилов АГАТУ, Айсен Осов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Руф Николаев, Андриан Никифоров бэлэмнэнэллэр. Николаев. Руп Николаев кыйыны хитисте хөптө. Ыҥырыллаллар Александр Сыромятников, Егор Друзьянов. Бу көбүөргэ күөх муннуктан А көбүөргэ кэнниһистэ Егор Находкин. Киирэллэр Эрик Эрик Максимов Мэхаҥалас, Ян Барабанскай Чурапчы. А көбүөргэ Мэҥэ Хаҥалас Эрик Максимов, Чурапчыттан Ян Барабанскай ыҥырыллаллар. Бу көбүөргэ Томпоттон Александр Сыромятников, Чурапчыттан Егор Друзьянов киирэллэр. Дьэ, эргитэн барыы буолла доҕоттор. Ян Барабанскай Чурапчы бөҕөһө кыйын иһитистэ. Төлгө киирэр Петр Слепцов, Иван Оконешников, Мэҥэ Хаҥалас. Бу көбүөргэ хапсыһыыбыт бара турар. Томпо уонна Чурапчы бэрэстэбиитэллэрэ быһаарса иликтэр. Петр Слепцов, Устьяна, Иван Оконечников, Мяхалас. Киллетерел Петр Слепцов, Мяхалас, Устьяна, уонна Иван Оконечников, Мяхалас. Ака берге. А көбөргө кийдилер Петр Слепцов, Иван Оконечников. Кыл мунуктан Усьяна, Петр Слепцов, Көх мунуктан Мәғаңлас, Иван Оконечников. Алғас Кыл мунуктан ыңырлар Эрик Максимов, Мәғаңлас, Көх мунуктан Ян Барабанский, Чуравча. Белемненелер Петр Слепцов, Иван Оконечников. А көбөргө. Залга чумпура бар. Друзьянам көмүскәнә хәҗәр. Кыһыл хәритиннән котторон яр быһыта. Биреме аяк калды була. Судья активный гор. Аннар друзьянам Кыйны хетесте Егор Друзьянов, Чурапчы. Көх мунук. Вот эти дальше кирәшелер. Ыңгырлалар Быковерге Анатолий Окоемов, Агуту, Федор Постников, Таатта. Быковерге белемненелер Вильян Иванов, Чевкис, Николай Монастырев, Чурапча. Kimi? Николаев, Уруп Николаев. Уруп Николаев кайыпты. Уруп Николаев. Барды Николаев Уруп Николаев. А көргө кыйын хедисте Эрик Максимов. Мәғалас. Көбөргө ыңгырлалар Петр Слепцов, Усьяна, Ивана Конечка. Мәғалас. Андриан Никифоров, Мирнэй. Э, пока таққанар Бу иннинээҥи схватка киирбэккэ хаалбыттар. Бу көбөлгөн ылаллар Алексей Руфов, Чурапчы, Тихонов Дмитрий, Түргэн спортивный клуб. А көбөлгө қапсыға тағыстылар Петр Слепцов, Усиана, Иван Оконешников, Нағылыс. А көбөлгө рас кейтисте Иван Оконешников. Николаев Руф, Никифоров Андриан Киревит. Кымынлықтан Руф Николаев Чигивкис, Андриан Никифоров Мирный. А өлген ылалар Никита Кулоков, ЕПТ, Валерий Семенов Бүлі. Бәлнехтіра Жирков Уюсқан, Айсен Никифоров. Бұл көбөлге бәлнехтіра Анатолий Коюмов, Федор Постников. Бәлнәғит. Бұл көбөлге Раскесте Андриан Никифоров. Бинней. Бұл көбөлге қасқа Анатолий Коюмов, Агату, Федор Постников, Татта. Бәлнәнәхтірі Руфов Алексей, Тихонов Дмитрий, БГБ-ге. Ол біремеға АГБ-ге қасыға жаллар Никита Кулоков, Якутский педагогический колледж, Киевдралашта Валерий Семенов Бүлүттен. Дирек кыл куталла балаганя тухаджар киирет. Оу, жакын бүтчү. Коттуран бисте. Бүгү касыга жаллар Анатолий Коемов, Агату, мұнда кене ұдырлағышта көпмұлттан Федор Постников. Таттылуға. Россия спортын мастері көңіл түстігі. Бұл 6-15 кило кайылақтар абіліқтірі. Өсі түгіл санатан ағыт бүгін иккерги тұстуыттар асыға ғынялар. А көлге рас кейтесті бүлі бөғі Валерий Семенов. Көлген ұлалар Ойысқан Жирков, Түркен спортивный клуб, Айсен Никифоров бүлі. Тараңырлы бөғісті түргенлік тұтатына таққан ехебет. Бу көбүөргэ дьэ тэҥ хапсыы бара турар. Түргэн араас киһи Түргэн спортивный клуб буола Аюсхан Жирков. Көбүгэн ылаллар Алексей Канаев, Өймөкөөн ЕПТ, Ростислав Степанов Пехаянскай. Бэлэмнэниэхтэрэ Алгыс Лебедкин, Арсен Сергеев. Ара үчүгэй баатарыйы көрдөрдө. Да, динна қапсай албаһан көрдөрдө. Анатолий Акоемов. Күүстээх утарылааччытын бу бөлөххө түһэрдэ. Көмөлгө ылаллар Алексей Руфов, Чурапчы, Дмитрий Тихонов, Түргэн спортивный клуб. Кибер ортото худьялы ыдьар Сахарин спордун маастара Клим Наумов. Бэлэмнэниэхтэрэ Бүлүян Иванов, Николай Монастырев. Дьэ бу кэнтэн мен тирэһинэ хапсыһы кэтэр. Дәрэ. Раз кэйдистэ Хата биири бараҕан биир, биир хэп буолуоҕа. А кеберге билин челлендж бырахтылар, оны хатылааһыны көрөхпүт. Бу кеберге тахтаан болла, оны раз кетисте кымылыктан Алексей Руфов, Чурапчы. Адлан Бекин. Дьэ, он 65 киле ыйааһын күүстээх бөҕөстөрө таххаллар билин кэбиргэн ылаллар. Кыһын муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Вильян Иванов, Чурапчыта Государственный институтка физической культуры спорта үөрэнээччилэр, кини рутлаачта Николай Монастырев, Чурапчы. Бэлэмниэхтэрэ Семен Федоров, Сандал Савинов. Ыраас киристэ Вилья Иванов, Сахалин спордун маастара Адлан Бекин, Үөһээ Бүлүү Чигипкис. Видео повтор кэнниттэн кыайыыны итистэ Алексей Канаев. Көйгөн ылаллар Алгыс Лебедкин, Арсен Сергеев. Бу 5 киле яһаннаахтарга бүтэйик баара. Ыраас киһистэ Алгыс Лебедкин, Үөһээ Бүлүү. Көбөген ылаллар 75 киһилээх бөҕөстөр, хотторуулаахтар бу бөлөхтөрө икки сэргиир. Васлав Марков, Мэҥэ Хаҥалас, Михаил Захаров, Мэҥэ Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрө көстүбүттэр икки сэргииргэ. Бэлэмниэхтэрэ Айтал Дьасковский, Валерий Новгородов. Ол бириэмэ 65 килоҕа Б бөлөххө, А бөлөххө Хасыа дьаллар кыһыл муннуктан Семен Федоров Чурапчы, кини тулаачта күөх муннуктан Сандал Савинов, Суфу. Бэнэхтэрэ Давыдов Ньургун, Гуляев Петр. Ыраас киһилистэ күөн муннуктан Михаил Захаров, Мэҥэ Хаҥалас. Бу көбөлгө үшө тахтааһын буолла. Сандал Саавынан матта дьүшүтүк көмүскэнээччи. Дебдин көрүөхпүт. А көбөлгөн ылаллар Айтал Дьосковскай, Валерий Новгородов. Бу көбөлгө кыйы Сандал Саавынан, Суфу. Суфу үйә білу. Көбөлгөн ылаллар. Ол биремеҕэ А көбөлгө ыраас келисте Айтал Дьосковскай. Көбөлгөн ылаллар Михаил Никитин Беханскай, Иван Данилов Чурапчы, Радомир Григорьев, Николай Шадрин бәмнен ағайт. Көбөлгөн ылаллар Сахарин спортун мастера Нюргун Давыдов кымынлыктан Амма Кинутлашта Петр Гуляев орто халыма. Бәлнекте Андриан Луковцев, Валерий Федоров. А көбөлгөн ылаллар Михаил Никитин, Бекаянскай, Иван Данилов Чурапчы. Өссө төгөл ыңырылар Михаил Никитин, Бекаянскай. Кейте капитана Кыйри диэр Иван Данилов, Чурапчы. Көөгөн ылалар Радомир Григорьев, Тевкис, Николай Шадрин, Модун. Акеберге Радомир Григорьев, Тевкис, Николай Шадрин, Модун китлер. Хоп, теш, үші баты қатақтады. Онна раз кейдесті Николай Шадрин, Модун. Көбөлгөн ырылалар Константин Скрыбыкин, Горнай, Алексей Нерсидашвили, Түрген спортивный клуб. Бәлнелектірі Владимир Ананьев, Атижап Атижапов. Қаңлас, бәлнелевит. Готовимся. Ол біремеға бұғы 6-15 келе яғына отаға абылыққа. Кымынтан Нюргун Давыдов, Сахарин спортын мастера, Амма, Кенен ұтлашысы Петр Гуляев. Орта қалматтан көссен қапсыға жалар. Өсі түгілі Алексей Нидзашвили. Бәмнен Владимир Ананьев, Атижап Атижапов. АКБ бәмнен evet. Дәрә онно бу ая сөкүндә қалла. Ашконнан онна кейсте орто қалма Петр Гуляев. Кини бу яхан күштә багын спорт мастеры юкында буды бу бөлөккө түһәдде. Көвеген алар Андриан Лукасов Чурапчы, Валерий Федоров Суфу, Айсен Паскашин, Анатолий Иванов Беленевит. Ол биреме Акеверге интерегine капсыгы бара турар Константин Скрыбыкин, Алексей Несершвили. Бұл көк минуттан капсылар Алексей Несершвили Модун спортивный комплекске келен капсайга жартынар. Оу, не епі кытта кейім атақтадан бісті. Рас келісті көн мұндықтан Константин Скрыбыкин, Горнай. Көген Владимир Ананьев, Түрген спортивный клуб. Көк минуттан Ачыжап Ачыжапов. Сакария спорттың мастера Қаңалас. Ол біреме бүгіверге рас кейдесті Валерий Федоров, Суфу. Көген алалар Паскачин Айсен Чегіпкес, Иванов Анатолий Қаңалас. Бүгіверге жабы кылмындықтан келенерер Айсен Паскачин. Бәті кебәйі бұғыжыттан түріттәқ. Номны улхан йоннога кесівіті. Рас күрәктейлеге бесіз бітер атта. Ол біреме АКВК рас кейдесті Ачыржап Ачырбап. Көген алалар Айқал Крылата, Үйәбілі, Ком Юн Чун Никита Томпа. Бәмнехтра Егоров Мирослав Миннай, Шестаков Ярослав ЯПК. На ковер вызывается Айкал Крылатов, Верхневилюйск, Ком Юнчун Никита, Томпонский район. Синего угла. Раз түгген кейін зисте Айсе Паскашин. Чигевкис Кебәйи. Көвеген алалар Роберт Трабукин Чурапчы, Семен Пермяков, ЯПК, спортивный клуб Вреслер. Бәмнехтірі Владислав Васильев, Степан Иванов. Акеверге қасыға жаллар Айқал Крылатов Юхевлю Комюнчун Никита Томпа. Кебер тоту худжи лыхджар Республиканский худела худжа Эллей Дмитриев. Бұғы бөлге 6-15 килла боғыстырғы қапсыға жаллар Роберт Торбукин Чурапчы, Кенин Дурача Семен Пермяков, ЯПК, спортивный клуб Вреслер. Бәмнехтірі Владислав Васильев, Степан Иванов. Агыбегеттен бу хеттон бескелләтә бу каттырулакта бу бирактыры капсыга жыллар би котто бу күрәктә итән торуктак. көбүөргэ 65 киилэ кыайыылаахтар А бөлөхтөрө хапсыһа сылдьар. Дьаратахтаата оу Бу көбүөргэ ыраас кейстэ Семен Пендуков. Ити маат таһыгар таҕыста диэн тохтоон хаалла быһыылаах. Действие бара турар, онон Арславис гынымыахха наада. А көбүөргэ ыраас кейстэ Айхал Крылатов. Саха спордун маастара Үөһээ Бүлүү. Көбүөргэ ылаллар Мирослав Егоров Миннай, Шестаков Ярослав ЯПК. Бу көбүөргэ киирдилэр Владислав Васильев, Кэбээйи, Степан Иванов, Чивкис, Үөһээ Бүлүү. А көбүөргэ өссө төгүл ылаллар Мирослав Егоров, Миннэй, Шестаков Ярослав, ЯПК. Бэлэмнэниэхтэрэ Семен Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Уйусхан Пахомов Нам. Бэлэмнэнэбит. Ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ Владислав Васильев уонна Степан Иванов эдэр кэскиллээх хапсаадьыттар тыҥааһыннаах хапсыһыылара ба турар. Буолуох эдэр уолаттар бу оскуоланы хаҥа бүтэрэн сүйэнгэ сылдьар уолаттар. Бэйэлэрин хаастылаахтарыгар, оскуола үөрэнээччилэригэр республика араас таһымнаах күрэхтэри кыайталаабыт бөҕөстөр. Бэйэ-бэйэлэрин үчүгдүк дьэбэккэ билсэллэр. Бу көбүргэ бэлинниэхтэрэ Яков Яковлев АГАТУ, Петр Алексеев ЯПК бэбнэлээххит. Хассын күрэхтэһиибит сарсыарда 9 чаастан саҕаланыа, онон бары хойутаабакка кэлээрин. А көбүккэ ыраас кэриэстэ кыһыл муннуктан Миннэн бөҕөһө Мирослав Егоров. Бу көбүргэ ыраас кэриэстэ Владислав Васильев. Кэбээйи Үөһээ Бүлүү. Дьэ, Көбүргэн ылаллар Яков Яковлев, АГАТУ, Алексеев Петр, ЕПК. А көбүргэн ылаллар Семен Тимофеев, Үөһээ Бүлүү, Уйусхан Пахомов, Нам. А көбүргэн сөтүгүн ылаллар Семен Тимофеев, Үөһээ Бүлүү, Саха спордун маастара, Уйусхан Пахомов, Нам. Бөҕөстөр бэлэм сылдьабыт, тутатына таххан иһэбит, бириэмэни ыыппаппыт. Өссө даҕаны хапсыһыыбыт буоллай. Бүгүн икки эргиир толору барыаҕа. Уон сэттис төгүлүн ыытыллар бырааттыы аҕабыһыннар А категориялаах республикатааҕы күрэхтэригэр уопсайа 306 бөҕөс күөн көрсө алта ыйааһыҥҥа. Аамай элбэх 75 киилэҕэ 93 Хада сүп бай албаһан уран араас киэдистэ Яков Яковлев, Агату. Көгөн ылаллар Тимур Васильев, Чигипкис, Евгений Кышкин, Суфу. Бэлэмнэхтэрэ Догуев Денис Суфу, Николаев Сергей Кэбээйи. Бэлэмнэнэбит. А кебекке киһире кэпэтааны араас кейдисте Семен Тимофеев. Ылаллар Ньургун Топонов Ньурба, Сахамин Гаврильев Үһээ Бүлүү. А кебекке бэлэмнэнэхтэрэ Филипп Аммосов Мэхалас, Степан Павлов Дьокуускай. Бэлэмнэнэбит. 6-15 киилэ қасай мұтақтарына 15 киилэ бөбөлөктөрө халқы тустуохпут. Анан 15 киилэ бөҕөстөр чугас сылдьабыт. Интириэһинэ тутуһу хапсыы буолан бу көбүөргэ. Араас кейнесте Тимур Васильев, Чивкис. Адлан Бекин. Көгөр ылаллар Денис Догуя, Суфу, Сергей Николаев Кебәйі. Бәлдияқтыры Владимир Афанасьев ППК, Эристов Станислав ЕПТ. Бұға Кымын ұттан қасыға Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет студена Денис Догуев Кымын Кенет Плашта Көн Мунуктан Эдер Кескиллах Кебәйі Сергей Николаев. Бәлненехтері Владимир Афанасьев, Станислав Эристев. Кейден Кутталла балаһыня таһаджар. Сергей Николаев маттар эме шөндүк көмүскен әтче. Раз кейдисте кыһымынлыктан Денис Догуев. Көгөн алалар Владимир Афанасьев, ЕПК Станислав Эристов, ЕПТ. Бәлемнен Айсен Винокуров, Евгений Джесковскай. Бәлемнен әбет. Дравол биремеға аке бөлке жабында интирегіне мәмет балығын явылла. Бал кылга. Нюрба бөҕө Нюргун Табанов. Қапсығыны бағылан көһөлән ихер. АГӨГ бәлемнен Филипп Амосов, Степан Павлов. Бәлемнен әбет. Кейде маттағыр үктенне, бал хүктенде. АКВГ кеңесте Нюргун Табанов Нюрба. БГВГ Раскедисте Владимир Афанасьев. ЕПК. А көбөге киирдилэр Филипп Аммосов, Мэхала, Степан Павлов, Дьокуускай. Бэлэмнээллэр Сергей Василий, Винокуров Александр. Түргэн ыраас киирдистэ Филипп Аммосов, Мэхалас. Сергей Васильев Суфу, Александр Винокуров, Түргэн спортивный клуб. Акөбөргө кират Василий Сергеев, Суфу, Кыһыл муннук. Ол биримэ бу көбөлгө қапсыға дьаллар Айсен Винокуров Хаҥалас, Евгений Дьусковский Нам. Бэлэмнэнэхтэрэ Айсен Мачахтыырап, Юрий Сыраматиков бэлэмнэнэбит. Өссө төгүл ыҥырыллар Василий Сергеев. Суфу. Киһи капитанынан кини Александр Винокуров, спортивный клуб Түргэн. Көөгөн ылалар Александр Неустроев Чурапчы, Эрэл Сивцев Уус Алдан. Бэлэмнэхтэрэ Павел Павлов Өймөкөөн, Вадим Абакумов Үөһээ Бүлүү бэлэмнэнэбит. Тырып 65 кило бидди кыйыла бостор, абылықтыр, қапсыға жаллар, бик кыйбыттыра халгы абылыққа хаалан, кыл көміс медалин салгы тустуға, хотто бұттыра бөбөлөккө түйөҕө. А көбөге кийдилер кыһыл муннуктан Александр Неустроев Чурапчы, Минутлашта көх муннуктан Эрел Сивцев, Уус Алдан. Эра үчү булла. Аха. Эра куталла балаһын кирерте кыһыл муннуктан Александр Неустроев. Эшраттана оу! Раз кейдисте Бәтер эрелләх Эрел Сивцев, Уус Алдан. Дегени бу эми күстәк багы 75 кило туаттейтен туратта. Көген лалар Павел Павлов Мөкөн, Вадим Абакумов Үһэ Бүлүү. Ол биреме бу бөлөк бу көбөргө. Ая күндә қалды. Айсен Винокуров Евгений Висковский қасты Дәлә бүдек бұрасыға кейдісті кыһымылықта қаңалас баба Айсен Винокуров. Челлеш bıraktılar. Ve протез kaçılak konturar. Oli kubik büyük günlerken mene köppötö. Келісті Айсен Винокуров, Қаңалас. Көген алалар Айсен Мачақтырап Нам, Юрий Синематиков Томпо. Ол биреме А көбөлгө раз кейдисте Павел Павлов, Өймөкөн. Көген алалар Насим Ибунов, Кебәйі, Артемий Ибунов, Түрген спортивный клуб. Яманна көттөккө Түрген спортивный клубтан элбэх паайы бөҕөс керен күрэхтэһэйдер хайҕабыллаах дьыала. Насим Ибунов Кебәйі кыһыл муннук, көх муннуктан өссө төгүн ылыллар Артемий Иванов, Түрген спортивный клуб. Барда Артемий Иванов. Кейте хоонан кейдер Насим Иванов кебәйи. Көйген ылалар Николай Иванов, Таатта Сахарин спордун мастера. Кинотлашта Сергей Брюскай Мәхалас көхмунуктан таққағыт. Бәмненектері Кириллин Василий Мәхалас, Степанов Максим Мәхалас. Көп мүнөттө сүрэн таққан ихер Мәхалас бөҕөһө Сергей Белорусскай. Кыһым оннуктан Саха Республикатын чулуу хапсаайта булаһыдьыбыт Николай Иванов, Сахалин спордун мастера, билин бетерәннәге касыар. Нэ бу эдер бөҕөстөрү экзаменни хыдьар. Бәлнелектері Василий Кириллин, Максим Степанов. АКВГ. Ол биреме БКВГ 6-15 килоға бүдәй қапсығы бүкәттә мәлнелектері 15 кило боғыстар бөбелектері. Нюргун Гуринов, ЕПК, Иван Болтунов Булун, бәмнен Кыһымынуктан Айсия Мачактырап. Намбаға октуды. Раз кейдесте Юрий Серматиков. Томпа. Адлан Бекай. Ағуан 5 келләқ яханда бұғыстыр бүт 2 сәгидерін бөбелектен сағалы бүт окурдук көбөгөн ылалар Нюргун Гуринов, ЕПК, Иван Болтунов, Булун. Бәйнлектіре готовится Аксиев Артур, спортбаза Якутск, Иванов Александр Суфу. Готовимся. Ауан 5 келі бағышта бүт 2 сәгидірі хағалатылар. Маннайга хоттурула бағышта бұбілік бағыштыры қапсыға жалар. Нюргун Гуринов ЕПК, Иван Болтунов Булун. Телесистәті, онна раз кейдісті Иван Болтунов Булун. На ковер вызывается Аксеев Артур, спортбаза, Александр Иванов, Суфу. Далай Николай Иванов батақтан раз кететер. Кевеген Василий Кириллин мәғалас, Максим Степанов мәғалас. Дәлекі мәғалас бағыстыры таққалар АКВГ. БГВРГ. Артур Аксиев, красного угла. Синего угла Александр Иванов, Суфу. На центр, на центр. Готовится Петров Аян Юрба, Ноев Валентин Чурапчы. Бу кыһыл муннуктан киирбит Дьокуускай куорат спортивнай базатыттан Артур Аксиев кини Карачаева Черкесскайтан сылдьар. Дзюдо тустууга Россия спордун маастара. Кинини утары университеттан Александр Иванов ыҥырыллар. 85 кило ыйааһыннаахтар. Бу ыйааһыҥҥа 48 буола саҕалаабыттара, бу кыайтарбыттар, бу бөлөхтөрө. Хотторбут күрэхтэһииттэн туоруур. Хапсыгыны кыайда, Мэҥэ Хаҥалас уолаттарын көрсүһүүлэригэр хапсаҕай хатыламмат албаһынан бэрт үчүгэйдик тэбэн түһэрэн Баһылай Кириллин. Петр Прокопьев университет, Петр Собакин Түргэн спортивный клуб ыҥырыллаллар. Алексей Вензель Көстөкүүн Эпиимэп бэлэмнэнэллэр. Артур Аксиев утарсааччыта кэлдэххэ быһа кыайан иһитистэ. Аҥырыллаллар Аян Петров Ньурба Саха Республикатын 2021 сыллаах боруонса призера уонна Уус Таатта Геннадий Попов республиката турнирын призера. Утарсааччыта Чурапчыттан Валентин Ноев. Биир кыайбыт боруонса мэдээлиһин салгыы тустуо, хотторбут күрэхтэһииттэн туоруо. Владислав Романов, Николай Обоев бэлэмнэнэллэр. Ака верге кистээн ыҥырыллар Түргэн спортивнай кулууптан Петр Собакин. Хеттон 5 килэ ыйааһын, быйааһыҥҥа 93 буолан хаҕалаабыттара. Петр Собакин, Түргэн спортивнай кулууп, Кыһыл муннуктан Петр Прокопьев таххан турар университет. Ыҥырыллаллар Алексей Вензель Өймөкөөн, Көстөкүүн Ефимов Таатта. Петр Догуев, Дмитрий Эспек бэлэмнэнэллэр. Бу хаамай элбэх 93 бөҕөстөөх 75 килийааһыҥҥа бастакы эргииргэ хотторбуттары бөлөхтөрө. Оттон бу көбүөргэ 85 килэҕэ эмиэ кыайтарбыттар бу бөлөхтөрүгэр 85 килэҕэ 48 бөҕөс саҕалаабытыгар республика 21 сыллаах боруонса призера Уус Таатаай Геннадий Попов бирииһин призера Айаан Петров Ньурбаттан Чурапчы уола Валентин Ноевы кытта хапсыһар. Алексей Вензель, Өймөкөөн, Көстөкүүн Ефимов Таатта ыҥырыллаллар. Алексей Вензель. А? Ыҥырыллаллар Петр Докуев университет уонна Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Эспек Хаҥалас. Дмитрий Эспек бырааттын аҕыһына бириистэрин 18 сыллаах абсолютнай чөмпүйэнэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Кыһыл муннуктан республика призера Ньурба Ньургуна Айаан Петров уонна 85 килэҕэ боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылла. Владислав Романов университет, Николай Обоев Ньурба таххаллар. Анатолий Верховцев, Айсен Афанасьев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Хеттон 5 килэҕэ А бөлөх бөҕөстөрө. Бастакы эргииргэ ханньаммыт спорт маастара Владислав Лепчиков Кэбээйи, Андрей Сапронов Модун. Хапсыгыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Күөх муннуктан тустубут Ньурба Ньургуна Николай Обоев 85 килийааһын. Анатолий Верховцев Мега-Хаҥалас, Айсен Афанасьев Бреслер спортивный клуб Дьокуускайда обед кэллиэс ыҥырыллаллар. Архан Максимов, Айылаан Николаев бэлэмнэнэллэр. Айсен Афанасьев ыҥырыллар. 85 килийааһын күөх муннук бу көбүөр. Петр Догоев университет, Дмитрий Эспек Хаҥалас хапсыһаллар А көбүөргэ. Дмитрий Эспек бырааттын аҕабыһыннарга уоһэн таһыллаахха һэн туон аҕас киһиттэн, 18 сылга 6 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призер, 18 сылга 21 киһиттэн абсолютнай чемпион Дмитрий Эспек. Кини күөх муннук хоттоҕун эрэ боруонса медалиһын салгыы тустар быраабы ылар. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Перховцев быһа кыайыыны итиһэр. Архан Максимов Таатта, Айылаан Ньукулаев Дьокуускайдаан биэт кэллиэс ыҥырыллаллар. Уйбаан Киргиэлийэп, Юрий Заболоцкай бэлэмнэнэллэр. А көбүөрү успуорт маастара өрөспүүбүлүкэ үөрэҕин туйгуна бырааттын аҕабыһына бириистэрин һэт 15 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Манчаары Спартакиадатын призера Михаил Макаров халайан ыыта олорор. Хапсыһыны кыайда уонна боруонса мэдээлин салгыы тустар быраабы ылла Дмитрий Эспек бырааттын аҕабыһына бириистэрин 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Дьулус Прокопьев Уус Алдан бэргииргэ сынньанна. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны ситистэ Таатта талыыта Аркан Максимов уонна боруонса мэдээлиһин 85 киилэҕэ салгыы тустар быраабы ылла. А көбүөргэ киирдилэр һэт 5 киилэҕэ 93 киһиттэн бастакы эргииргэ сынньаммыт Кэбээйи Мукучутун бөҕөһө спорт маастара Владислав Лепчиков уонна Модунтан Андрей Сопронов. Артем Оконешников, Станислав Дьячковскай бэлэмнэнэллэр. Оттон бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Үөһэ Бүлүүттэн Уйбаан Киргиэлийэп Хахайрын спордун маастара Юрий Заболоцкай Томпо, Иннокентий Трофимов, Дархан Соловьев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ кыһыл муннуктар тустар успуорт маастара Владислав Лепчиков Румынияҕа ыытыллыбыт кумахха тустууга аан дойду чемпиона, Аҕа сирин спордун маастара, республика үтүөлээх тренерэ Михаил Васильевич Уйбунов иитиллээччитэ. Утарсааччыта Модуҥҥа дьарыктанар Андрей Сопронов. Владислав Лепчиков ыйааһыныгар 93 нүөмэри тардан бастакы эргииргэ сынньаммыта, Андрей Сопронов бастакы эргииргэ кыайыылаах. Оттон бу көбүөргэ ытыктабыллаах ветеран Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастара Уйбаан Киргиэлийэп Буучугурас Бычырдаан Бүлүүгэ Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирдарын чемпиона призера уонна Томпотто Юрий Заболоцкай киирсэллэр. Биир хотторбут күрэхтэһииттэн туоруур. А көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар маастар Владислав Лепчиков 97 сыллаах төрүөх. 2020 сылга Хаҥалас хапсаҕайыгар абсолютайга 44 киһиттэн иккистээх. Үүрбүт кыһылга ыйааһыныгар 75 килэҕэ 77 киһиттэн иккистээх. Хорватияҕа аан дойду кумахха тустуутун чөмпүйүөнэ. Роман Дмитриев норуотун кынна турнирын хапсаҕайга 38 киһиттэн боруонса призера. Григорий Попов бирииһини икки төгүллээх абсолютнай үрүҥ көмүс призера. Геннадий Попов бирииһин үүрбэ биир сыллаах абсолютнай чемпиона. Чакыр таас хапсаҕайын 19 сыллаах 22 киһиттэн абсолютнай чемпиона. Ис дьыала министрин түһүлгэтин 90 киһиттэн чемпиона. Роман Цыпандин бирииһин 19 сыллаах 16 киһиттэн абсолютнай чемпиона. Чакыр таас хапсаҕайын 22 киһиттэн абсолютнай чемпиона. Владислав Лепчиков. Модуҥҥа дьарыктанар Андрей Сопроновтыын хапсыһаллар Владислав Лепчиков. Астык күрэхтэһии тоҕус чаастан хаҕаланар. Кыайыыны итистэ Хорватияҕа аан дойду кумахха тустуутун чөмпүйүөнэ Владислав Лепчиков Кэбээйи Мукучута хоккейнай спордун маастара. Артем Оконешников Орто Халыма, Станислав Дьячковскай Брестлер спортивнай кулууп Мэҥэ-Хаҥалас ыҥырыллаллар. Егор Захаров, Семен Слепцов бэлэмнэнэллэр. Бу кэбиэргэ хапсыһыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, ытыктабыллаах ветеран Иван Григорьев Үөһээ Бүлүү уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Аҥырыллаллар көмүстээх Алтан Кутана нэһилиэгиттэн Иннокентий Трофимов уонна Үөһээ Бүлүүттэн Дархан Соловьев, Михаил Степанов, Павел Скрябин бэлэмнэнэллэр. Юрий Заболоцкай томпо кыайбыт тебилиҥҥэ хапсыһыыга. Юрий Заболоцкай Томпо кыайан алгы тустар быраабылбыт. Иннокентий Трофимов Алтан, Дархан Соловьев Үөһэ Бүлүү таҕыстылар. Михаил Степанов, Павел Скрябин бэлэмнэнэллэр. Бэртээхэй албаһынан кыайыыны тистэ. Уонна түөрт очуколанан ыйааһын лидердэрэ холбосто. Мэҥэ Хаҥаластан Бреслер спортивнай кулууп бөҕөһө Станислав Дешковскай. Аҥарыллаллар Егор Захаров Таатта, Эмэн Хелипсиев университет, Дмитрий Ушницкай, Рустам Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан таххан турар Саха Республикатын 2021 сыллаах чемпионатын сеттон килэҕэ диэри абсолютнай чемпиона. Аммаҕа ыытыллыбыт республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона, республика ыйааһыныгар призера Егор Захаров Таатта уонна университеттан Сэмэн Слепсев таҕыстылар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны тистэ көмүстээх Алдантан Иннокентий Трофимов уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Михаил Степанов Үөһээ Бүлүү, Павел Скрябины Түргэн спортивнай кулууп Мэҥэ Хаҥалас ыҥырыллаллар. Бу көбүөргэ Айсен Малышев, Родион Дьяконов бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны түстэ Саха Республикатын 101 сыллаах Ньурбаҕа ыытыллыбыт түһүлгэтин абсолютнай чемпиона, республика норуоттарын Амматааҕы сэттис спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона Егор Захаров. Дьэ бары болҕомто Аа көбүөргэ Саха аатырбыт хапсаҕайдьыттара, успуорт маастардара Дмитрий Ушницкай Бүлүү уонна республика сэттэ төгүллээх призера Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Илья Шишигин, Герман Алексеев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан киирбит маастар Дмитрий Ушницкай Бүлүү бөҕөһө бырааттын аҕабыыһыннарга уоһэтте сыллаахха 14 турнирга хеттон килэҕэ хеттон аҕыс киһитэ чемпионнаабыта Уонна ол түһүлгэҕэ кыттыбыт 264 бөҕөстөн түһүлгэ саамай бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбыта. Дмитрий Ушницкай сеттон килэҕэ диэри республика абсолютнай чемпиона, Манчаары Баһылай спартакиадатын призера, быйыл Вызов Южной Якутии түһүлгэ абсолютнай чемпиона, Миирнэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бириһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Алроса компания бастакы кубогын түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Күөх муннуктан тустар Рустам Прокопьев Горнайдааҕы Манчаары боруонса призера, Саха Республикатын 5 төгүллээх боруонса, 2 төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Хапсаҕай Федерациятын кубогын 5 төгүллээх хаһаайына, Намҥа биир ньыгыл Россия Саха иһиннээҕи салаатын түһүлгэтин абсолютнай чемпиона уонна Уус Тааттаҕа Геннадий Попов бирииһин абсолютнай чемпиона Рустам Прокопьев. Дьэтэгил сиртэн тэҥнээхтэр, ол дойдуттан холоонноохтор, Бүлүү өрүскэ умсаахтаан улааппыт улахан маастардар Дмитрий Ушницкай, Рустам Прокопьев кытаанах хапсыһыылара А көбүөргэ бара турар. Кинилэр хапсыһыыларын арбитр судьуйа быһыытынан салайан ыыта сылдьар Чурапчытааҕы физкультурнай институту бүтэрэн, билигин дойдута Ньурбаҕа тиийэн оҕолору тустууга эрчийэр тренери Эллэй Дмитриев. Эллэй Эллэй Дмитриев аҕата Ахмед Дмитриев саха тустуутун бэртээхэй кинигэлэрин таһааттан Аҕа тустуутун историятыгар улахан кылааты киллэрбит общественнай тренер, уруйааччы этэ. Инньэ гынан Эллэй Дмитриев аҕатын такайыытынан Чурапчытаан физкультурнай институту бүтэрэн, дойдута Ньурбаҕа үлэлии-хамсыы сылдьар. Рустам Прокопьев бырааттын аҕабыһыннарга 16 сыллаахха 13 турнирга Эттуон килэҕэ 68 киһиттэн бастаабыта. Оттон Дмитрий Ушницкай нөҥүө сылыгар 17 сылга Эттуон килэҕэ 78 киһиттэн чемпионнаабыта. Инньэ гынан бырааттын аҕабыһыннар бириистэрин, медалларын ылбыт кэппит бөҕөстөр. Туох баар хамсаны свисток кэнниттэн инньэ гынан кыайыыны тистэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ Михаил Степанов. Уонна боруонса медалиһин 85 киилэҕэ халгы тустар быраабы ылла. Аҥырыллаллар Айсен Малышев Үөһээ Бүлүү, Родион Дьяконов Чурапчы, Юрий Васильев, Владислав Сопронов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыны кыайда республика сэттэ төгүллээх призера, Манчаары спартакиадатын призера, Кубок 5 төгүллээх хаһайына Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү Модун. Аҥырыллаллар Илья Шишигин Хаҥалас, Герман Алексеев Мииринэй, Ян Алексеев Виктор Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Родион Дьяконов Чурапчы уонна 85 килэҕэ боруонса медалиһын салгыы тустар быраабы ылла. Ыҥырыллалла Юрий Васильев Таатта, Владислав Сопронов Кэбээйи. Бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 85 киилэ кыайыылаахтар А бөлөхтөрүн бөҕөстөрө Александр Корнилов Өлүөхүмэ, Анатолий Сивцев Чурапчы. Илья Шишигин Хаҥалас бөҕөһө маастар нуорматын толорорго үс бэртээхэй баллаах илдьэр бөҕөс. Кэнники сылларга вахтовай методынан хоту баран үлэлиир буолан элбэх күрэхтэһиилэри көтүтэн мааты кумаҕынан туппакка сылдьар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны тистэ Кэбээйи хапсаҕайга оскуола иитиллээччитэ Владислав Сапронов боруонса медалиһын салгыы тустар быраабы ылла. 85 киилэҕэ 48 буолан хаҕалаабыттарыгар бастакы эргииргэ кыайыылаах ыйааһын лиидэрдэрэ А бөлөхтөрө ыҥырыллаллар. Александр Корнилов Өлүөхүмэ уонна Саха сирин спордун маастара Анатолий Сивцев Чурапчы, Николай Борисов, Аркадий Колосов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда алмаастаах Миинэйтэн Герман Алексеев уонна икки кыайыланан, түөрт очуколанан ыйааһын лидердэригэр холбосто. Илья Шишигин бу бөлөххө түһэн боруонса медалиһын салгыы тустуо. Ян Алексеев Үөһээ Бүлүү, Виктор Тимофеев Аграрно-техническай университет ыҥырыллаллар. Алексей Данилов, Дьөгүөр Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Кыайыны тистэ аҕа иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт быйылгы түһүлгэтин бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбыт Чурапчы селуута успуорт маастара Анатолий Сивцев. Аҕырыллаллар бэркайаан бэрдэ Ньукулай Барыыһап. Кыһыл муннук, Аграрно-техническай университет уонна Ленинскэй орто Наахаратыттан Аркадий Колосов. Бэлэмнэнэллэр Михаил Дедюкин, Уйбаан Лебедев. Бөҕөстөр тустар көбүөр таһыгар таҥаскытын киирэн сыгынньахтаммаккыт, көбүөр тас өттүгэр бэлэмнэнэн баран киирэҕит. Ааккыт эрдэ этиллэр, эрдэттэн көбүөр тас өттүгэр бэлэмнэнэн таххаҕыт. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан бэркайаан бэрдэ АГАТУ устудьуона бэйэтин кэмигэр Уус Алданы Мындаабатааҕы спортивнай лицейи бүтэрбит. Онньу үөннэр сылларыгар Иннокентий Халдеев бирииһигэр ыччаттарга абсолютнай чемпион үрдүк аатыллан матаһыыкылынан наҕараадаламмыт Ньукулай Барыыһап уонна Ленинскэй улууһун Орто Наахаратыттан Аркадий Колосов Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир призера уонна Чурапчыга Чакыр таас хапсаҕай республикатааҕы турнир призера киирсиилэрэ кыайан этистэ, Бэрхайаан бэрдэ Николай Барыһап. Аҥарыллаллары ытыктабыллаах ветеран, Саха Республикатын спордун маастара Михаил Деюкин Таатта. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайан этистэ кыһыл муннуктан Ян Алексеев Үөһэ Бүлүү икки кыайаланан түөрт очуколанан ыйааһын лиидэрдэрэ холбосто. Виктор Тимофеев бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин тустуо. Алексей Данилов Миирнэй, Дьөгүөр Бөтүрүөп Сунтаар ыҥырыллаллар. Арман Николаев Уйба Хабаакын бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Манчаары Баһылай 21 патриаратыгар ветераннар аҕыс кэлийааһыннарыгар аан дойду эдэрдэрин чемпионэ, аан дойду улахан дьонун боруонса призера, Хапсаҕай республикатааҕы ыһыаҕын абсолютая Александр Контоев кэнниттэн иккис миэстэлээх Михаил Дедюкин Таатта успуорт маастара, республика 21 сыллаах чемпиона Манчаары үрүҥ көмүс призера уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумуттан Иван Лебедев киирсэллэр. Артур Моисеев, Айаал Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Алексей Данилов Мирнэй уонна Сунтаар күндэтиттэн Таатта Дэбдиргэтигэр ыытыллыбыт Владимир Андросов республикатааҕы турнир призера, университет аһаҕас түһүлгэтин призера Дьөгүөр Бөтүрүөп киирсэ сылдьаллар. Роман Николаев, Иван Собакин бэлэмнэнэллэр. Кыайан этистэ ытыктабыллаах ветеран, Саха Республикатын спордун маастара, республика 101 сыллаах чемпиона, Манчаары 101 спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Михаил Дедюкин Таатта. Аҥырыллаллар Артур Моисеев Дьокуускай Бреслер спортивный клуб уонна Саха сирин спордун маастара Айаал Уйбунов Сунтаар. Василий Сергин, Семен Кычкин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан алмаастаах миинэ бөҕөһө Өлөксөй Данилов уонна икки кыайаланан, түөрт очукуоланан ыйааһын лидердэригэр холбосто. Аҥырыллаллар Манчаары Баһылай 21 патриотын ыччаттарга боруонса призера, көҥүл тустууга икки тыһыынча үүппүт кыһылга Дьокуускай куорат улахан дьонун призера Роман Николаев Бүлүү уонна Тааттаттан тардыылаах Модуҥҥа эрчиллэр спорт маастара Уйбаан Собакин. Уйбаа Химиэнэп, Илларион Слепцов бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны истэ Саха Республикатын спордун маастара, республика икки төгүллээх чемпионы, икки төгүллээх призера Айаал Уйбунов Сунтаар улууһа. Аҕырыллаллар Баһылай Сиэргин Бүлүү тоҕуһа, Саха Республикатын эдэттэрин Алексей Никифоров бирииһин абсолютнай чемпиона уонна Дьокуускайтан көҥүл тустуу хапсаҕай маастара Хэмэн Кычкин. Былатыан Саабынап, Юрий Константинов бэлэмнэнэллэр. Роман Николаев Бүлүү. Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын ыччаттарга боруонса призера. Уонна Тааттаттан тардыылаах Модуҥҥа дьарыктанар хахайын спордун маастара, Дьокуускай куорат хапсаҕайга чөмпүйүөнэ, Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ, үрдүк категориялаах массажист, икки нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа эппиэттээх үлэһитэ Уйбаан Собакин күөх муннук. Икки көбүөрүнэн бастакы эргииргэ кыайыылаах А бөлөх бөҕөстөрө хапсыһаллар. Бары иккилии очукуолаахтар, биирдии кыайыылаахтар. Билигин биир кыайбыт, түөрт очукуоланан ыйааһын лиидэрдэрэ холбоһуо. Хотторбут бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин салгыы тустуо. Хапсыһыны кыайда Российская Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Семен Кычкин Дьокуускай куорат. Көҥүл тустууга таарыска бирииһигэр республика түһүлгэтин призера. Аҥарыллаллар Платон Савинов Үөһээ Бүлүү Россия хоккейын спордун маастара уонна Саха Республикатын спордун маастара Юрий Константинов алмаастаах мииннэй. Сааскылаан Данилов Уйбаан Барыыһап бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан киирбит республика абсолютнай чемпиона Буладыан Саабынап, Манчаары көтөҕүллэр чемпиона, бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрин 11, 15, 16 сыллардаах үс төгүллээх боруонса призера уонна икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Аҕа сирин 15 сыллаах абсолютнай чемпиона. Утарсааччыта Юрий Константинов 2021 сылга Ньурбаҕа ытыллыбыт республика чемпионатын призера, алмаастаах миэдэйгэ Аркадий Никифоров чемпиона призера уонна абсолютнай чемпиона, Аҕа республиканы спордун маастара. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан Спорт маастара Уйбаан Семенов Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Аҥарыллаллар университет бөҕөстөрө Сергей Каратаев, Ньургун Стручков, Серафим Ефремов, Максимилиан Уаров бэлэмнэнэллэр. Былатыан Саабынап 2021 кыһыл кэрэ эр дьоннору экзаменниир, онтон хаҥа дьылтан бэтэрээннэргэ көһүөхтээх. Инньэ гынан Былатыан Саабынап бэтэрээннэргэ ыарахан таһаҕас буолуохтаах. Оттон Юрий Константинов ытыктабыллаах бэтэрээн, университет Миинэйдээҕи филиалын физкультураҕа учуутала. Саха Республикатын спордун маастара, республика призера. А көбүөргэ кыһыл муннуктан университет бөҕөһө, Бүлүү тоҕуһуттан төрүттээх Сергей Каратаев Дьокуускайга ыытыллыбыт саамай бүтэһик Азия оҕолоро норуоттар иккардааҕы спортивнай оонньууларга сахалартан соҕотоҕун хапсаҕайга чөмпүйүөннээбитэ. Онтон Бүлүүгэ ыытыллыбыт хапсаҕай республиканаа ыһыаҕар Монголия баатындара кэлэн тустубут түһүлгэтигэр түһүлгэ саамай бастыҥ хапсаҕайдьыта диэн анал бириис хаһаайына Сергей Каратаев кыһыл муннук уонна университекка бииргэ үөрэнэр бииргэ эрчиллэр табаарыһа Ньургун Стручковтан киирсэллэр. Хапсыыны кыайда сахаатырбыт хапсаҕадьыта. Санкт-Петербурга тылыбыт аан дойду тустууга фестивалын чемпиона, республика абсолютнай чемпиона Болатыан Саабынап үөһэ Бүлүү. Сааскылаан Данилов алмаастаах Мирнэй, Уйбаан Барыыһап Мэҥэ Хаҥалас ыҥырыллаллар. Егор Григорьев, Көстөкүүн Власов бэлэмнэнэллэр. Ассык күрэхтэһии тоҕус чаастан хаҕаланыа. Сергей Каратаев, Бүлүү тоҕуһа, Ньургун Стручков иккиэн университет чиэһин көмүскүүр бөҕөстөр аакыберга киирсэллэр, иккиэн иккилии очколаах ыйааһын лидердэрэ. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан алмаастаах миинэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бирииһин мэдээллэрин толору кавалера Сааскылаан Данилов кыһыл муннук уонна Мэҥэ Хаҥаластан Хапсаҕай федерациятын кубогын чөмпүйүөнэ призера Уйбаан Барыыһап күөх муннук киирсэллэр. Иккиэн икки кыайыылаахтар, иккилии очукуолаахтар. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда Азия оҕолоро Алтыс спортивнай оонньуу хапсаҕайга хаҥаттан соҕотох чемпиона Сергей Каратаев университет Бүлүү тоҕуһа. Серафим Ефремов Горнай, Максимилиан Уаров Модун ыҥырыллаллар. Андрей Румянцев, Григорий Никифоров бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда кыһыл муннуктан Горнай бөҕөһө Серафим Ефремов уонна икки кыайыланан түөрт очколанан ыйааһын лиидэрдэрэ холбосто. Максимилиан Уаров Бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин салгыы тустуо. Андрей Румянцев Уус Алдан уонна Ньурба Ньургуна хайа биэс мөһөөктөрө Серафим Ефремов Горнай Максимилиано Арапмодун хапсыһыыларыгар бырачыас киллэрээри гыннылар эрээри, биэс мөһөөк балаһыанньанан ирдэниллэр хаччыны булбакка сылдьаллар. Бириэмэ бара турар. Хаччы көстүбэтэ, кыайыны тистэ Серафим Ефремов Горнай улууһа. Андрей Румянцев Уус Алдан уонна Ньурбаттан 21 сылга Горнайга ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 101 матырыйаалытын ыччаттарга боруонса призера Григорий Никифоров киирдилэр. Григорий Никифоров 62 килэҕэ уһэтти уолтан боруонса мэдээлинэн наҕарааламмыта. Манчаары Баһылай 101 матырыйаалытыгар Приготовится Артур Сердюк Якутск, Артем Немолицын Таатта. Ковер А. Клип. Қапсыыны кыайда Мэҥэ Хаҥаластан Уйбаан Барыһап. Егор Григорьев Амма уонна Россия спордун маастара Көстөкүүн Власов Мэҥэ Хаҥалас ыҥырыллаллар. Давыд Колесов, Айсен Петров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ көрөн кэбиһиҥ, Амматтан Егор Григорьев уонна Мэҥэ Хаҥаластан көҥүл тустууга Саха Республикатын биэрэбэй нүөмэрдээх бөҕөһө Хапсаҕайга Манчаары Баһылай 21 сыллаах 21 ыспатырыйаалатын чөмпүйүөнэ Константин Власов хапсыһаллары. Константин Власов Манчаары спартакиадыгар 75 киилэҕэ 32 киһиттэн чемпионнээбитэ. Ол онно Ларион Андреев иккис, Рустам Прокопьев, Уйбаа Химелев үһүс миэстэни ылбыттара, кинилэр төрдүөн бу түһүлгэҕэ кытталлар. Икки көбүөрүнэн Горнайдааҕы Манчаары геройдара тусталлар. А көбүөргэ күөх муннуктан уолаттарга боруонса призер Ньурба Ньургуна Григорий Никифоров уонна бу көбүөргэ эр дьоннорго тэҥнээҕин булбатах көҥүл тустуу маастара Көстөкүүн Власов Мега Хаҥалас. Иккиэн бу көбүөр күөх муннуктан киирсэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда көҥүл тустууга Россия спордун маастара Манчаары Баһылай 21 спартакиадын чемпиона Көстөкүүн Власов Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас, Айсен Петров Ньурба Көстөк. Көстөкүүн Уоһукап, Олег Чернов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Андрей Урумянцев Уус Алдан уонна икки кыайыланан түөрт очколанан ыйааһылыы Дмитрий Холбосто. На ковер вышли Артур Сердюк Якутск, Артем Немолицын Таатта, Николай Архипов, Владимир Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. На ковер приглашается Константин Осипов, Якутский педколледж и мастер спорта Российской Федерации Республики Саха-Якутия, чемпион республики, призер республики, двукратный призер Игорь Манчары Олег Чернов, спортивный клуб «Хотой», Томпонский улус. Алексей Степанов, Уйбан Ефремов бэлэмнэнэллэр. Аа кэлэргэ хапсыыны кыайда Дьокуускай дьоһуннааҕа Артур Сердюк уонна икки кыайыланан түөрт очуколанан ыйааһын лиидэрдэригэр холбосто. Ковер А приглашается Николай Архипов Кобейск улуус уонна мастер спорта России и Республика Саха-Якутия Владимир Афанасьев Чурапча. Бэлэмнэнэллэр Уйбан Сергеев, Семен Владимиров. Николай Архипов Кэбээйи уонна Чурапчыттан көҥүл тустууна хапсаҕай маастара, Манчаары Баһылай спартакиадатын призера, республика призера Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона буолан квадроцикл хаһаайына. Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнир икки төгүллээх призера Владимир Афанасьев күөх муннук Чурапчы киирдэ. Бу көбүөргэ Көстөкүүн Уоһакап Дьокуускайдаан биэртэллиэс уонна спорт маастара Олег Чернов Томпо Хотой спортивнай клуб киирсэллэр. Кыайыны тистэ Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона, республика призера, Манчаары призера Владимир Афанасьев Чурапчы. Түһүлгэ ыҥырыллаллар хапсаҕай маастара Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү, көҥүл тустуу маастара Семен Владимиров Таатта, Петр Сопронов, Айаал Павлов бэлэмнэнэллэр. Каһал муннуктаны Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, Саха Республикатын успуордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнир абсолютнай чемпиона, Ис дьыала министрин республикатааҕы турнирын тоҕуһун киинтэн призера Иван Сергеев киинтэ кыһыл муннук, ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны ситистэ Россия спордун маастара Олег Чернов, спортивный клуб Хотой, Томпонск улуус. Алексей Степанов университет уонна көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Уйбаан Ефремов Горнай ыҥырыллаллар. Ларион Андреев, Дьулустан Калачев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Алексей Степанов университет уонна Горнайтан көҥүл тустуу маастара, Саха Республикатын норуоттарын алтыс спортивного дьолун боруонса призера, республика икки төгүллээх боруонса призера, Россия дэттерин призера Уйбаан Ефремов күөх муннук Горнай улууһа. Кыайыны тистэ Россия спортун маастара Уйбаан Ефремов Горнай улууһа. Аҥырыллаллар Россия хаҥын спортун маастара Ларион Андреев алмаастаах биирнэй, Дьулустаан Каласиов Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ 95 килэлээхтэр бу бөлөхтөрө Рустам Туласынов, Сергей Николаев. Ларион Андреевы көрөн кэбиһиҥ, Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын үрүҥ көмүс призера, Республика Петр Ильич Алексеев бирииһигэр призера, Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнир абсолютнай чемпиона, быйыл Үөһээ Бүлүүгэ Бучурас бирииһин абсолютнай чемпиона уонна алмаастаах Мииннэйгэ Аркадий Никифоров бирииһин чемпиона призера Ларион Андреев кыһыл муннук уонна Чурапчыттан республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга эдэрдэргэ призера Дьулустан Калачев хапсыһаллар. Иккиэн биирдик кыайыылаахтар, иккилии очколаахтар, ыйааһын лидердэрэ. Дьулустан Калачев хаҕа атырбыт бөҕөһө Россия боруонса призера, спорт маастара Петр Николаевич Калачев сиэнэ. Оттон Аакаберга аатырбыт хапсаҕайдьыт Манчаары сүүрбэһис патриархын ыччаттарга призера. Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир абсолютнай чемпиона, ис дьыала министрин түһүлгэтин призера Уйбаан Сергеев, Манчаары призера Сэмэн Владимировы кытта киирсиилэрэ кыайыыны тистэ, республика көҥүл тустууга таарыска биригэ медалларын толоро кавалера, Манчаары 21 спартакиадатын призера Семен Владимиров кыайыыны тистэ Таатта улууһа. Ыҥырыллаллары бырааттыы аҕабыыһыннары 2019 сыллаах хаамайы бүтэһик түһүлгэлэрин 200 Биһан түөккиттэн саамай бастыҥ хапсаҕайдьыта диэн үрдүк аатылан 30 тыһыынча хомуйан наҕараалламмыт спорт маастара Петр Сопронов өлөн уонна Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, Россия хаҥатын спордун маастара, республика үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай спартакиадатын мэдээллэрин толору кавалера, республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чемпиона Айаал Павлов Чурапчы киисэллэри. Олох хапсаҕай хатыламмат хамсаныытынан тэбэн түһэрэн ыраас кыайыны тистэ Чурапчы чулуута кыайыыга дьулуурдаах Дьулустаан Калачев. Аңырыллаллар 95 килэлээх эр дьоннорго уоһэтте буола хаҕалаабыттарыгар бастакы эргииргэ хотторуулаах бөҕөстөр бу бөлөхтөрө Рустам Туласын Таатта, Сергей Николаев университет ыҥырыллаллар, Айтал Уйгуров, Моруот Баппаҕай бэлэмнэнэллэр. Владислав Кривошапкин, Сандал Старостины А көбүөргэ бэлэмнэниҥ. 95 киилэ толуу уолаттар уоһэтте буолан хаҕалаабыттара. 19 сыллаах 16 турнирга быйааһыҥҥа Николай Николаев Бүлүү бастаабыта. Владимир Федоров Ньурба иккис, Вячеслав Ноговицын Нам үһүс миэстэни ылбыттара. Чемпион Николай Николаев иккис миэстэлээх Владимир Федоров бу түһүлгэҕэ кытталлар. Эрчимнээх эдэр саас уонна баай уопут аакыбырга көсөллөр. 19 сыллааҕы 16 турнир бастыҥ хапсаҕайдьыта 65 киилэҕэ эт 18 киһитэ чемпионнаабыт Өлөөн Өрүөлэ Бүөтүр Сопуруонап уонна саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Чурапчы чулуута Айаал Павлов. Арсын күрэхтэһии 9 чаастан хаҕаланар. Бу көбүөргэ 95 кили ыйааһыннаахтарга кыайыыны тистэ. Уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылла университет бөҕөһө Сергей Николаев. Аҥырыллаллар Айтал Уйгуров университет, Моруот Баппаҕай Үөһэ Бүлүү, Дмитрий Петров, Арыйаан Гоголев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда, бырааттын аҕабыһына бириистэрин 19 сыллаах 16 турнирын 78 киһитэ чөмпүйүөнэ уонна саамай бастыҥ хапсаҕайдьытын анал бирииһин хаһаайына Бүөтүр Сопуруонап Өлөөн. Боруот Баппаҕай кыайыыны итистэ Үөһэ Бүлүү уонна боруонса медалиһын салгыы тустуоҕа. Дмитрий Петров Бүлүү уонна Саха сирин спордун маастара Ариан Гоголев Нам ыҥырыллаллар. Данил Федоров, Владимир Федоров бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Петров Бүлүү кыһыл мундуктан таҕыста. Күөх мундуктан таххан иһэр Саха Республикатын спордун маастара. Быыбар Бакалыырап республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона. Быйылгы Эҥсиэли хапсаҕай республикатааҕы турниры үрүҥ көмүс призера Ариан Гоголев Намылуха күөх мундук. Владислав Кирбашапкин Мегаһалас Сандал Старостин Дьааҥы улууһа 45 киилэҕэ 93 тоҕус саҕалаабытыгар бастакы кыайыылаах иккилии очуколаах ыйааһын лидердэрэ кыайыыны тистэ. Кыһыл муннуктан Мегаһалас бөҕөһө Владислав Кирбашапкин икки кыайаланан түөрт очуколанан ыйааһын лидердэрэ холбосто. Сандал Старостин боруонса мэдээлиһин бу бөлөххө түһэн халгы тустуоҕа. Александр Васильев Уус Алдан, Артем Дьяконов Кэбээйи ыҥырыллаллар. Евгений Татаринов, Христофор Потапов бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Петров Бүлүү уонна Саха Республикатын спордун маастара эмиэ Бүлүү тоҕуһуттан төрүттээх Нам бөҕөһө Ариан Гоголев кыайтарбыт күрэхтэһииттэн туоруур, хоппут боруонса мэдээлиһин салгыы тустар. Бу ыйааһыҥҥа 95 киилэҕэ 17 буола хаалаабыттара. Хапсыһыны кыайда Саха Республикатын успуордун маастара, быыбар быкылыырап бириһин абсолютнай чемпиона Ариан Гоголев Нам улууһа. Аҥырыллаллар Данил Федоров Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум уонна Ньурба Ньургуна эргиччи хайдылаах спортсмен мас тардыһыытыгар хапсаҕайга уонна Саха монополиятыгар спорт маастара Владимир Федоров. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ А көбүөргэ күөх муннуктан Кэбээйи бөҕөһө Артем Дьяконов. Аҕырыллаллар Евгений Татаринов Дьокуускай Бреслер спортивнай кулууп уонна Христофор Потапов көҥүл тустууга Россия спордун маастара Верхоянскай, Баатыр Потапов, Максим Федоров бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан киирбит көҥүл тустуу маастара Христофор Потапов бырааттыы аҕабыһыннар 19 сыллаах 16 турнирдарын Дьааҥыттан саамай бастыҥ көрдөрүүлээх бөҕөс диэн анал бириис хаһаайына. Атыаччы нэһилиэгиттэн сылдьар. Хапсыһыыны кыайда Данил Федоров Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум. А көбүөргэ ыҥырыллаллары 95 киилэҕэ уһатта киһиттэн кыайыылаахтар А бөлөхтөрө Сарыал Антонов аграрно-техническэй университет уонна Намтан Россия Саха спордун маастара, Саха Республикатын сүүрбэт кыһыллаах абсолютнай чемпиона, быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Сергей Семенов. Бэлэмнэнэллэр Дьулустаан Попов, Михаил Ушколев. Ыйааһыҥҥа уһэттэлэр. Сарыал Антонов уһэттис нүөмэри тардан бастакы эргииргэ сынньаммыта. Аха сирин быйылгы аат дархана Сергей Семенов бастакы эргииргэ кыайыылаах икки очколаах. Уон алтыс бырааттыы аҕабыһыыннары турнирдарын бастыҥ бөҕөһүн аатырылбыт Христофор Потапов А көбүөргэ күөх муннуктан тустар бөҕөс Россия устудьуоннарын арааманы ыытыллыбыт түһүлгэтин призера Дальний Восток федеральнай угуругун эдэрдэргэ улахан дьоҥҥо призера, Роман Дмитриев норуоттар кыннаа турнирын призера, Петр Юмшанов Бүтүн Россиятааҕы турнирын призера, республика норуоттарын спортивнай оонньууларын призера. Адыаччы нэһилиэгиттэн кыттар. Кыайыны тистэ, бырааттыы быһыыннары ааспыт турнирдарын Дьааҥыттан бастыҥ көрдөрүүлээх бөҕөс диэн бириис хаһаайына Христофор Потапов кыайда. Аҥырыллаллар Баатыр Потапов аграрно-техническай университет Сунтаар улууһа уонна Максим Федоров Чурапчытааҕы агротехническай кэллиэс, Петр Прудецкай, Валерий Киприянов бэлэмнэнэллэр. 2 тыһыынча кыһыллаах спортивнай сыл түмүгүнэн бары турнирдарга кыттыы очукуотунан Уус Алдантан Россия кэнин спордун маастара Евгений Алексеев маҥнайгы миэстэҕэ республика бастакы хапсаҕайдьыта диэн аакка киниттэн түөрт очукуоннан хаалан Сергей Семенов иһэр. Кыайан этистэ республика быйылгы абсолютнай чемпиона Сергей Семенов. Аҥырыллаллар Дьулустаан Попов спорт маастара Верхоянскай, Михаил Ушкулев Абый, Александр Алексеев, Николай Николаев бэлэмнэнэллэр. Сергей Семенов бу түһүлгэҕэ Евгений Алексеев кыттыбатаҕынан бу түһүлгэҕэ миэстэлэстэ даҕаны инники күөҥҥэ таххыахтаах. Өссө Владимир Андросов, Аркадий Никифоров республикатааҕы турнирдара баар. Ол онно очко хомуйсан хаалыахтарын наада. Хаха иһин бастыҥ хапсаҕайдьыта аатырыларга. Уолаттарга Айсен Паскачын үһүс төгүлүн республика бастыҥ хапсаҕайдьыта буолла үөрэнээччилэргэ. Быйыл эрэ оскуоланы бүтэрбитэ. Оттон ытыктабыллаах ветераннарга Намтан Александр Уруймин туох да мөккүһүтэ суох бастакы миэстэҕэ иһэр. Оттон эр дьоннорго Евгений Алексеев уонна Сергей Семенов тардыалаһан иһэллэр. Билиҥҥитэ түөрт очукуоннан Евгений Алексеев инники күөҥҥэ иһэр. Ол гынан баран бу түһүлгэ кыттыбатаҕынан Сергей Семенов баал эбиниэн сөп. Бу кабиэргэ Кыһыл мундуктан Дьааҥыттан Саха Республикатын спордун маастара, бырааттыы наҕылыһыннар республикатааҕы турнирдарын чемпиона, призера, кыайыыга дьулуурдаах Дьулустаан Попов Кыһыл муннук уонна Абыйтан Михаил Ушкулев республика эдэрдэрин Григорий Попов республикатааҕы турнирын кыайыылааҕа киирсэр. Михаил Ушкулев аҕата Виктор Ушкулев диэн Саха Республикатын спордун маастара, Курдахан тустууга Россия норуоттарын спартакиадатын чемпиона. Инньэ гынан Михаил Ушкулев спортивнай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт бөҕөс. Хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Дьулустаан Попов. А көбөлгө Баатыр Потапов аграрный технический университет кыайыт Көбөлгө келлер Петр Прудецкий Беханский, Валерий Киприянов Түрген спортивный клуб. А көбөлгө бэлэмнэнэхтэрэ Николай Сивцев Мэҥэ Игорь Сандулин Нам. Икки көбүөрүнэн 75 уонна 95 кило ыйааһыннаах бөҕөстөр хапсыһадьаллар. Бу көбүөргэ Кыамылыттан хапсыһадьар Александр Алексеев Бүлүү, Күөх Мунуттан Николай Николаев Типкис. Ол бириэмэҕэ А көбүөргэ Раская Десте Петр Прудецкай, Бехаянскай. Көөгөн ылаллар Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас, Игорь Сандулин Нам. Бэлэмнэниэхтэрэ Ньургун Андреев Мирнэй, Александр Гермогенов Амма. Бельгийгэ Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас сынньанар. 75 киилэ кэнтэ бэлэмнэниэхтэрэ 95 киилэ аһары үктүрүйэһаннар бөҕөстөр. Хотторуулаахтар бу бөлөхтөрө Роман Нестеров, Айыллаан Иванов өссө биир хапсыһыы кэнниттэн бэлэмнэнэҕит. Тоҕон 5 килэ ыйааһыннаах бөҕөстөргө Александр Алексеев, Николай Николаев хасыылары кэнниттэн Сопрон Сопронов, Евгений Аронов готовится. Павел Николаев Кэбээйи Бэргигэ хынньанна. А көбөлгө хасыа дьаллар Ньургун Андреев Миннэй, Александр Гермогенов Амма. А көбөлгө бэлэмнэнэллэр. 95 киһини ары үтүрүйэханнаа бөҕөстөр. Роман Нестеров Амма, Айыллаан Иванов Дьокуускай бэлэмнэнэҕит. Ыраас киэдистэ Николай Николаев. Бүлүү Чипкис. Саха сирин спордун маастара. На ковер вызывается Сафрон Сафронов, Мекрикагалский район, Аронов Евгений, Мининский район. Шүтүк кувуруктан киирдэ, күөх муннуктан Евгений Аронов. Дәрі ол биремеҕэ ыраас киэтистэ Ньургун Андреев, Миннэй. А көөгөн ылаллар ырҕан яһанна боостөпүт. Хотурулаахтар бу бөлөхтөрө Роман Нестерев, Айыллан Иванов. Бэлэмнэниэхтэрэ Александр Алексеев, Андреев, Ариан Павлов. Пробивай, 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 ищи, ищи свое. Еще, еще, еще работай. Ол келе үшөй балыгыннан кыттырды. Күөх мунутта қапсар бөҕөс. Киһитэ сыыһа хамсаммытын. Ол биреме ага бөлгө ырыган яһанна бөҕөстөр бүт хапсыга дьаллар. Кыһыл муннуктан Роман Нестеров Амма бөҕөһө, күөх муннуктан Айыллаан Иванов, Дьокуускай. Оу, сена ыһыылаах ыһыылаах бырахсыы буолла. Ыраас киэдистэ Айыллаан Иванов, Дьокуускай куорат. Бу кэмгэ киһини истэ Сопрон Сопронов. Киһи киһитэ дарбаҕынан таарыйан бистэ. Бу көбөргө хапсыһыылар түмүктэннилэр. А көбөргө көһөбүт. А көбөргө хапсыһа дьаллар Ньурба бөҕө кыһыл муннуктан Александр Андреев, күөх муннуктан Ариан Павлов. Брестер спортивный клуб Валентин Горохов Томпоттон сынньана олорор. Бу хотторул маннайга киги хотторулаахтар бу бөлөхтөрө. Александр Андреев кыйын истэ. Көбөлгө ылаллар Андрей Аронов, Мирнэй Даниил Иванов Хаҥалас. На ковер вышли с красного угла Андрей Аронов, Мирнинский район, с синего угла Виванов Даниил, Хаҥаласский район. Бу кыйылаахтар, манаги кыйылаахтар А бөлөхтөрө икки сергей. Бэлэмнэхтэрэ Никита Хабаров, Дьокуускай, Увар Тимофеев, Үөһээ Бүлүү. Дьэ бу кэннэ дьэ үчүгэй хапсыһыы көрүөхпүт. Бүгүҥҥү күннээҕи күрэхтэһиибит бүтэһик хапсыһыылара бара тураллар. Үс көрсүһүү баар. Сейчас внимательно с ногой. Красные пальцы. Контролируй дистанцию, дистанцию соблюдай. Полтора. Дистанцию соблюдай. Вяжи руку, вяжи, вяжи сам руку. Убаастабыллаах көрөөччүлэр, иһитиннэрии бар хассын күнүс биир чаастан Маман каналга быһа эфири көрүөххүт. МВК канала күнүс 2 чаастан холбонуоҕа. Также держи дистанцию, встречай просто, вяжи. Андрей Аронов, Данил Иванов. Встречать надо, да, да, да. Икки атын қапсайғы да болбата көңіл түстүге мелбәтті көрсүйір бөғістер. Встречать надо, встречать. Кәбілін қапсай күрәғар қайғалары сылбар қайға көрөкпүт. 10, 10 секунд. Отдаляйся сейчас, не лезь. Bir кыйбыттыра үс күштээх иһин хаалыаҕа. Разворачивайся. Кыл көмүс иһин киссигэ көсүүгэ. Хорошо. Онна очконнан кыйын истэ Андрей Оронов, Биирдэй Арла Мекен. Дьэрэ. Күрэхтэһиибит хаамай интэриэһинэй хапсыһыыта тиийэн кэллэ. Ол курдук кыһын муннуктан Никита Хабаров Дьокуускай куорат бүгүн күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытыгар Саха сирин спордун маастара хапсаайга куорашкатын туттардылар. Кини турлаачыта Үөһээ Бүлүү Саха сирин чулуу хапсаайыта Увар Тимофеев. Дьэ бу отуттан биир кыайбыттара хасын финалга таххарыы хапсыһыыга Андрей Ороновтук көрсүөҕэ. Хасын ыйааһыннарынан кыайыылаахтары баһаарбытын кэнниттэн икки ыйааһыҥҥа абсолютнай күрэхтэр буолуохтара. Ол курдук 75 кыллы уонна 75 киһиттэн аһара үктүүр ыйааһыннаах бөҕөстөргө аан дархан аатын былдьаһар тыҥааһыннаах хапсыһыылар буолуохтара. Аан дархан буолбут бөҕөскө 100 тыһыынча уу харчынан сертификат туттарыллыа. Иккис миэстэ буолбут бөҕөскө Ымырса. Дьэ кэнники бириэмэ хайа да күрэхтэһиигэ финалга тахсыбыт, абсолюткат финалга тахсыбыт бөҕөстөр инник сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланар эбиттэр. Бэлэмнэниэхтэрэ Степан Гаврильев, Уйбаан Алексеев. Дьэ бу Никита Хабаров уонна Увар Тимофеев икки ардыларыгар счеттара хасыты буоллар. Күрэх аайы көрсөллөр. Хардары таары кыайсаллар. Ньурба улууһугар буолбут Петр Россия бирииһигэр республика чемпионатыгар Никита Хабаров ыарахан ыйааһыҥҥа бастаан турар. Бириэмэ бүтэн эрэр. Бириэмэ кэлэ! Олус үчүгэй тэбиини көрдүбүт. Ыраас киһитистэ Увар Тимофеев. Саха сирин спордун маастара, хапсаҕайга Россия спордун маастара көҥүл тустууга. Атлаа бекка, үчүгэй тэбиини көрдөрдө. Көбүгэн ылаллар. Бүгүҥҥү күрэхтэһиибит бүтэһик көрсүһүүтэ Степан Гаврилов, Хаҥалас, Саха спордун маастара, кини туруулаһааччыта Уйбаан Алексеев, Бүлүү бөҕөһө, күөх кунтан таххан турар. Саната этэбин, хассы күрэхтэһиибит хассы да 9 чаастан саҕаланар. Прямой эфири 1 чаастан Маман каналга көрүөххүтүн сөп. Уонна 2 чаастан НВК каналыгар прямой эфир көстүөҕэ. Онон хасын көрөргө тиэтэйээрин. Дьэ бу отаттан биир кыайбыттара хасын хынньанан баран Андрей Аронов Увар Тимофеев кыайыылаан кытта бастакы миэстэһин кисия. Ваня, үлэлээрий бэ. Үлэлээ, Ваня. Атахтаан иин көр. Үлэ, үлэ, Ваня, үлэ, үлэ. Икки минут қалды. Үлэ, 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 үлэ. Үлэ. Во, во, үлэ, үлэ. Ваня. Во, Полтора минута қалды, Ваня. Полтора минута қалды. Кыһыл муннукта хапса сылдьар Саха сирин спордун маастара Степан Гаврилов бэйэтэ Амма улууһуттан төрүттээх билигин Хаҥалас чиэһин көмүскүү сылдьар. Үлэ, үлэ, үлэ. Кини туруулаһааччыта күөх муннуктан эдэр кэскиллээх бөҕөс Иван Алексеев Бүлүү улууһуттан. Дьэ бу уолтан биир кыайбыттара хасын үс эргииргэ ханньанан баран финалга кыа. Онон дьэ бу эппиэтинэстээх көрсүһүү буола турар. Минутэ қалды, минутэ, үлэ. Финалга таххар иһин диэххэ. Көлмө, көлмө. Минута. Красный пошли. Степан Гаврилов Минутэ қалды, Ваня, куда? бэйэтэ бэтэрээннэргэ тустар. Бу күрэхпитигэр бэтэрээннэр суохтар. Онон бу эдэрдэри экзаменныы сылдьар. Онон биир кыайар түгэнигэр финалга да таххан сөп. Так, так, так. Төртүнө бинне қалды, төртүн. Дьэ атахха киирдэ. Иван атахтыыр. Степан Гаврилов. Ыраас киһитистэ Уйбаан Алексеев. Бүлүү. Уонна асын үһүс эргииргэ ханньанан баран финалга таххыга. Адлан бэхэ. Манан бырааттын аҕабыһыннар бастыы күннээҕи күрэхтэһиибит түмүктэнэр. Асын эфиргэ көмүскэ сөп.